প্ৰিয় দৰ্শক, হাইস্কুল আৰু হাই ছেকেণ্ডেৰী টেটৰ লগত জড়িত পেডাগজিৰ কিছুমান প্ৰশ্ন এই ভিডিঅ'টিত ডিছকাছ কৰিম আৰু এই ভিডিঅ'টিত মই প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ কুৱেশ্যন পেপাৰ লৈছোঁ। অসমৰ টেটৰ নহয়, এয়া তামিলনাডুৰ লগত জড়িত এটা পৰীক্ষাৰ। প্ৰথম প্ৰশ্নটি হ'ল, This is a philosophy of education and social movement that applied concepts from theory related to education. তলৰ কোনটো এটা philosophy of education হয় আৰু লগতে social movementও হয় যিটো থিয়ৰিৰ পৰা যিটো কনচেপ্ট এডুকেশ্যন থিয়ৰিৰ লগত জড়িত। Social pedagogy, critical pedagogy, clinical pedagogy, virtual teaching. শুদ্ধ উত্তৰটো critical pedagogy হ'ব। নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ। Which one is correct for Harbersian lesson steps of plan? এইটো কিন্তু আসাম টেটৰ হাইস্কুল ছেকশ্যনতো আহিছিল। Which one is correct for Harbersian lesson steps of plan? শুদ্ধ উত্তৰলৈ যাওঁ ডাইৰেক্ট। ইন্ট্ৰডাকশ্যন হ'ব প্ৰথম, প্ৰেজেণ্টেশ্যন, এছ'চিয়েশ্যন, জেনেৰেলাইজেশ্যন, এপ্লিকেশ্যন আৰু ৰিকেপিটুলেশ্যন। নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ। দ্য ডাইনেমিক মডেল লাৰ্ণাৰ্ছ অট'নমি কনচিষ্ট অফ। ডাইনেমিক মডেল লাৰ্ণাৰ অট'নমি কিহেৰে গঠিত? এণ্ড্ৰাগজি, ভেলিউ অফ লাৰ্ণিং, ইনষ্ট্ৰাক্টৰ, লাৰ্ণাৰ, প্ৰব্লেমছ বেছড লাৰ্ণিং নে লাৰ্ণাৰ, ইণ্ট্ৰস্পেকশ্যন, এংগেজ, ৰিফ্লেক্ট, শ্বেয়াৰ, এছেছ। শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব লাৰ্ণাৰ, ইণ্ট্ৰস্পেকশ্যন, এংগেজ, ৰিফ্লেক্ট, শ্বেয়াৰ, এছেছ। নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ। দ্য চাইক'মটৰ ডমেইনছ ইনক্লুডছ। চাইক'মটৰ ডমেইনত কি সোমাই থাকে? এডপশ্যন, অৰিজিনেশ্যন, পাৰচেপশ্যন, ইনভলভমেণ্ট, ৰেছপন্স, পাৰচেপশ্যন এণ্ড চেঞ্চৰী ইনফৰমেশ্যন, মেকানিজম, কনচেপ্ট, মটৰ এক্টিভিটি। শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব ইউটিলাইজিং মটৰ স্কিলছ এণ্ড কোঅৰ্ডিনেশ্যন। নেক্সট প্ৰশ্ন। হু ইজ দ্য ফাউণ্ডাৰ অফ এক্সাম? পৰীক্ষাৰ জনক কাক কোৱা হয়? হেনৰিক ৰবাৰ্ট নে হেনৰি ফিছেল নে ফেটচাৰ? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব হেনৰি ফিছেল। নেক্সট প্ৰশ্ন। ফিডবেক এছেছমেণ্ট মিনছ হোৱাট? ফিডবেক এছেছমেণ্ট মানে কি? ভাৰ্বেল ৰেছপন্স ৰিগাৰ্ডিং ষ্টুডেণ্টছ পাৰফৰ্মেঞ্চ। এইটো শুদ্ধ উত্তৰ। ফিডবেক এছেছমেণ্ট মানে হৈছে ৰেছপন্স ৰিগাৰ্ডিং ষ্টুডেণ্টছ পাৰফৰ্মেঞ্চ। নেক্সট প্ৰশ্ন। মেইন পাৰ্পছ অফ ইউজিং এ ৰুব্ৰিক ইজ। আমি ৰুব্ৰিক ব্যৱহাৰ কৰাৰ মুখ্য উদ্দেশ্যটো কি? শিক্ষাত ইভালুৱেট টিম ৱৰ্ক অৰ ইণ্ডিভিজুৱেল ৱৰ্ক। শুদ্ধ উত্তৰটো এইটোৱে হ'ব, যাতে আমি ষ্টুডেণ্টৰ মাজত টিম ৱৰ্ক আৰু ইণ্ডিভিজুৱেল ৱৰ্কক মূল্যায়ন কৰিব পাৰোঁ। নেক্সট প্ৰশ্ন। ফ্লেণ্ডাৰ্ছ ইণ্টাৰেকশ্যন এনালাইচিছ ছিষ্টেম ইজ। ফ্লেণ্ডাৰৰ ইণ্টাৰেকশ্যন এনালাইচিছ ছিষ্টেমটো কি হয়? ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ। ইট ইজ এন অবজাৰভেশ্যনেল টুল। অবজাৰভেশ্যনেল টুল হয়। নেক্সট প্ৰশ্ন। চাৰ্লছ গেলৱে ইজ। চাৰ্লছ গেলৱে কোন হয়? ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ। চাৰ্লছ গেলৱে ইজ এ ফৰ্ম অফ ইণ্টাৰেকশ্যন এনালাইচিছ। নেক্সট প্ৰশ্ন। টিচিং এণ্ড লাৰ্ণিং টেকন'লজি কেন বি ছিলেক্টেড বাই ইউজিং। টিচিং আৰু লাৰ্ণিং টেকন'লজি আমি নিৰ্বাচন কৰিব পাৰোঁ কি ব্যৱহাৰ কৰি? টিচিং টেকন'লজি, লাৰ্ণিং টেকন'লজি, ৱেব বেছড টেকন'লজি নে এডুকেশ্যনেল টেকন'লজি? এডুকেশ্যনেল টেকন'লজি শুদ্ধ উত্তৰ। নেক্সট। হুইচ ওৱান অফ দ্য ফলোয়িং ইজ এন এক্সাম্পল অফ এপ্লিকেশ্যনছ অফ টেকন'লজি ইন এডুকেশ্যন? তলৰ কোনটো এপ্লিকেশ্যনছ অফ টেকন'লজি শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত উদাহৰণ হয়? ডাইৰেক্ট ওৰলৈ যাওঁ। মুক, মেছিভ অ'পেন অনলাইন কৰ্চেছ, তাক মুক্স বুলি কয়। নেক্সট। হু অফেন ৰেফাৰ্ছ ছ'চিয়েল কনষ্ট্ৰাক্টিভিজম থিয়ৰী। হু অফেন ৰেফাৰ্ছ ছ'চিয়েল কনষ্ট্ৰাক্টিভিজম থিয়ৰী। কোনে কাক ছ'চিয়েল কনষ্ট্ৰাক্টিভিজম থিয়ৰীৰ লগত জড়িত ব্যক্তি বুলি কোৱা হয়? পিয়াজে, ব্ৰুনাৰ। ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ। ব্ৰুনাৰক কোৱা হয়। নেক্সট প্ৰশ্ন। গ'ল অফ এছিয়ৰ ইজ হোৱাট? এ ডাবল এছ ইউ আৰ ই কেপিটেলত
গতিকে এই এচিয়ৰৰ লক্ষ্যটো কি শুদ্ধ উত্তৰ producing effective teaching and learning. Next, 5E model is a what? 5E model to কি হয়? Science tool নে planning tool? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব planning tool. Next, expand ODLM. ODLM or full form to কি হয়? All deviated learning mathematics, open and delivery mode নে open and distance learning material. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব open and distance learning material. Next, blended learning is known as blended learning আৰু এটা নামেৰেও জনা যায় web enhanced instruction. এইটো শুদ্ধ উত্তৰ web enhanced instruction. Next প্ৰশ্ন use of web 2.0 tools in education is use of web 2.0 শিক্ষাত এই যে ব্যৱহাৰ কৰা হয় এই টুলটো আহিলাটো হেতু কোড ব্যৱহাৰ কৰা হয় ক্লাছৰুম ইভালুৱেশ্যনত নে providing flexible learning শুদ্ধ উত্তৰ providing flexible learning. Next প্ৰশ্ন scooters, wheelchairs, walkers and cares are examples for what? Scooters, wheelchair, walker আৰু care এটো কিহৰ উদাহৰণ হয়? Assistant technology, instructional tools নে assistive technology শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব assistive technology. Next প্ৰশ্ন gamified learning refers to use of what? Gamified learning কিহৰ ব্যৱহাৰৰ উদাহৰণ? এয়া হ'ব ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ ICT in education. ICT in education. Next, main aim of educational administration is educational administrationৰ মুখ্য লক্ষ্যটো কি? Constitutional direction নে ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ ensuring professional ethics এইটোৱে ইয়াৰ মুখ্য উদ্দেশ্য. Next প্ৰশ্ন expand POSDCORB. POSDCORB শুদ্ধ উত্তৰটো কি হ'ব? শুদ্ধ উত্তৰটো planning of systematic developing core of reflecting board নেকি planning of systematic development corporate নেকি planning or organizing staffing directing coordinating reporting and budgeting এইটো শুদ্ধ উত্তৰ planning হ'ব organizing staffing directing coordinating reporting আৰু budgeting. Next, SWOT SWOT or full form কি হ'ব? ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ strength, weakness, opportunities আৰু threat analysis তাক SWOT বুলি কয়. Next প্ৰশ্ন dash is the best leadership theory. তলৰ কোনটো best leadership theoryৰ ভিতৰত পৰে? Transactional, trade শুদ্ধ উত্তৰ trade হ'ব TRAIT. Trade is the best leadership theory. Next, dash leadership model is task oriented. তলৰ কোনটো leadership modelটো task oriented হয়? Brunner's model, Fiedler's contingency শুদ্ধ উত্তৰটো Fiedler's contingency. Leadership model is task oriented. Next প্ৰশ্ন leader member exchange theory refers to what? Leader member exchange theory কিহক বুজায়? Leadership quality, workman leadership, dyadic theory of leadership শুদ্ধ উত্তৰটো dyadic theory of leadership হ'ব. Next, who is the father of statistical quality control? তলৰ কাক statistical quality controller পিতৃ বুলি কোৱা হয়? শুদ্ধ উত্তৰ Walter Seward. Next, who is known as quality guru? কাক quality guru বুলি কোৱা হয়? Andrew Seward, Dr. W. Edward Deming শুদ্ধ উত্তৰ Dr. W. Edward Deming. Next প্ৰশ্ন the Japanese models of change refer to what? Japanese model of change কিহক বুজায়? শুদ্ধ উত্তৰ just in time. Next, which one is correct expansion for INQAAHE? INQAAHE শুদ্ধ full form to কি হয়? Indian Network of Quality Assurance Agencies in Higher Education, Indian Net Quality Assured Agencies in Higher Education,
International Network to Assurance Agencies in Higher Education, Huddha Uttar. International Network for Quality Assurance Agencies in Higher Education. Next, all the children in the same classroom in the same school denotes what? সকলো শিশু একেটা শ্ৰেণীৰ কোঠাতে একেটা বিদ্যালয়তে কি বুজায়? ৰিয়েল লাৰ্ণিং, মাইনৰিটি লাৰ্ণিং, ইনক্লুজিভ এডুকেশ্যন, শুদ্ধ উত্তৰ ইনক্লুজিভ এডুকেশ্যন। নেক্সট, ডেছ ক্লজেছ অফ ডিজেবিলিটিজ আৰ ইন PWD Act 995। তলৰ কোনটো ক্লজ ডিজেবিলিটিৰ লগত জড়িত যিটো পাৰ্চন উইথ ডিজেবিলিটিজ এক্ট 995ত সন্নিৱিষ্ট আছে? শুদ্ধ উত্তৰ 74 ক্লজেছ। নেক্সট, ডেছ ইজ হেড অফ ৰিহেবিলিটেশ্যন কাউন্সিল অফ ইণ্ডিয়া। তলৰ কোনজন ৰিহেবিলিটেশ্যন কাউন্সিল অফ ইণ্ডিয়া চমুকৈ RCIৰ হেড হয়, শীৰ্ষ বিষয়া? শ্ৰী আগৰৱাল, ডক্টৰ ৰাস্ক, শ্ৰী ৰাজেশ আগৰৱাল। শুদ্ধ উত্তৰ শ্ৰী ৰাজেশ আগৰৱাল। Next, ICFR defines disability as what? ICFR মতে disability কি হয়? Social service, functioning in multiple life areas. শুদ্ধ উত্তৰ functioning in multiple life areas. Next প্ৰশ্ন, musculoskeletal disorders are causes of one of the following. Musculoskeletal disorder এটো এটা ডিসঅৰ্ডাৰ হয়, কিহৰ কাৰণে হয়? ব্ৰেইন ষ্টৰ্ম, বেক পেইন। শুদ্ধ উত্তৰ বেক পেইনৰ কাৰণে হয়। নেক্সট, which one of the evaluation methods helps to find the flaws in the teaching and learning process? তলৰ কোনটো মূল্যায়ন পদ্ধতি হয় যিটো সহায় কৰে টিচিং আৰু লাৰ্ণিং প্ৰচেছত থকা ফ্লগবোৰক বিচাৰিবলৈ? ভুলবোৰক বা আসোঁৱাহবোৰক? সামেটিভ, ফৰ্মেটিভ, ডায়গনষ্টিক। শুদ্ধ উত্তৰ ডায়গনষ্টিক। নেক্সট, কাৰিকুলাম এডপশ্যন ইনভলভছ হোৱাট? কাৰিকুলাম এডপশ্যন বুলিলে কি কি অন্তৰ্ভুক্ত হৈ থাকে? শুদ্ধ উত্তৰ ডাইৰেক্ট যাওঁ, ডিফাৰেঞ্চিয়েশ্যন টু মিট দ্য নিডছ অফ অল ষ্টুডেণ্টছ। নেক্সট প্ৰশ্ন, এ পেৰেণ্ট প্ৰফেশ্যনেল পাৰ্টনাৰশ্বিপ ইজ এ কলাবৰেটিভ ৰিলেশ্যনশ্বিপ বিটুইন হোৱাট? পেৰেণ্ট মানে এইটো গম পাইছে, অভিভাৱক, প্ৰফেশ্যনেল পাৰ্টনাৰশ্বিপ ইজ এ কলাবৰেটিভ। অভিভাৱকৰ প্ৰফেশ্যনেল পাৰ্টনাৰশ্বিপটো এটা কলাবৰেটিভ ৰিলেশ্যনশ্বিপ কাৰ ভিতৰত হয়? পেৰেণ্ট এণ্ড টিচাৰ, পেৰেণ্ট এণ্ড কাৰিকুলাম, পেৰেণ্ট এণ্ড চাইল্ড ডিজেবিলিটি। শুদ্ধ উত্তৰ পেৰেণ্ট এণ্ড চাইল্ড ডিজেবিলিটি। নেক্সট, which one of the following is not barrier to inclusive education? তলৰ কোনটো ইনক্লুজিভ এডুকেশ্যনৰ বাধা নহয়? ফিজিকেল হেল্থ, inadequate funding, policies as barriers। শুদ্ধ উত্তৰ access of trained teachers। Next, LAM is an approach that connects neurological and DES। LAM এটা এপ্ৰ'চ হয় যিটোৱে কানেক্ট কৰে নিউৰলজিকেল আৰু কি? ৱাকিং, লাৰ্ণিং এণ্ড মেণ্টৰিং, নে ছায়েন্স লাৰ্ণিং, নে মটৰ লাৰ্ণিং? শুদ্ধ উত্তৰ মটৰ লাৰ্ণিং। গতিকে ইয়াতে আমাৰ ভিডিঅ' আজিলৈ সমাপ্ত হৈছে। আশা কৰোঁ এই ভিডিঅ'টিৰ দ্বাৰা আপোনালোকৰ MCQs প্ৰেক্টিছ পেডাগজিৰ লগত জড়িত অলপমান কৰিলে। ধন্যবাদ। হাইস্কুল আৰু হাই ছেকেণ্ডেৰী টেটৰ লগত জড়িত ইংৰাজী চিলেবাছৰ কেইটামান প্ৰশ্ন আজিৰ এই ভিডিঅ'টিত ডিছকাছ কৰিম। আৰু এই ভিডিঅ'টিৰ মূল বিষয়বস্তু হ'ব এপ্ৰপ্ৰিয়েট ভকেবুলাৰী ইউছেজ। গতিকে ইয়াত যিকেইটা প্ৰশ্ন থাকিব তাত এপ্ৰপ্ৰিয়েট ভকেবুলাৰী কি হ'ব তাক লৈ প্ৰশ্নবোৰ গঠন হৈছে। প্ৰথম প্ৰশ্নটি হ'ল, দ্য ৱেডাৰ ফৰকাষ্ট প্ৰেডিক্টছ ডেট দ্য ষ্টৰ্ম উইল ডেছ বাই টুমৰো আফটাৰনুন। ছাবচাইড হ'ব নে পাৰ্চিষ্ট নে এস্কেলেট নে মেগনিফাই? দ্য ৱেডাৰ ফৰকাষ্ট প্ৰেডিক্টছ ডেট দ্য ষ্টৰ্ম উইল, শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ছাবচাইড। নেক্সট প্ৰশ্ন, হি ৰিফিউজ টু ডেছ দ্য পচিবিলিটি ডেট হি মাইট বি ৰং এবাউট দ্য ইছ্যু। হি ৰিফিউজ টু ডেছ দ্য পচিবিলিটি, একচেপ্ট দ্য পচিবিলিটি, acknowledge the possibility,
refute the possibility নে deny the possibility that he might be wrong about the issue শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব acknowledge next প্ৰশ্ন the child looked dash at the magician amazed by the tricks being performed the child looked curiously at the magician earnestly skeptically নে in awe শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব in awe next the new manager is known for her dash approach to problem solving preferring practical solutions over theoretical ideas the new manager is known for her pragmatic approach নে impulsive approach নে abstract নে reckless শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব pragmatic approach next question the researchers attempted to dash the impact of climate change on migratory birds the researchers attempted to dash the impact determine the impact of climate change on migratory birds নে ignore the impact নে argue নে observe শুদ্ধ উত্তৰ determine হ'ব next প্ৰশ্ন the book's ending was deliberately left dash allowing readers to interpret it in their own way the book's ending was deliberately left ambiguous conclusive definitive নে redundant শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ambiguous next she was dash with joy upon hearing the news of her promotion she was dash with joy upon hearing the news of her promotion she was overwhelmed with joy নে deprived with joy নে distressed নে apathetic শুদ্ধ উত্তৰ she was overwhelmed with joy হ'ব next প্ৰশ্ন the manager's instructions were dash so the team knew exactly what to do the manager's instructions were clear নে vague নে ambiguous নে indirect শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব clear next প্ৰশ্ন he was dash in his decision to pursue a career in medicine despite the challenges he was resolute in his decision নে hesitant নে indifferent নে wavering he was শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব resolute কয় সংকল্পবদ্ধ next the teacher asked the students to dash their opinions with relevant examples the teacher asked the students to support their opinions নে oppose their opinions নে withdraw their opinions নে challenge their opinions শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব support next প্ৰশ্ন the government decided to dash taxes on essential goods to make them more affordable the government decided to increase taxes exempt lower নে abolish শুদ্ধ উত্তৰ lower হ'ব next প্ৰশ্ন the scientist presented a dash explanation for the phenomenon which was supported by extensive evidence the scientist presented a vague explanation নে coherent নে flawed নে conflicting শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব coherent explanation next প্ৰশ্ন despite his reputation for honesty his actions were seen as dash by his colleagues despite his reputation for honesty his actions were seen as unethical sincere genuine transparent by his colleagues শুদ্ধ উত্তৰ unethical next প্ৰশ্ন the players were dash after their team's unexpected victory in the tournament the players were devastated নে ecstatic indifferent নে hostile শুদ্ধ উত্তৰ ecstatic হ'ব next question the monument was built to dash the soldiers who lost their lives in the war the monument was built to dishonor the soldiers commemorate the soldiers undermine the soldiers নে ignore the soldiers শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব commemorate next প্ৰশ্ন the writer dash the challenges she faced in her memoir making it an inspiring read or read for many fabricated the challenges omitted chronicled নে denied শুদ্ধ উত্তৰ chronicled হ'ব
Next प्रश्न, his excuse for being late was so dash that no one believed him. Plausible, fabricated, credible, outrageous. Without or outrageous अब. Next प्रश्न, the company implemented strict measures to dash the spread of misinformation among its employees. The company implemented strict measures to encourage, ne propagate, ne prevent, ne accelerate. Without or prevent. Next प्रश्न, during the debate, the speaker made several dash points that strengthened her argument. Irrelevant points, pivotal points, confusing points, dubious points, without or pivotal points. Next प्रश्न, the medicine is highly effective, but it should only be taken as a doctor's advice. By a doctor's advice, without, under, against, without or under. Next, the project was delayed because the workers failed to dash the necessary resources on time, procure the necessary resources on time, conceal, disrupt, ne abandon, without or procure hobo. Next प्रश्न, the film received dash reviews from critics, with some praising its visuals and others criticizing its storyline. Unanimous reviews, mix, negative, glowing, mix hobo. Next, she couldn't dash the temptation to check her phone during the meeting. She couldn't resist the temptation, embrace, ignore, tolerate. Resist hobo. Next प्रश्न, the politician's speech was filled with dash promises that tackle a clear plan of action. The politician's speech was filled with specific promises, ne genuine, ne vague, ne elaborate. Vague hobo. Next प्रश्न, the decision was met with dash opposition from the community who felt it was unjust. Strong opposition, indifferent, lukewarm, ne passive, without or strong hobo. Next, the scientist's theory was dash when new evidence contradicted his findings. Validated, supported, refuted, embraced, refuted hobo. Next प्रश्न, the artist's new exhibition is a dash of her best works from the past decade. Collection, fragment, distortion, rejection, collection hobo. Next प्रश्न, the child dash his fear of heights by climbing the tall tree in the park. The child embraced his fear, ne conquered, ne avoided, ne questioned, conquered hobo. Next, the teacher was dashed by the student's ability to grasp the difficult concept so quickly. The teacher was unimpressed, amazed, disappointed, frustrated. Amazed. Next, the book's plot was so dashed that it kept readers engaged until the very end. The book's plot was so predictable, captivating, tedious, trivial. Captivating hobo. Next, the committee decided to dash the proposal after much discussion. Reject, implement, ignore, postpone. The committee decided to implement. Next, the manager's decision to promote her was dashed by her consistent hard work. Justified, criticized, questioned, dismissed. Justified. Next, the lawyer provided dash evidence to support his client's case. Insufficient evidence, compelling, fabricated, weak, compelling hobo. Next, the team was dashed to hear about the cancellation of the project they had worked on for months. Delighted, devastated, confused, indifferent, devastated. The teacher dashed the students for their excellent performance in the competition. Criticized, applauded, dismissed, ignored, applauded. Next, the ancient ruins were dashed by archaeologists to uncover more about the lost civilization. Demolished, explored, ignored, reconstructed. Explored hobo. The athlete was determined to dash her own record in the upcoming championship. Break her, maintain her, ignore her, abandon her. Break her. Next, the company's new policies were designed to dash employee productivity and satisfaction. Hinder, enhance, neglect, reduce, enhance hobo. Next, the children were dashed by the magician's incredible tricks during the performance. The children were unimpressed, captivated, confused, indifferent, captivated hobo. Next, the architect's design was so dashed that it won
that it won several international awards. Conventional, innovative, outdated, simplistic. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব innovative. প্ৰিয় দৰ্শক, হাইস্কুল আৰু হাই ছেকেণ্ডেৰী টেটৰ লগত জড়িত পেডাগজিৰ কেইটামান প্ৰশ্ন এই ভিডিঅ'টিত ডিছকাছ কৰিম। আৰু মোৰ হাতত আছে এটা কুৱেশ্যন পেপাৰ, আৰু এই কুৱেশ্যন পেপাৰৰ পৰা মই বিশেষকৈ পেডাগজিৰ লগত জড়িত প্ৰশ্নকেইটা বাছি সেইকেইটা ছল্ভ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম। প্ৰথম প্ৰশ্নটো হ'ল, to raise the achievement standards of students in education, it is necessary to do what? যদি আমি এডুকেশ্যনত শিক্ষাত ষ্টুডেণ্টৰ এচিভমেণ্টটো বঢ়াব বিচাৰোঁ তেতিয়াহ'লে কি কৰাটো জৰুৰী হ'ব? To evaluate students continuously, নে to give high salary to teachers, নে to change curriculum, নে to construct good school building? কোনটো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব? ষ্টুডেণ্টক কণ্টিনিউৱাছলি ইভালুৱেট কৰা, টিচাৰক বহুত বেছি চেলেৰি দিয়া, চিলেবাছ চেঞ্জ কৰা, কাৰিকুলাম চেঞ্জ কৰা, নে ভাল স্কুল বিল্ডিং বনোৱা? শুদ্ধ উত্তৰ টু ইভালুৱেট ষ্টুডেণ্টছ কণ্টিনিউৱাছলি। ধাৰাবাহিকতা ৰক্ষা কৰি ষ্টুডেণ্টক মূল্যায়ন কৰিব লাগিব। দ্বিতীয় প্ৰশ্ন, which of the following is least important in judging the effectiveness of teaching? তলৰ কোনটো শিক্ষণৰ যদি আমি ফলপ্ৰসূতাক জাজ কৰোঁ সেইটো বহুত কম প্ৰভাৱ পেলাব? তলৰ ফলোয়িং কাৰিকুলাম, students participation, learning outcomes of students, নে use of appropriate teaching aids in the classroom? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব following curriculum. Next প্ৰশ্ন, some student send greetings to you on New Year, what will you do? কিছু সংখ্যক ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে আপোনাক নিউ ইয়েৰ সময়ত হেপী নিউ ইয়েৰ বুলি ক'লে বা তেনেধৰণৰ কিবা ক'লে তেতিয়া আপুনি কি কৰিব? ডু নাথিং, একো নকৰে, চে থেংকছ টু দেম এণ্ড এডভাইচ ন' নিড টু চেণ্ড গ্ৰিটিংছ, নে আস্ক দেম নট টু ৱেষ্ট মানি, নে ৰেচিপ্ৰকেট দ্য গুড উইচেছ টু দেম? তো আপুনিও ছেম কৰিব যে হেপী নিউ ইয়েৰ টু ইউ। নেক্সট প্ৰশ্ন, in which teaching method learners participation is more passive? তলৰ কোনটো শিক্ষণ পদ্ধতিত লাৰ্ণাৰৰ অংশগ্ৰহণটো বহুত বেছি নিষ্ক্ৰিয় হৈ থাকে? ডিছকাশ্যন মেথড, ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন মেথড, ব্ৰেইন ষ্ট্ৰমিং ছেশ্যন, নে প্ৰজেক্ট মেথড? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন। নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ, which of the following statements doesn't reflect the basic characteristics of teaching? তলৰ কোনটো উক্তিয়ে বেছিক কেৰেক্টাৰিষ্টিক অফ টিচিং ৰিফ্লেক্ট নকৰে, প্ৰতিফলিত নকৰে কৈছে টিচিঙৰ বেছিক বৈশিষ্ট্য? অপশ্যনছ আৰ টিচিং ইজ ছেইম এজ ট্ৰেইনিং, টিচিং ইজ ৰিলেটেড টু লাৰ্ণিং, টিচিং ইজ এ টাস্ক ৱৰ্ড while লাৰ্ণিং ইজ এন এচিভমেণ্ট ৱৰ্ড, ইনফৰমেশ্যন ইজ গিভেন থ্ৰু টিচিং? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব টিচিং ইজ ছেইম এজ ট্ৰেইনিং। টিচিং টু ট্ৰেইনিং দিয়াৰ লগত যদি আপুনি তুলনা কৰে তেতিয়াহ'লে এইটো টিচিঙৰ কেৰেক্টাৰিষ্টিকৰ ভিতৰত নপৰিব। নেক্সট প্ৰশ্ন, ৰ'ব, কিছুমান প্ৰশ্ন যিহেতু প্ৰিভিয়াছ ইয়েৰ কুৱেশ্যন পেপাৰ লোৱা হৈছে কিছুমান ৰেলিভেণ্ট হয় আমাৰ লগত, সেইবাবে কিছুমান প্ৰশ্ন আমি এৰি যিবোৰ প্ৰশ্ন পেডাগজিৰ লগত জড়িত। এডুকেশ্যন একৰ্ডিং টু দ্য নেচাৰেল লজ অফ হিউমেন ডেভেলপমেণ্ট হেজ বিন একচেপ্টেড বাই হুম? শিক্ষাক নেচাৰেল ল হিচাপে মানিছিল হিউমেন ডেভেলপমেণ্টৰ, এই যিটো ধাৰণা এইটো কোনে গ্ৰহণ কৰিছিল? ফ্ৰান্সিছ বেকন, কমিনিয়াছ, ষ্টেনলি হল, নে ৰুছু? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ষ্টেনলি হল। এডুকেশ্যন একৰ্ডিং টু দ্য নেচাৰেল লজ অফ হিউমেন ডেভেলপমেণ্ট হেজ বিন একচেপ্টেড বাই জি ষ্টেনলি হল।
নেক্সট প্ৰশ্ন আইডিয়ালিজম এম্ফেচাইজেছ দ্য প্ৰিন্সিপালছ অফ হোৱাট আইডিয়ালিজমে কোনটো নীতিত গুৰুত্ব দিয়ে চেল্ফ ৰিয়েলাইজেশ্যন চেল্ফ একচুৱেলাইজেশ্যনছ পিকিউলিয়াৰ নে ফিলচফি শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব চেল্ফ ৰিয়েলাইজেশ্যন আইডিয়ালিজম চেল্ফ ৰিয়েলাইজেশ্যনত গুৰুত্ব দিয়ে নেক্সট প্ৰশ্ন প্ৰেগমেটিজম হেজ অলছ' বিন কল্ড এজ হোৱাট প্ৰেগমেটিজমক আমি আন কি নামেৰে জানো এক্সপেৰিমেণ্টেলিজম স্পিৰিচুৱেল ভেলিউজ মুভমেণ্ট নে হিউমেন ৱেলফেয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব এক্সপেৰিমেণ্টেলিজম গতিকে এই প্ৰশ্নটো এডুকেশ্যনেল ফিলচফি ইন পেডাগজিত সংযোজিত হ'ব নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ ফাণ্ডামেণ্টেল প্ৰিন্সিপাল অফ নেচুৰেলিজম ইজ হোৱাট নেচুৰেলিজমৰ ফাণ্ডামেণ্টেল নীতিটো কি হয় ৱৰ্ল্ড ইজ ক্ৰিয়েটেড বাই গড এই পৃথিৱীখন গোটেই বিশ্বখন ভগৱানে সৃষ্টি কৰা ইউনিভাৰ্ছ ইজ দ্য নেচুৰেল ক্ৰিয়েশ্যন নে বিলিভ ইন এক্সিষ্টেঞ্চ অফ গড নে আল্টিমেট ৰিয়েলিটি ইজ মেনশ্যনড শুদ্ধ উত্তৰ ইউনিভাৰ্ছ ইজ দ্য নেচুৰেল ক্ৰিয়েশ্যন নেচুৰেল ক্ৰিয়েশ্যন হয় এইটো ভগৱানে ক্ৰিয়েট কৰা বা ভগৱানৰ বাবে এইবোৰ নেমানে নেচুৰেলিজমে নেক্সট প্ৰশ্ন which one emphasizes the role of power struggle between different groups shaping society তলৰ কোনটোৱে এইটো কথাত গুৰুত্ব দিয়ে যে পাৱাৰ ষ্ট্ৰাগলৰ ভূমিকাটো বহুত বেছি বিভিন্ন প্ৰকাৰৰ গ্ৰুপৰ মাজত যিটোৱে এটা ছ'চাইটিক গঢ় দিয়ে এডুকেশ্যন ছ'চিয়েল একশ্যন ফেমিনিজম নে কনফ্লিক্ট থিয়ৰী শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব কনফ্লিক্ট থিয়ৰী নেক্সট প্ৰশ্ন হু ৱান্টছ টু প্লেচ মেক্সিমাম এম্ফেচিছ অন কনচেনট্ৰেশ্যন এণ্ড মেডিটেশ্যন ইন দ্য টিচিং এণ্ড লাৰ্ণিং প্ৰচেছ প্ৰশ্নটো হ'ল তলৰ কোনটোৱে এইটো কথাত সৰ্বাধিক গুৰুত্ব দিয়ে যে কনচেনট্ৰেশ্যন আৰু মেডিটেশ্যন এইটো বহুত বেছি প্ৰয়োজন হয় টিচিং আৰু লাৰ্ণিং প্ৰচেছত গান্ধীজীয়ে কৈছিল স্বামী বিবেকানন্দ টেগৰ নে ৰুচু শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব স্বামী বিবেকানন্দ নেক্সট প্ৰশ্ন হু ফাউণ্ড দ্য ফাৰ্ষ্ট গাৰ্লছ স্কুল ইন পুনেত প্ৰথম গাৰ্লছ স্কুল কোনে এষ্টাব্লিছ কৰিছিল ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ সাবিত্ৰীবাই জ্যোতিৰাও ফুলে নেক্সট প্ৰশ্ন which one of the following articles speaks no religious instruction shall be provided in any educational institution wholly maintained out of state fund তলৰ কোনটো আৰ্টিকলত এইটো কথা লিখা আছে বা মেনশ্যন আছে যে কোনো ধৰণৰ ধৰ্মীয় শিক্ষা বা নিৰ্দেশনা দিয়া নহ'ব যিকোনো শিক্ষানুষ্ঠানত যি শিক্ষানুষ্ঠান ৰাজ্যৰ ধনেৰে ৰাজকোষেৰে চলি আছে আৰ্টিকল 45 আৰ্টিকল 25 আৰ্টিকল 28 ইন দ্য ব্ৰেকেট আই নে আৰ্টিকল 29 শুদ্ধ উত্তৰ আৰ্টিকল 28 ইন দ্য ব্ৰেকেট আই নেক্সট প্ৰশ্ন কোঠাৰী কমিশ্যন ইজ ন'ন এজ কোঠাৰী কমিশ্যনক আমি আৰু কি নামেৰে জানো নেশ্যনেল কমিশ্যন 1964-1966 নেশ্যনেল এডুকেশ্যন কমিশ্যন 1964-1966 নে নেশ্যনেল হায়াৰ কমিশ্যন 1965-1966 নে নেশ্যনেল কমিশ্যন 1966-1968 শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব নেশ্যনেল এডুকেশ্যন কমিশ্যন 1964-1966 নেক্সট প্ৰশ্ন একৰ্ডিং টু NCTE জানেই NCTEৰ বিষয়ে each B.Ed college should be attached to at least numbers of practicing schools NCTEৰ নিয়ম মতে প্ৰত্যেক B.Ed কলেজ কিমানটো নাম্বাৰ বা মানে কিমান সংখ্যক প্ৰেক্টিচিং স্কুলৰ লগত জড়িত হ'ব লাগে শুদ্ধ উত্তৰ কি হ'ব 10 6 16 নে 25 শুদ্ধ উত্তৰ 10 নেক্সট প্ৰশ্ন
কাৰিকুলাম শুড বি চাইল্ড চেণ্টাৰ্ড একৰ্ডিং টু হুম মানে কোনে কৈছিল বা ক'ত এইটো মেনশ্যন আছে যে কাৰিকুলামটো সদায় চাইল্ড চেণ্টাৰ হ'ব লাগে শিশুকেন্দ্ৰিক হ'ব লাগে NCF 2005 NCF 2009 নেট 2020 কোঠাৰী কমিশ্যন ৰিপৰ্ট শুদ্ধ উত্তৰ NCF 2005 নেশ্যনেল কাৰিকুলাম ফ্ৰেমৱৰ্ক নেক্সট প্ৰশ্ন ডট মানে ডেছ বুক বুলিয়ে কৈছোঁ ডেছ কমিটি ইন দ্য ব্ৰেকেট 2009 emphasizes on the idea of university and advocated a number of major structural changes কোনটো কমিটিয়ে যিটো 2009 চনত আহিছিল এইটো কথাত গুৰুত্ব দিছিল যে ইউনিভাৰ্চিটি থাকিব লাগে আৰু বহুত বেছি ষ্ট্ৰাকচাৰেল চেঞ্জ কৰিব লাগে নেশ্যনেল এডভাইজৰী বৰ্ড ডক্টৰ যশপাল কস্তুৰী ৰংগন জাষ্টিছ ভাৰ্মা শুদ্ধ উত্তৰ ডক্টৰ যশপাল নেক্সট প্ৰশ্ন when did new education policy frame কেতিয়া নতুন শিক্ষানীতি ফ্ৰেম কৰা হৈছিল প্ৰথমবাৰৰ বাবে 1986 1991 1964 1968 শুদ্ধ উত্তৰ 1986 নেক্সট প্ৰশ্ন 5+3+3+4 নতুন শিক্ষানীতিৰ লগত জড়িত হয় মই কৈ দিলোঁ ষ্ট্ৰাকচাৰ অফ এডুকেশ্যন চিষ্টেম ইজ ইন্ট্ৰডিউচড বাই হুম NEP 1986 2020 2019 নে 2018 শুদ্ধ উত্তৰটো 2020 নেক্সট প্ৰশ্ন দ্য ইকনমিক চিষ্টেম ইন দ্য ডেভেলপমেণ্ট ইজ এছেঞ্চিয়েলি কানেক্টেড উইথ হোৱাট ইকনমিক চিষ্টেম যদি আমি ডেভেলপমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত কওঁ এইটো কিহৰ লগত বেছিকৈ জড়িত ছ'চিয়েল চিষ্টেম ইকনমি এডুকেশ্যনেল চিষ্টেম নে ইকনমিক চিষ্টেম শুদ্ধ উত্তৰ এডুকেশ্যনেল চিষ্টেম লগত বহুত বেছি জড়িত Okay. Next, Des claims that education raises the wage by increasing production. কোনে ক্লেইম কৰে যে শিক্ষা প্ৰডাকশ্যন বঢ়াত সহায় কৰে মানে আমি কেনেকৈ মানে প্ৰডাকশ্যন কৰোঁ তাত মানে সহায় কৰে কেপিটেল থিয়ৰী হিউমেন কেপিটেল থিয়ৰী ছিগনেলিং থিয়ৰী ইকনমিকেল থিয়ৰী হিউমেন কেপিটেল থিয়ৰী শুদ্ধ উত্তৰ নেক্সট প্ৰশ্ন মেক্ৰ' ফাইনেন্স ডিলছ উইথ হোৱাট শুদ্ধ উত্তৰতে ডাইৰেক্টকৈ যাওঁ এণ্ড অভাৰঅল ছ'চিয়েল ষ্ট্ৰাকচাৰ নেক্সট প্ৰশ্ন ডেছ ইজ এ প্ৰচেছ ৱেৰ নৰ্মছ বিলিভছ ভেলিউজ এণ্ড ষ্টেণ্ডাৰ্ড অফ ছ'চাইটি আৰ লাৰ্ণ এনেকুৱা এটা বস্তু যাৰ দ্বাৰা মানুহে নৰ্মছ শিকে বিলিভছ সৃষ্টি হয় ভেলিউজ সৃষ্টি হয় আৰু ছ'চাইটিৰ ষ্টেণ্ডাৰ্ড সৃষ্টি হয় আৰু বহুত বস্তু শিকেও এডুকেশ্যন ছ'চিয়েলাইজেশ্যন নলেজ নে এটিটিউড শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ছ'চিয়েলাইজেশ্যন নেক্সট প্ৰশ্ন ডেছ ষ্টেজ ইজ দ্য আৰ্লিয়াৰ ইন পিয়াজেছ থিয়ৰী অফ কগনিটিভ ডেভেলপমেণ্ট কোনটো ষ্টেজটো পিয়াজেৰ যিটো থিয়ৰী অফ কগনিটিভ ডেভেলপমেণ্ট আছে ব্ৰেইন ডেভেলপমেণ্ট সেইটোৰ একেবাৰে আৰম্ভণিৰ হয় প্ৰি অপাৰেশ্যনেল চেঞ্চৰী মটৰ কংক্ৰিট অপাৰেশ্যনেল ফৰ্মেল অপাৰেশ্যনেল ইয়াত দুটা অপশ্যনে শুদ্ধ হ'ব প্ৰি অপাৰেশ্যনেল আৰু চেঞ্চৰী মটৰ নেক্সট প্ৰশ্ন হু ৱাজ দ্য ফাৰ্ষ্ট পাৰ্চনেলিটি থিয়ৰিজ এডপ্টেড ট্ৰেড এপ্ৰ'চ হু ৱাজ দ্য ফাৰ্ষ্ট পাৰ্চনেলিটি থিয়ৰিজ এডপ্টেড ট্ৰেড এপ্ৰ'চ কোন এনে প্ৰথমজন থিয়ৰিষ্ট আছিল যি পাৰ্চনেলিটি মানে থিয়ৰিজ হয় আৰু তেওঁ মানে ট্ৰেড এপ্ৰ'চক এডপ্ট কৰিছিল কাৰ্ল ৰজাৰ্ছ মেছল' ৰজাৰ্ছ GB এলপৰ্ট নে ৱাটছন শুদ্ধ উত্তৰ GB এলপৰ্ট নেক্সট প্ৰশ্ন হু ডেভেলপ লজ অফ পাৰচেপশ্যন কোনে লজ অফ পাৰচেপশ্যনটো বিকশিত কৰিছিল কাৰ্ট কফকা নে ৱল্ফগেং কোহলাৰ নে মেক্স ৱাৰ্থিমাৰ নে কাৰ্ট লিউইন তো এই তিনিটাই শুদ্ধ হ'ব কাৰ্টো হ'ব ৱল্ফগেঙো হ'ব মেক্সো হ'ব নেক্সট প্ৰশ্ন মাল্টিপল ইণ্টেলিজেন্স ৱাজ প্ৰপ'জ বাই হুম মাল্টিপল ইণ্টেলিজেন্স কোনে প্ৰপ'জ কৰিছিল
ৰেমন কেটল, ভাৰ্নন হাৱাৰ্ড, গাৰ্ডনাৰ নে থাৰ্ডষ্টন? শুদ্ধ উত্তৰ গাৰ্ডনাৰ হ'ব। নেক্সট প্ৰশ্ন, which one is the correct stages of creativity? তলৰ কোনটো ক্ৰিয়েটিভিটিৰ শুদ্ধ স্তৰ হয়? প্ৰথমটো কৈছে synaptics, morphological analysis, brainstorming, intelligence. এইটো নেকি? নে প্ৰিপেৰেশ্যন, ইনকুবেশ্যন, ইনচাইট, ইভেলুৱেশ্যন? গতিকে শুদ্ধ উত্তৰ এইটোৱে হয়। প্ৰিপেৰেশ্যন আহিব, ইনকুবেশ্যন আহিব, ইনচাইট আহিব, তাৰপিছত ইভেলুৱেশ্যন। নেক্সট প্ৰশ্ন, প্ৰগ্ৰেম লাৰ্ণিং ইজ ৰিলেটেড টু হোৱাট? প্ৰগ্ৰেম লাৰ্ণিং কিহৰ লগত জড়িত? কোনজনৰ লগত জড়িত? কোনজন থিয়ৰিষ্ট? পেভলভ, থৰ্ণ্ডাইক, বান্দুৰা নে P.F. স্কিনাৰ? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ৰ'বলৈ ইয়াত কৈছে এই যিটো প্ৰশ্ন প্ৰগ্ৰেম লাৰ্ণিং ইজ ৰিলেটেড টু, আৰু যি চাৰিটা অপশ্যন দিয়া আছে, এই প্ৰশ্নটো অলপ ডিছক্ৰিপেঞ্চি আছে, সেইবাবে সকলোকে মাৰ্কছ দিয়া হ'ল, গতিকে এইটো মই বাদ দিছোঁ। নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ। হু ইজ দ্য এক্সপনেণ্ট ইন দ্য একলেক্টিক কাউন্সিলিং? তলৰ কোনজন একলেক্টিক কাউন্সিলৰ এক্সপনেণ্ট হয়? কাৰ্ল ৰজাৰ, F.C. থৰ্ন নে এলবাৰ্ট এলিছ নে গ্লেচাৰ? শুদ্ধ উত্তৰ F.C. থৰ্ন। নেক্সট প্ৰশ্ন, ডেছ ইজ এন একশ্যন অৰিয়েণ্টেড এপ্ৰ'চ টু মেনেজিং কগনিটিভ, ইম'চনেল এণ্ড বিহেভিয়ৰেল এপ্ৰ'চ? তলত আমাক অপশ্যন দিয়া আছে আৰু কৈছে যে তলৰ কোনটো এটা একশ্যন অৰিয়েণ্টেড এপ্ৰ'চ হয় কগনিটিভ মেনেজমেণ্টৰ বাবে, ইম'চনেল মেনেজমেণ্টৰ বাবে আৰু বিহেভিয়ৰেল এপ্ৰ'চৰ বাবে? ইম'টিভ, PCT, REBT নে RBET? শুদ্ধ উত্তৰ REBT। নেক্সট প্ৰশ্ন, হু ইজ দ্য এক্সপনেণ্ট অফ ক্লায়েণ্ট চেণ্টাৰ্ড কাউন্সিলিং? তলৰ কোনজন এক্সপনেণ্ট হয় ক্লায়েণ্ট চেণ্টাৰ্ড কাউন্সিলিঙৰ বাবে? F.C. থৰ্ন, কাৰ্ল ৰজাৰ, E.G. উইলিয়ামছন নে এলবাৰ্ট এলিছ? শুদ্ধ উত্তৰ আপোনালোকে জানে কাৰ্ল ৰজাৰ। নেক্সট প্ৰশ্ন, লাৰ্ণাৰ্ছ কনষ্ট্ৰাক্ট দেয়াৰ অ'ন নলেজ? লাৰ্ণাৰে তেওঁলোকৰ নিজৰ নলেজ নিজেই কনষ্ট্ৰাক্ট কৰে, গঠন কৰে, এণ্ড ডু দিছ বাই অৰ্গেনাইজিং এণ্ড কেটেগৰাইজিং ইনফৰমেশ্যন ইউজিং কোডিং ছিষ্টেম ইজ প্ৰপ'জ বাই? গতিকে এই যিটো কনচেপ্ট এইটো কোনে ডেভেলপ কৰা, কোনে এইটো প্ৰপ'জ কৰা? ব্ৰুনাৰ, তেওঁৱে কৰা। ডাইৰেক্ট উত্তৰ কৈছোঁ ব্ৰুনাৰ। নেক্সট প্ৰশ্ন, দ্য ট্ৰু টিচাৰ্ছ আৰ দ'জ হু হেল্প আছ থিংক ফৰ আৱাৰ চেল্ফছ, ষ্টেটেড বাই হুম? ট্ৰু টিচাৰ্ছ, যদি আমি টিচাৰৰ প্ৰসংগত কথা কওঁ, সঁচা অৰ্থত শিক্ষক তেওঁৱেই যি হু হেল্প আছ, যি আমাক হু হেল্প আছ থিংক, মানে যি আমাক আমাৰ বাবে চিন্তা কৰিবলৈ সহায় কৰে। কোনে কৈছিল? কৃষ্ণমূৰ্তি, ডক্টৰ সৰ্বপল্লী ৰাধাকৃষ্ণন, টেগৰ নে W.H. কিলপেট্ৰিক? ডক্টৰ সৰ্বপল্লী ৰাধাকৃষ্ণন শুদ্ধ উত্তৰ। নেক্সট প্ৰশ্ন, কোঅৰ্ডিনেট এণ্ড মনিটৰ দ্য ডেভেলপমেণ্ট অফ টিচাৰ এডুকেশ্যন ইজ ওৱান অফ দ্য এইমছ অফ? কোঅৰ্ডিনেট কৰা আৰু মনিটৰ কৰা টিচাৰ এডুকেশ্যনৰ বিকাশটোক, গতিকে এইটো কাৰ লক্ষ্য হয়? NCERTৰ নেকি, NCTE নেকি, UGC নেকি, NUEPA নেকি? NCTE হয়। নেক্সট, ডেছ টেক্স ইফৰ্ট টু আণ্ডাৰটেক, প্ৰমোট, কোঅৰ্ডিনেট ৰিচাৰ্চ ইন দ্য এৰিয়া ৰিলেটেড টু স্কুল এডুকেশ্যন? তলৰ কোনটো অৰ্গেনাইজেশ্যনে এইটো কথাত বেছি গুৰুত্ব দিয়ে যে ৰিচাৰ্চ হ'ব লাগে, প্ৰমোশ্যন হ'ব লাগে স্কুল এডুকেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত? কোনে কৰে? NCTE, NCERT? গতিকে শুদ্ধ উত্তৰ NCERT হয়। নেক্সট প্ৰশ্ন, 4 stages of experimental learning theories are? এক্সপেৰিমেণ্টেল লাৰ্ণিং থিয়ৰীৰ 4টা স্তৰ আছে। শুদ্ধ উত্তৰ কি হ'ব? ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ। কংক্ৰিট লাৰ্ণিং হ'ব, ৰিফ্লেক্টিভ অবজাৰভেশ্যন হ'ব, এবষ্ট্ৰেক্ট কনচেপচুৱেলাইজেশ্যন হ'ব আৰু এক্টিভ এক্সপেৰিমেণ্টেশ্যন হ'ব। বুজি পালে? অ'কে। নেক্সট প্ৰশ্ন,
Which one is the oldest model of professional education? তলৰ কোনটো আটাইতকৈ পুৰণি প্ৰফেশ্যনেল এডুকেশ্যনৰ মডেল হয়? ৰিফ্লেক্টিভ মডেল, ক্ৰাফ্ট মডেল, এপ্লাইড ছায়েন্স মডেল, ভেলিউ এডেড মডেল। ক্ৰাফ্ট মডেল শুদ্ধ উত্তৰ। নেক্সট প্ৰশ্ন, হু প্ৰপাউণ্ডেড ইনকুৱায়াৰিং ট্ৰেইনিং মডেল? কোনে ইনকুৱায়াৰিং ট্ৰেইনিং মডেল সৃষ্টি কৰিছিল? মণ্টেছৰী, লুকাছ, ৰিচাৰ্ড ছাচমেন নে wolfgang ফিটছনাৰ? শুদ্ধ উত্তৰ ৰিচাৰ্ড ছাচমেন। নেক্সট প্ৰশ্ন, professional efficiency of the teacher can be increased by what? Professional efficiency শিক্ষকৰ প্ৰসংগত কেনেকৈ বৃদ্ধি কৰিব পাৰি? টিচাৰ এডুকেশ্যন নে ইন ছাৰ্ভিচ টিচাৰ এডুকেশ্যন নে প্ৰি ছাৰ্ভিচ টিচাৰ এডুকেশ্যন নে স্ক'প অফ টিচাৰ? শুদ্ধ উত্তৰ ইন ছাৰ্ভিচ টিচাৰ এডুকেশ্যন, মানে তেওঁ ছাৰ্ভিচ কৰি থাকোঁতেই তেওঁক ট্ৰেইনিং দি থাকিব লাগে। নেক্সট, এক্সপান CSSTE, CSSTEৰ ফুল ফৰ্ম কি হয়? ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ, চেণ্ট্ৰেলি স্পন্সাৰ্ড স্কিম অন টিচাৰ এডুকেশ্যন। নেক্সট প্ৰশ্ন, ডেছ ইন এডুকেশ্যন হেল্পছ টু ৰান দ্য ছিষ্টেম স্মুথলি? তলৰ কোনটো অংগই শিক্ষাক মানে ভালকৈ শিক্ষাৰ দ্বাৰা মানে বা শিক্ষাৰ মাজেৰে ছিষ্টেমক ভালকৈ চলাত সহায় কৰে? লাৰ্ণাৰ, টিউটৰ, এথিক্স নে মেণ্টৰ? এথিক্স লাগিবই, সকলো ক্ষেত্ৰতে লাগে। নেক্সট, উইচ ওৱান ইজ দ্য ইন'ভেটিভ টিচিং ষ্ট্ৰেটেজি? তলৰ কোনটো এটা ইন'ভেটিভ টিচিং ষ্ট্ৰেটেজিৰ মাজত পৰে? ব্লেণ্ডেড লাৰ্ণিং। ডাইৰেক্ট উত্তৰে কৈছোঁ ব্লেণ্ডেড লাৰ্ণিং। নেক্সট প্ৰশ্ন, হু ইজ দ্য চেণ্টাৰ অফ দ্য কাৰিকুলাম? তলৰ কোনটো চেণ্টাৰ অফ দ্য কাৰিকুলাম হয়? শিক্ষক নেকি, স্কুল নেকি, লাৰ্ণাৰ্ছ নেকি, মেনেজমেণ্ট নেকি? লাৰ্ণাৰ্ছ হ'ব। নেক্সট, উইলিয়াম কিলপেট্ৰিক ষ্টেটেড ডেট। উইলিয়াম কিলপেট্ৰিকে কৈছিল যে, কি কৈছিল? কাৰিকুলাম ইজ এ ছেট অফ এক্সপিৰিয়েঞ্চেছ কৈছিল নেকি? এম্ফেচাইজ স্কুল ছ'চিয়েল ষ্টাডিজ কৈছিল নেকি? কাৰিকুলাম শুড প্ৰডিউচ আউটকামছ বুলি কৈছে নে দ্য পাৰ্পজ অফ দ্য কাৰিকুলাম ইজ চাইল্ড ডেভেলপমেণ্ট এণ্ড গ্ৰ'থ? এইটো কৈছিল তেওঁ, দ্য পাৰ্পজ অফ দ্য কাৰিকুলাম ইজ চাইল্ড ডেভেলপমেণ্ট এণ্ড গ্ৰ'থ। নেক্সট প্ৰশ্ন, উইচ আৰ দ্য 3 laws of learning proposed by এডৱাৰ্ড থৰ্ণ্ডাইক? এডৱাৰ্ড থৰ্ণ্ডাইক তেওঁৰ যিটো ল অফ লাৰ্ণিং, মানে তেওঁৰ মতে 3 laws of learning আছে, গতিকে সেইটো কোনটো হয় কৈছে? মানে ইয়াত আমাক অপশ্যন দিয়া আছে, ল অফ নিডিনেছ, কানেকশ্যন, এক্সাৰচাইজ, ল অফ ৰেডিনেছ, ল অফ এক্সাৰচাইজ এণ্ড ল অফ ইফেক্ট। শুদ্ধ উত্তৰ ল অফ ৰেডিনেছ, ল অফ এক্সাৰচাইজ এণ্ড ল অফ ইফেক্ট। নেক্সট প্ৰশ্ন, ছাবজেক্ট চেণ্টাৰ্ড কাৰিকুলাম মডেল ৰিলেটেড টু হোৱাট? ছাবজেক্ট চেণ্টাৰ্ড কাৰিকুলাম যিটো মডেল, সেইটো কিহৰ লগত জড়িত? লাৰ্ণাৰ লগত নেকি, টিচাৰ লগত নেকি, কণ্টেণ্ট লগত নেকি? হয়, কণ্টেণ্ট লগত। নেক্সট, ডেছ মডেল ইজ ন'ন এজ গ্ৰাছ ৰুট এপ্ৰ'চ টু কাৰিকুলাম ডেভেলপমেণ্ট? তলৰ কোনটো মডেলক গ্ৰাছ ৰুট এপ্ৰ'চ টু কাৰিকুলাম ডেভেলপমেণ্ট মডেল বুলি কোৱা হয়? দ্য চাইলাৰ, লেভিছ, এলেকজেণ্ডাৰ? শুদ্ধ উত্তৰ হিল্ডা টেবা। নেক্সট, দ্য CIPP মডেল ইজ ইউজফুল এজ হোৱাট? CIPP মডেলটো ক'ত বেছি ইউজফুল হয়? শুদ্ধ উত্তৰলৈ যাওঁ ডাইৰেক্ট, ডিচিশ্যন মেকিং মডেল টু এইড ডিচিশ্যন মেকাৰ্ছ ইন মেকিং ট্ৰেইনিং মোৰ ইফেক্টিভ। বুজি পালে? নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ, হিউমেনিষ্টিক এপ্ৰ'চ কনচিডাৰ্ছ। হিউমেনিষ্টিক এপ্ৰ'চে কি কনচিডাৰ কৰে? ফৰ্মেল কাৰিকুলাম কৰে নেকি? প্লেন কাৰিকুলাম এণ্ড হিডেন কাৰিকুলাম কৰে নেকি? হয়, প্লেন কাৰিকুলাম এণ্ড হিডেন কাৰিকুলামেই কৰে। নেক্সট প্ৰশ্ন, গতিকে এই প্ৰশ্নটো ডিছক্ৰিপেঞ্চি আছে বুলি কৈছে, তথাপিও আপোনালোকে প্ৰশ্নটো জানি থ'লে ভাল হ'ব। গ্ল'বেল ফ্ৰী ইভেলুৱেশ্যন মডেল এইটো কোনে ডেভেলপ কৰা? গতিকে অপশ্যনকেইটা নিশ্চয় খেলি মেলি আছে, সেইবাবেই এই প্ৰশ্নটো ডিছক্ৰিপেঞ্চি বুলি কৈছে আৰু চবক মাৰ্কছ দিয়া হৈছে বুলি কৈছে, গতিকে আমি এইটো বাদ দিওঁ এতিয়া। নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ, উইচ ওৱান ৰেফাৰ্ছ টু ফেজ অফ কাৰিকুলাম চেঞ্জেছ? তলৰ কোনটোক আমি
ফেজ অফ কাৰিকুলাম চেঞ্জেছৰ অন্তৰ্গত বুলি ধৰিম প্লেনিং এক্টিভিটিজ ইভালুৱেশ্যন এণ্ড ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন শুদ্ধ উত্তৰ প্লেনিং ইভালুৱেশ্যন এণ্ড ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ চাইল্ড কাৰিকুলাম ইজ কল্ড এজ হোৱাট চাইল্ড কাৰিকুলাম আমি কি বুলি ক'ম একচুৱেল কাৰিকুলাম ট্ৰেডিশ্যনেল কাৰিকুলাম এক্সপিৰিয়েঞ্চ কাৰিকুলাম শুদ্ধ উত্তৰ এক্সপিৰিয়েঞ্চ কাৰিকুলাম নেক্সট প্ৰশ্ন মেইন পাৰ্পছ অফ এডুকেশ্যন ৰিচাৰ্চ ইজ হোৱাট এডুকেশ্যন ৰিচাৰ্চ কৰাৰ মানে উদ্দেশ্যটো কি এভিডেন্স গেইনিং নলেজ এণ্ড ছলভিং চেলেঞ্জেছ এইটোৱে শুদ্ধ উত্তৰ নলেজ গেইন কৰা আৰু চেলেঞ্জক ছলভ কৰা গতিকে ইয়াতে সামৰিছোঁ ধন্যবাদ Education according to the natural laws of human development has been accepted by whom? শিক্ষাক নেচুৰেল ল হিচাপে মানিছিল হিউমেন ডেভেলপমেণ্টৰ এই যিটো ধাৰণা এইটো কোনে গ্ৰহণ কৰিছিল ফ্ৰান্সিছ বেকন কমিনিয়াছ ষ্টেনলি হল নে ৰুছু শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ষ্টেনলি হল এডুকেশ্যন একৰ্ডিং টু দ্য নেচুৰেল লজ অফ হিউমেন ডেভেলপমেণ্ট হেজ বিন একচেপ্টেড বাই জি ষ্টেনলি হল নেক্সট প্ৰশ্ন আইডিয়েলিজম এম্ফেচাইজেছ দ্য প্ৰিন্সিপালছ অফ হোৱাট আইডিয়েলিজমে কোনটো নীতিত গুৰুত্ব দিয়ে চেল্ফ ৰিয়েলাইজেশ্যন চেল্ফ একচুৱেলাইজেশ্যনছ পিকিউলিয়াৰ নে ফিলচফি শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব চেল্ফ ৰিয়েলাইজেশ্যন আইডিয়েলিজম চেল্ফ ৰিয়েলাইজেশ্যনত গুৰুত্ব দিয়ে নেক্সট প্ৰশ্ন প্ৰেগমেটিজম হেজ অলছ' বিন কল্ড এজ হোৱাট প্ৰেগমেটিজমক আমি আন কি নামেৰে জানো এক্সপেৰিমেণ্টেলিজম স্পিৰিচুৱেল ভেলিউজ মুভমেণ্ট নে হিউমেন ৱেলফেয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব এক্সপেৰিমেণ্টেলিজম গতিকে এই প্ৰশ্নটো এডুকেশ্যনেল ফিলচফি ইন পেডাগজিত সংযোজিত হ'ব নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ ফাণ্ডামেণ্টেল প্ৰিন্সিপাল অফ নেচুৰেলিজম ইজ হোৱাট নেচুৰেলিজমৰ ফাণ্ডামেণ্টেল নীতিটো কি হয় ৱৰ্ল্ড ইজ ক্ৰিয়েটেড বাই গড এই পৃথিৱীখন গোটেই বিশ্বখন ভগৱানে সৃষ্টি কৰা ইউনিভাৰ্ছ ইজ দ্য নেচুৰেল ক্ৰিয়েশ্যন নে বিলিভ ইন এক্সিষ্টেঞ্চ অফ গড নে আল্টিমেট ৰিয়েলিটি ইজ মেনশ্যনড শুদ্ধ উত্তৰ ইউনিভাৰ্ছ ইজ দ্য নেচুৰেল ক্ৰিয়েশ্যন নেচুৰেল ক্ৰিয়েশ্যন হয় এইটো ভগৱানে ক্ৰিয়েট কৰা বা ভগৱানৰ বাবে এইবোৰ নেমানে নেচুৰেলিজমে নেক্সট প্ৰশ্ন which one emphasizes the role of power struggle between different groups shaping society তলৰ কোনটোৱে এইটো কথাত গুৰুত্ব দিয়ে যে পাৱাৰ ষ্ট্ৰাগলৰ ভূমিকাটো বহুত বেছি বিভিন্ন প্ৰকাৰৰ গ্ৰুপৰ মাজত যিটোৱে এটা ছ'চাইটিক গঢ় দিয়ে এডুকেশ্যন ছ'চিয়েল একশ্যন ফেমিনিজম নে কনফ্লিক্ট থিয়ৰী শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব কনফ্লিক্ট থিয়ৰী নেক্সট প্ৰশ্ন হু ৱান্টছ টু প্লেচ মেক্সিমাম এম্ফেচিছ অন কনচেনট্ৰেশ্যন এণ্ড মেডিটেশ্যন ইন দ্য টিচিং এণ্ড লাৰ্ণিং প্ৰচেছ প্ৰশ্নটো হ'ল তলৰ কোনটোৱে এইটো কথাত সৰ্বাধিক গুৰুত্ব দিয়ে যে কনচেনট্ৰেশ্যন আৰু মেডিটেশ্যন এইটো বহুত বেছি প্ৰয়োজন হয় টিচিং আৰু লাৰ্ণিং প্ৰচেছত গান্ধীজীয়ে কৈছিল স্বামী বিবেকানন্দ টেগৰ নে ৰুছু শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব স্বামী বিবেকানন্দ নেক্সট প্ৰশ্ন হু ফাউণ্ড দ্য ফাৰ্ষ্ট গাৰ্লছ স্কুল ইন পুনেত প্ৰথম গাৰ্লছ স্কুল কোনে এষ্টাব্লিছ কৰিছিল ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ সাবিত্ৰীবাই জ্যোতিৰাও ফুলে নেক্সট প্ৰশ্ন which one of the following article speaks no religious instruction shall be provided in any educational institution wholly maintained out of state fund তলৰ কোনটো আৰ্টিকলত এইটো কথা লিখা আছে বা মেনশ্যন আছে যে কোনো ধৰণৰ ধৰ্মীয় শিক্ষা বা নিৰ্দেশনা দিয়া নহ'ব
যিকোনো শিক্ষানুষ্ঠানত যি শিক্ষানুষ্ঠান ৰাজ্যৰ ধনেৰে ৰাজকোষেৰে চলি আছে আৰ্টিকেল 45 আৰ্টিকেল 25 আৰ্টিকেল 28 ইন দ্য ব্ৰেকেট আই নে আৰ্টিকেল 29 শুদ্ধ উত্তৰ আৰ্টিকেল 28 ইন দ্য ব্ৰেকেট আই নেক্সট প্ৰশ্ন কোঠাৰী কমিশ্যন ইজ ন'ন এজ কোঠাৰী কমিশ্যনক আমি আৰু কি নামেৰে জানো নেশ্যনেল কমিশ্যন 1964 1966 নেশ্যনেল এডুকেশ্যন কমিশ্যন 1964 1966 নে নেশ্যনেল হায়াৰ কমিশ্যন 1965 1966 নে নেশ্যনেল কমিশ্যন 1966 1968 শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব নেশ্যনেল এডুকেশ্যন কমিশ্যন 1964 1966 নেক্সট প্ৰশ্ন একৰ্ডিং টু NCTE জানেই NCTEৰ বিষয়ে ইচ B.Ed কলেজ শুড বি এটাচ টু এটলিষ্ট নাম্বাৰ্ছ অফ প্ৰেক্টিচিং স্কুলছ NCTEৰ নিয়ম মতে প্ৰত্যেক B.Ed কলেজ কিমানটো নাম্বাৰ বা মানে কিমান সংখ্যক প্ৰেক্টিচিং স্কুলৰ লগত জড়িত হ'ব লাগেই লাগে শুদ্ধ উত্তৰ কি হ'ব 10 6 16 নে 25 শুদ্ধ উত্তৰ 10 নেক্সট প্ৰশ্ন কাৰিকুলাম শুড বি চাইল্ড চেণ্টাৰ্ড একৰ্ডিং টু হুম মানে কোনে কৈছিল বা ক'ত এইটো মেনশ্যন আছে যে কাৰিকুলামটো সদায় চাইল্ড চেণ্টাৰ হ'ব লাগে শিশু কেন্দ্ৰিক হ'ব লাগে NCF 2005 NCF 2009 নেট 2020 কোঠাৰী কমিশ্যন ৰিপৰ্ট শুদ্ধ উত্তৰ NCF 2005 নেশ্যনেল কাৰিকুলাম ফ্ৰেমৱৰ্ক নেক্সট প্ৰশ্ন ডট মানে ডেছ বুলি কৈছোঁ ডেছ কমিটি ইন দ্য ব্ৰেকেট 2009 emphasizes on the idea of university and advocated a number of major structural changes কোনটো কমিটিয়ে যিটো 2009 চনত আহিছিল এইটো কথাত গুৰুত্ব দিছিল যে ইউনিভাৰ্চিটি থাকিব লাগে আৰু বহুত বেছি ষ্ট্ৰাকচাৰেল চেঞ্জ কৰিব লাগে নেশ্যনেল এডভাইজৰী বৰ্ড ডক্টৰ য়শপাল কস্তুৰী ৰংগন জাষ্টিছ ভাৰ্মা শুদ্ধ উত্তৰ ডক্টৰ য়শপাল নেক্সট প্ৰশ্ন when did new education policy frame কেতিয়া নতুন শিক্ষানীতি ফ্ৰেম কৰা হৈছিল প্ৰথমবাৰৰ বাবে 1986 1991 1964 1968 শুদ্ধ উত্তৰ 1986 নেক্সট প্ৰশ্ন 5+3+3+4 নতুন শিক্ষানীতিৰ লগত জড়িত হয় মই কৈ দিলোঁ ষ্ট্ৰাকচাৰ অফ এডুকেশ্যন চিষ্টেম ইজ ইন্ট্ৰডিউচ বাই হুম NEP 1986 2020 2019 নে 2018 শুদ্ধ উত্তৰটো 2020 নেক্সট প্ৰশ্ন দ্য ইকনমিক চিষ্টেম ইন দ্য ডেভেলপমেণ্ট ইজ এছেঞ্চিয়েলি কানেক্টেড উইথ হোৱাট ইকনমিক চিষ্টেম যদি আমি ডেভেলপমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত কওঁ এইটো কিহৰ লগত বেছিকৈ জড়িত ছ'চিয়েল চিষ্টেম ইকনমি এডুকেশ্যনেল চিষ্টেম নে ইকনমিক চিষ্টেম শুদ্ধ উত্তৰ এডুকেশ্যনেল চিষ্টেম লগত বহুত বেছি জড়িত অ'কে নেক্সট ডেছ ক্লেইমছ ডেট এডুকেশ্যন ৰেজেছ দ্য ৱেজ বাই ইনক্ৰিজিং প্ৰডাকশ্যন কোনে ক্লেইম কৰে যে শিক্ষা প্ৰডাকশ্যন বঢ়াত সহায় কৰে মানে আমি কেনেকৈ মানে প্ৰডাকশ্যন কৰোঁ তাত মানে সহায় কৰে কেপিটেল থিয়ৰী হিউমেন কেপিটেল থিয়ৰী ছিগনেলিং থিয়ৰী ইকনমিকেল থিয়ৰী হিউমেন কেপিটেল থিয়ৰী শুদ্ধ উত্তৰ নেক্সট প্ৰশ্ন মেক্ৰ' ফাইনেন্স ডিলছ উইথ হোৱাট শুদ্ধ উত্তৰতে ডাইৰেক্টকৈ যাওঁ এণ্ড অভাৰঅল ছ'চিয়েল ষ্ট্ৰাকচাৰ নেক্সট প্ৰশ্ন ডেছ ইজ এ প্ৰচেছ ৱেৰ নৰ্মছ beliefs, values and standard of society are learned. এনেকুৱা এটা বস্তু যাৰ দ্বাৰা মানুহে নৰ্মছ শিকে বিলিভছ সৃষ্টি হয় ভেলিউজ সৃষ্টি হয় আৰু ছ'চাইটিৰ ষ্টেণ্ডাৰ্ড সৃষ্টি হয় আৰু বহুত বস্তু শিকেও এডুকেশ্যন ছ'চিয়েলাইজেশ্যন নলেজ নে এটিটিউড শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ছ'চিয়েলাইজেশ্যন নেক্সট প্ৰশ্ন That stage is the earlier in Piaget's theory of cognitive development.
কোনটো ষ্টেজটো পিয়াজেৰ যিটো থিয়ৰী অফ কগনিটিভ ডেভেলপমেণ্ট আছে ব্ৰেইন ডেভেলপমেণ্ট সেইটোৰ একেবাৰে আৰম্ভণিৰ হয় প্ৰি অপাৰেশ্যনেল চেঞ্চৰী মটৰ কংক্ৰিট অপাৰেশ্যনেল ফৰ্মেল অপাৰেশ্যনেল ইয়াত দুটা অপশ্যনে শুদ্ধ হ'ব প্ৰি অপাৰেশ্যনেল আৰু চেঞ্চৰী মটৰ নেক্সট প্ৰশ্ন হু ৱাজ দ্য ফাৰ্ষ্ট পাৰ্চনেলিটি থিয়ৰিজ এডপ্টেড ট্ৰেড এপ্ৰ'চ Who was the first personality theories adopted trade approach? কোন এনে প্ৰথমজন থিয়ৰিজ আছিল যি পাৰ্চনেলিটি মানে থিয়ৰিজ হয় আৰু তেওঁ মানে ট্ৰেড এপ্ৰ'চক এডপ্ট কৰিছিল কাৰ্ল ৰজাৰ্ছ মেছলো ৰজাৰ্ছ জি বি এলপৰ্ট নে ৱাটছন শুদ্ধ উত্তৰ জি বি এলপৰ্ট নেক্সট প্ৰশ্ন হু ডেভেলপ লজ অফ পাৰচেপশ্যন কোনে লজ অফ পাৰচেপশ্যনটো বিকশিত কৰিছিল কাৰ্ট কফকা নে ৱল্ফগেং কোহলাৰ নে মেক্স ৱাৰ্থিমাৰ নে কাৰ্ট লিমিন তো এই তিনিটাই শুদ্ধ হ'ব কাৰ্টো হ'ব ৱল্ফগেঙো হ'ব মেক্সো হ'ব নেক্সট প্ৰশ্ন মাল্টিপল ইণ্টেলিজেঞ্চ ৱাজ প্ৰপ'জ বাই হুম মাল্টিপল ইণ্টেলিজেঞ্চ কোনে প্ৰপ'জ কৰিছিল ৰেমন কেটল ভাৰ্নন হাৱাৰ্ড গাৰ্ডনাৰ নে থাৰ্ডষ্টন শুদ্ধ উত্তৰ গাৰ্ডনাৰ হ'ব নেক্সট প্ৰশ্ন উইচ ওৱান ইজ দ্য কাৰেক্ট ষ্টেজেছ অফ ক্ৰিয়েটিভিটি তলৰ কোনটো ক্ৰিয়েটিভিটিৰ শুদ্ধ স্তৰ হয় প্ৰথমটো কৈছে চিনেক্টিক্স মৰ্ফলজিকেল এনালাইচিছ ব্ৰেইন ষ্টৰ্মিং ইণ্টেলিজেঞ্চ এইটো নেকি নে প্ৰিপেৰেশ্যন ইনকুবেশ্যন ইনচাইট ইভেলুৱেশ্যন গতিকে শুদ্ধ উত্তৰ এইটোৱে হয় প্ৰিপেৰেশ্যন আহিব ইনকুবেশ্যন আহিব ইনচাইট আহিব তাৰপিছত ইভেলুৱেশ্যন নেক্সট প্ৰশ্ন প্ৰগ্ৰেম লাৰ্ণিং ইজ ৰিলেটেড টু ৱাট প্ৰগ্ৰেম লাৰ্ণিং কিহৰ লগত জড়িত কোনজনৰ লগত জড়িত কোনজন থিয়ৰিজ পেভলভ থৰ্ণ্ডাইক বান্দুৰা নে পি এফ স্কিনাৰ শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ৰ'ব দেই ইয়াত কৈছে এই যিটো প্ৰশ্ন প্ৰগ্ৰেম লাৰ্ণিং ইজ ৰিলেটেড টু আৰু যি চাৰিটা অপশ্যন দিয়া আছে এই প্ৰশ্নটো অলপ ডিছক্ৰিপেঞ্চি আছে সেইবাবে সকলোকে মাৰ্কছ দিয়া হ'ল গতিকে এইটো মই বাদ দিছোঁ নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ হু ইজ দ্য এক্সপনেণ্ট ইন দ্য একলেক্টিক কাউন্সেলিং তলৰ কোনজন একলেক্টিক কাউন্সিলৰ এক্সপনেণ্ট হয় কাৰ্ল ৰজাৰ এফ চি থৰ্ণ নে এলবাৰ্ট ইলিছ নে গ্লেচাৰ শুদ্ধ উত্তৰ এফ চি থৰ্ণ নেক্সট প্ৰশ্ন ডেছ ইজ এন একশ্যন অৰিয়েণ্টেড এপ্ৰ'চ টু মেনেজিং কগনিটিভ ইম'চনেল এণ্ড বিহেভিয়ৰেল এপ্ৰ'চ তলত আমাক অপশ্যন দিয়া আছে আৰু কৈছে যে তলৰ কোনটো এটা একশ্যন অৰিয়েণ্টেড এপ্ৰ'চ হয় কগনিটিভ মেনেজমেণ্টৰ বাবে ইম'চনেল মেনেজমেণ্টৰ বাবে আৰু বিহেভিয়ৰেল এপ্ৰ'চৰ বাবে ইম'টিভ পি চি টি আৰ ই বি টি নে আৰ বি ই টি শুদ্ধ উত্তৰ আৰ ই বি টি নেক্সট প্ৰশ্ন হু ইজ দ্য এক্সপনেণ্ট অফ ক্লাইণ্ট চেণ্টাৰ্ড কাউন্সেলিং তলৰ কোনজন এক্সপনেণ্ট হয় ক্লাইণ্ট চেণ্টাৰ্ড কাউন্সেলিঙৰ বাবে এফ চি থৰ্ণ কাৰ্ল ৰজাৰ ই জি উইলিয়ামছন নে এলবাৰ্ট ইলিছ শুদ্ধ উত্তৰ আপোনালোকে জানে কাৰ্ল ৰজাৰ নেক্সট প্ৰশ্ন লাৰ্ণাৰ্ছ কনষ্ট্ৰাক্ট দেয়াৰ অ'ন নলেজ লাৰ্ণাৰে তেওঁলোকৰ নিজৰ নলেজ নিজেই কনষ্ট্ৰাক্ট কৰে গঠন কৰে এণ্ড ডু দিছ বাই অৰ্গেনাইজিং এণ্ড কেটেগৰাইজিং ইনফৰমেশ্যন ইউজিং কোডিং ছিষ্টেম ইজ প্ৰপ'জ বাই গতিকে এই যিটো কনচেপ্ট এইটো কোনে ডেভেলপ কৰা কোনে এইটো প্ৰপ'জ কৰা ব্ৰুনাৰ তেওঁৱে কৰা ডাইৰেক্ট উত্তৰ কৈছোঁ ব্ৰুনাৰ নেক্সট প্ৰশ্ন দ্য ট্ৰু টিচাৰ্ছ আৰ দ'জ হু হেল্প আছ থিংক ফৰ আৱাৰ চেল্ফছ ষ্টেটেড বাই হুম ট্ৰু টিচাৰ্ছ যদি আমি টিচাৰৰ প্ৰসংগত কথা কওঁ সঁচা অৰ্থত শিক্ষক তেওঁৱেই যি হু হেল্প আছ যি আমাক হু হেল্প আছ থিংক মানে যি আমাক আমাৰ বাবে চিন্তা কৰিবলৈ সহায় কৰে কোনে কৈছিল কৃষ্ণমূৰ্তি ডক্টৰ সৰ্বপল্লী ৰাধাকৃষ্ণন টেগৰ নে ডাব্লিউ এইচ
Kilpatrick, Dr. Sarvapalli Radhakrishnan শুদ্ধ উত্তৰ নেক্সট প্ৰশ্ন coordinate and monitor the development of teacher education is one of the aims of coordinate কৰা আৰু monitor কৰা teacher educationৰ বিকাশটোক গতিকে এইটো কাৰ লক্ষ্য হয় NCERT নেকি NCTE নেকি UGC নেকি NUEPA নেকি NCTE হয় next This takes effort to undertake, promote, coordinate research in the area related to school education. তলৰ কোনটো অৰ্গেনাইজেশ্যনে এইটো কথাত বেছি গুৰুত্ব দিয়ে যে ৰিচাৰ্চ হ'ব লাগে প্ৰমোশ্যন হ'ব লাগে স্কুল এডুকেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত কোনে কৰে NCTE NCERT গতিকে শুদ্ধ উত্তৰ NCERT হয় নেক্সট প্ৰশ্ন 4 stages of experimental learning theories are experimental learning theory চাৰিটা স্তৰ আছে শুদ্ধ উত্তৰ কি হ'ব ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ কংক্ৰিট লাৰ্নিং হ'ব ৰিফ্লেক্টিভ অবজাৰভেশ্যন হ'ব এবষ্ট্ৰেক্ট কনচেপচুৱেলাইজেশ্যন হ'ব আৰু এক্টিভ এক্সপেৰিমেণ্টেশ্যন হ'ব বুজি পালে ওকে নেক্সট প্ৰশ্ন Which one is the oldest model of professional education? তলৰ কোনটো আটাইতকৈ পুৰণি professional educationৰ মডেল হয় reflective model, craft model, applied science model, value added model, craft model শুদ্ধ উত্তৰ next প্ৰশ্ন who propounded inquiring training model কোনে inquiring training model সৃষ্টি কৰিছিল Montessori, Lucas, Richard Suchman, নে Wolfgang Fitzner, শুদ্ধ উত্তৰ Richard Suchman. Next প্ৰশ্ন Professional efficiency of the teacher can be increased by what? Professional efficiency শিক্ষকৰ প্ৰসংগত কেনেকৈ বৃদ্ধি কৰিব পাৰি Teacher education নে ইন সাৰ্ভিস টিচাৰ এডুকেশ্যন নে প্ৰি সাৰ্ভিস টিচাৰ এডুকেশ্যন নে স্কোপ অফ টিচাৰ শুদ্ধ উত্তৰ ইন সাৰ্ভিস টিচাৰ এডুকেশ্যন মানে তেওঁ সাৰ্ভিস কৰি থাকোতেই তেওঁক ট্ৰেইনিং দি থাকিব লাগে নেক্সট এক্সপান CSSTE এৰ ফুল ফৰ্ম কি হয় ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ চেন্ট্ৰেলি স্পন্সৰ্ড স্কিম অন টিচাৰ এডুকেশ্যন নেক্সট প্ৰশ্ন This in education helps to run the system smoothly. তলৰ কোনটো অংগই শিক্ষাক মানে ভালকৈ শিক্ষাৰ দ্বাৰা মানে বা শিক্ষাৰ মাজেৰে সিস্টেমক ভালকে চলাত সহায় কৰে লাৰ্নাৰ টিউটৰ এথিক্স নে মেন্টৰ এথিক্স লাগিবই সকলো ক্ষেত্ৰতে লাগে Next, which one is the innovative teaching strategy? তলৰ কোনটো এটা innovative teaching strategy ৰ মাজত পৰে blended learning ডাইৰেক্ট উত্তৰে কৈছো blended learning next প্ৰশ্ন who is the center of the curriculum তলৰ কোনটো center of the curriculum হয় শিক্ষক নেকি স্কুল নেকি লাৰ্নাৰ্ছ নেকি মেনেজমেণ্ট নেকি লাৰ্নাৰ্ছ হ'ব next William Kilpatrick stated that William Kilpatrick কৈছিল যে কি কৈছিল curriculum is a set of experiences কৈছিল নেকি emphasize school social studies কৈছিল নেকি curriculum should produce outcomes বুলি কৈছে নে the purpose of the curriculum is child development and growth এইটো কৈছিল তেওঁ the purpose of the curriculum is child development and growth next প্ৰশ্ন Which are the 3 laws of learning proposed by Edward Thorndike? Edward Thorndike, তেওঁৰ যিটো law of learning, মানে তেওঁৰ মতে 3 laws of learning আছে গতিকে হেতু কোনটো হয় কৈছে মানে ইয়াত আমাৰ অপচন দিয়া আছে law of neediness, connection, exercise, law of readiness, law of exercise and law of effect শুদ্ধ উত্তৰ law of readiness, law of exercise and law of effect Next প্ৰশ্ন Subject centered curriculum model related to what? Subject centered curriculum যেটো model এটো কিহৰ লগত জড়িত লাৰ্নাৰ লগত নেকি টিচাৰ লগত নেকি কন্টেন্ট লগত নেকি হয় কন্টেন্ট লগত
Next, this model is known as grassroots approach to curriculum development. তলৰ কোনটো মডেলক grassroots approach to curriculum development model বুলি কোৱা হয়? The Saylor, Levis, Alexander, শুদ্ধ উত্তৰ Hilda Teba. Next, the CIPP model is useful as what? CIPP model to ক'ত বেছি useful হয়? শুদ্ধ উত্তৰলৈ যাওঁ ডাইৰেক্ট. Decision making model to aid decision makers in making training more effective. বুজি পালে? নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ. Humanistic approach considers. Humanistic approach কি কনচিডাৰ কৰে? ফৰ্মেল কাৰিকুলাম কৰে নেকি? প্লেন কাৰিকুলাম এণ্ড হিডেন কাৰিকুলাম কৰে নেকি? হয়, প্লেন কাৰিকুলাম এণ্ড হিডেন কাৰিকুলামেই কৰে. নেক্সট প্ৰশ্ন. গতিকে এই প্ৰশ্নটো ডিছক্ৰিপেঞ্চি আছে বুলি কৈছে, তথাপিও আপোনালোকে প্ৰশ্নটো জানি থ'লে ভাল হ'ব. গ্ল'বেল ফ্ৰী ইভেলুৱেশ্যন মডেল এইটো কোনে ডেভেলপ কৰা? গতিকে অপশ্যনকেইটা নিশ্চয় খেলি মেলি আছে, সেইবাবেই এই প্ৰশ্নটো ডিছক্ৰিপেঞ্চি বুলি কৈছে আৰু চবক মাৰ্কছ দিয়া হৈছে বুলি কৈছে. গতিকে আমি এইটো বাদ দিওঁ এতিয়া. নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ. উইচ ওৱান ৰেফাৰ্ছ টু ফেজ অফ কাৰিকুলাম চেঞ্জেছ? তলৰ কোনটোক আমি ফেজ অফ কাৰিকুলাম চেঞ্জেছৰ অন্তৰ্গত বুলি ধৰিম? প্লেনিং, এক্টিভিটিজ, ইভালুৱেশ্যন, প্লেনিং, ইভালুৱেশ্যন এণ্ড ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন. শুদ্ধ উত্তৰ প্লেনিং, ইভালুৱেশ্যন এণ্ড ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন. নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ. চাইল্ড কাৰিকুলাম ইজ কল্ড এজ হোৱাট? চাইল্ড কাৰিকুলাম আমি কি বুলি ক'ম? একচুৱেল কাৰিকুলাম, ট্ৰেডিশ্যনেল কাৰিকুলাম, এক্সপিৰিয়েঞ্চ কাৰিকুলাম. শুদ্ধ উত্তৰ এক্সপিৰিয়েঞ্চ কাৰিকুলাম. নেক্সট প্ৰশ্ন. মেইন পাৰ্পছ অফ এডুকেশ্যন ৰিচাৰ্চ ইজ হোৱাট? এডুকেশ্যন ৰিচাৰ্চ কৰাৰ মানে উদ্দেশ্যটো কি? এভিডেঞ্চ, গেইনিং নলেজ এণ্ড ছলভিং চেলেঞ্জেছ. এইটোৱে শুদ্ধ উত্তৰ নলেজ গেইন কৰা আৰু চেলেঞ্জক ছলভ কৰা. গতিকে ইয়াতে সামৰিছোঁ. ধন্যবাদ. এই ভিডিঅ'টিত পেডাগজিৰ লগত জড়িত কিছুমান প্ৰশ্ন ডিছকাছ কৰিম আৰু মূল বিষয়বস্তু হ'ব পেডাগজিকেল এপ্ৰ'চ বা পেডাগজিকেল ফিল'চফি. প্ৰথম প্ৰশ্নটো প্ৰেগমেটিজমৰ লগত জড়িত. হু ইজ কনচিডাৰ্ড দ্য ফাদাৰ অফ প্ৰেগমেটিজম? একেবাৰে সহজ প্ৰশ্ন. শুদ্ধ উত্তৰটো জানে আপোনালোকে, জন ডিভি. নেক্সট প্ৰশ্ন. প্ৰেগমেটিজম এমফেচাইজেছ এডুকেশ্যন এজ এ টুল ফৰ হোৱাট? প্ৰেগমেটিজমে শিক্ষাক এটা অস্ত্ৰ বা এটা টুল হিচাপে ব্যৱহাৰ কৰে, মানে এজ এ টুল হিচাপে গুৰুত্ব দিয়ে. কিয়? একুৱায়াৰিং থিয়ৰিটিকেল নলেজ, প্ৰিপেয়াৰিং ইণ্ডিভিজুৱেলছ ফৰ ফিউচাৰ চেলেঞ্জেছ, মেমৰাইজেশ্যন অফ ফেক্টছ, মেইনটেইনিং ট্ৰেডিশ্যন. শুদ্ধ উত্তৰ প্ৰিপেয়াৰিং ইণ্ডিভিজুৱেলছ ফৰ ফিউচাৰ চেলেঞ্জেছ. নেক্সট. ইন এ প্ৰেগমেটিষ্ট ক্লাছৰুম দ্য ৰোল অফ দ্য টিচাৰ ইজ প্ৰাইমেৰিলি হোৱাট? এটা প্ৰেগমেটিষ্ট ক্লাছৰুমত শিক্ষক এজনৰ ভূমিকা কি হ'ব? অথৰিটেৰিয়ান, ফেচিলিটেটৰ, চ'ৰ্চ অফ অল নলেজ নে পেছিভ অবজাৰ্ভাৰ? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ফেচিলিটেটৰ. তেওঁ ফেচিলিটেট কৰিব. নেক্সট প্ৰশ্ন. উইচ অফ দ্য ফলোইং ইজ এ কেৰেক্টাৰিষ্টিক অফ প্ৰেগমেটিক এডুকেশ্যন? তলৰ কোনটো প্ৰেগমেটিক এডুকেশ্যনৰ এটা বৈশিষ্ট্য হয়? এমফেচিছ অন ৰট লাৰ্ণিং, ফ'কাছ অন প্ৰেক্টিকেল নলেজ, ৰিজেকশ্যন অফ এক্সপেৰিমেণ্টছ নে ষ্টেটিক কাৰিকুলাম? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ফ'কাছ অন প্ৰেক্টিকেল নলেজ. নেক্সট. হোৱাট ইজ দ্য মেইন প্ৰিন্সিপল অফ প্ৰেগমেটিজম ইন এডুকেশ্যন? প্ৰেগমেটিজমৰ প্ৰিন্সিপালটো কি আছিল বা কি হয় শিক্ষাত? চাইল্ড চেণ্টাৰ্ড এপ্ৰ'চ, টিচাৰ চেণ্টাৰ্ড এপ্ৰ'চ, বুক চেণ্টাৰ্ড এপ্ৰ'চ নে ডিচিপ্লিন চেণ্টাৰ্ড এপ্ৰ'চ? শুদ্ধ উত্তৰ চাইল্ড চেণ্টাৰ্ড এপ্ৰ'চ. নেক্সট. হু ইজ দ্য মেইন প্ৰপনেণ্ট অফ নেচাৰেলিজম ইন এডুকেশ্যন? শিক্ষাত নেচাৰেলিজমৰ মেইন জনক কোন হয়? জি জেক ৰুছো, এৰিষ্টটল, জন ডিভি, পেষ্টালজি. শুদ্ধ উত্তৰ জি জেক ৰুছো. নেক্সট. নেচাৰেলিজম ইন এডুকেশ্যন emphasizes what? Artificial learning environments, learning through nature and experiences, strict discipline নে uniformity in teaching methods?
প্ৰশ্নটো বুজি পাইছে যে নেচাৰেলিজমে শিক্ষাত কি গুৰুত্ব দিয়ে লাৰ্নিং থ্ৰু নেচাৰ এণ্ড এক্সপিৰিয়েঞ্চ নেক্সট প্ৰশ্ন একৰ্ডিং টু নেচাৰেলিষ্ট দ্য প্ৰাইমেৰী এইম অফ এডুকেশ্যন ইজ হোৱাট কি হয় ডেভেলপমেণ্ট অফ ইণ্ডিভিজুৱেলিটি একিউমুলেশ্যন অফ ফেক্টছ ফলোয়িং ছ'চাইটেল নৰ্মছ নে লাৰ্নিং আণ্ডাৰ অথৰিটি শুদ্ধ উত্তৰ ডেভেলপমেণ্ট অফ ইণ্ডিভিজুৱেলিটি নেক্সট which educational method is most aligned with naturalism তলৰ কোনটো শিক্ষণ পদ্ধতিটো নেচাৰেলিজম লগত বহুত বেছি মিলে drill and practice learning through play memorization of text standardized testing শুদ্ধ উত্তৰ learning through play next প্ৰশ্ন which statement aligns with naturalist philosophy in education তলৰ কোনটো statement naturalist philosophy in education লগত মিলে Education should conform to the laws of nature. Education should emphasize cultural preservation. Education is a tool for industrial growth. Education is a process of religious enlightenment. Uddha uttar. Education should conform to the laws of nature. Next. A pragmatist teacher prefers to what? As on pragmatist teacher, কি বস্তুটো prefer কৰিব? Focus on fixed curriculum. Encourage experimental learning, follow strict discipline, and promote rote memorization. Uddha uttar. Encourage experimental learning. Next. According to naturalist, the best way to discipline a child is what? Naturalistor মতে এটা শিশুক যদি ডিসিপ্লিন কি বস্তু শিকাবলগীয়া হয় তেতিয়াহ'লে কি ভাল কোনটো ভাল ৰাস্তা হ'ব থ্ৰু পানিশমেণ্ট বাই ৰিজনিং এণ্ড মৰেল লেসন্স by allowing consequences of natural actions by ignoring misbehavior শুদ্ধ উত্তৰ by allowing consequences of natural actions next প্ৰশ্ন what do both pragmatism and naturalism prioritize in education pragmatism আৰু naturalism এই দুয়োটা যেটো philosophical approach আছে pedagogy এটো শিক্ষা ক্ষেত্ৰত মানে কি prioritize কৰে abstract theoretical knowledge learners active involvement rigid teaching methods ne examinations and assessments শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব learners active involvement next প্ৰশ্ন pragmatism differs from naturalism because it emphasizes what pragmatism naturalism কৈ পৃথক কাৰণ ই কিহত গুৰুত্ব দিয়ে real world problem solving following natural instincts passive learning ne memorization of facts শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব real world problem solving next প্ৰশ্ন which type of curriculum is supported by pragmatism কেনে ধৰণৰ curriculum pragmatism এ support কৰে subject centered curriculum activity based curriculum teacher centered curriculum memory based curriculum activity based curriculum শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব next প্ৰশ্ন authentic learning in pedagogy ইয়াৰ লগত জড়িত প্ৰশ্ন হ'ব what is the primary goal of authentic learning or primary goal to কি memorization of facts application of knowledge to real world problems repeating textbook information standardized testing শুদ্ধ উত্তৰ application of knowledge to real world problems next authentic learning experiences are characterized by what structured lesson plans ne activities that mimic real world scenarios ne isolated learning task ne teacher centered approaches শুদ্ধ উত্তৰ activities that mimic real world scenarios next প্ৰশ্ন which of the following best describes authentic learning তলৰ কোনটোৱে authentic learning ভালকৈ বৰ্ণনা কৰিছে teacher directed lectures content based meaningful learning activities emphasis on rote learning and repetition isolated task with no practical application context based meaningful learning activities শুদ্ধ উত্তৰ next which teaching strategy is most aligned with authentic learning তলৰ কোনটো teaching strategy to authentic learning or লগত জড়িত project based learning drill and practice rote memorization lecture method project based learning শুদ্ধ উত্তৰ authentic assessment focuses on what authentic assessment কিহত focus কৰে testing theoretical knowledge measuring student ability in real world task assigning grades based on rote memory completing multiple choice exams শুদ্ধ উত্তৰ measuring student ability in real world task next
নেক্সট প্ৰশ্ন হ'ব অটনমি ইন লাৰ্ণিঙৰ ওপৰত প্ৰথম প্ৰশ্নটো হ'ল লাৰ্ণাৰ অটনমি ৰেফাৰ্ছ টু হোৱাট লাৰ্ণাৰ অটনমি মানে কি বুজা যায় কমপ্লিট ইণ্ডিপেণ্ডেঞ্চ ফ্ৰম দ্য টিচাৰ লাৰ্ণাৰ্ছ টেকিং ৰেছপনচিবিলিটি ফৰ দেয়াৰ অন লাৰ্ণিং ষ্ট্ৰিক্ট টিচাৰ কণ্ট্ৰল অভাৰ লাৰ্ণিং নে ফ'কাছ অন ৰট লাৰ্ণিং শুদ্ধ উত্তৰ লাৰ্ণাৰ্ছ টেকিং ৰেছপনচিবিলিটি ফৰ দেয়াৰ অন লাৰ্ণিং নেক্সট which method promotes autonomy in students তলৰ কোনটো মেথডে ষ্টুডেণ্টৰ মাজত অটনমিক প্ৰমোট কৰে টিচাৰ ডিক্টেটিং এভৰি ষ্টেপ প্ৰভাইডিং চইচেছ ইন লাৰ্ণিং টাস্ক ৰিলাইং solely on textbooks fixed curriculum without flexibility শুদ্ধ উত্তৰ প্ৰভাইডিং চইচেছ ইন লাৰ্ণিং টাস্ক নেক্সট প্ৰশ্ন what is the teacher's role in fostering learner autonomy যদি আমি লাৰ্ণাৰৰ অটনমিক বঢ়াব বিচাৰোঁ তেতিয়াহ'লে টিচাৰৰ কি ভূমিকা থাকিব পেছিভ অবজাৰ্ভাৰ ডিক্টেটৰ অফ অল লাৰ্ণিং টাস্ক ফেচিলিটেটৰ এণ্ড গাইড চ'ল অথৰিটি ইন ডিচিশ্যন মেকিং ফেচিলিটেটৰ এণ্ড গাইড শুদ্ধ উত্তৰ নেক্সট অটনমি ইন লাৰ্ণিং কেন বি এনকাৰেজ বাই হোৱাট যদি আমি অটনমি ইন লাৰ্ণিঙৰ কথা কওঁ তেতিয়াহ'লে এইটো কিহে ইয়াক উদগনি দিব giving students opportunities to set their own goals limiting choices and sticking to a strict curriculum, focusing only on group tasks, solely relying on teachers' instructions. শুদ্ধ উত্তৰ giving students opportunities to set their own goals. Next, an autonomous learner is likely to what? Autonomous learner সাধাৰণতে কি কৰিব? Depend entirely on the teacher for guidance, seek out additional resources and knowledge, follow only what is prescribed in the syllabus, avoid self-reflection. শুদ্ধ উত্তৰ seek out additional resources and knowledge. নেক্সট প্ৰশ্ন মিক্স হ'ব এইটো অথেণ্টিক লাৰ্ণিং আৰু অটনমিৰ মিক্স প্ৰশ্নটো হ'ল প্ৰথম এ ক্লাছৰুম এনকাৰেজিং বোথ অথেণ্টিক লাৰ্ণিং এণ্ড অটনমি উড হোৱাট এটা ক্লাছৰুম য'ত অথেণ্টিক লাৰ্ণিঙকো প্ৰাধান্য দিয়া হৈছে আৰু অটনমিকো দিয়া হৈছে তেতিয়া আপুনি সেইটো কিহত ফ'কাছ কৰিব Focus entirely on textbook learning, combine real-world problems with student choice, have a rigid teacher-led structure, limit access to external resources. শুদ্ধ উত্তৰ combine real-world problems with student choice. Next, which of the following is an example of fostering autonomy? তলৰ কোনটো autonomy fostering মানে উদগনি দিয়া বা বিকাশ কৰাৰ এটা উদাহৰণ হয় allowing students to select their own project topics, providing a fixed list of topics for all students, dictating all classroom activities, and penalizing independent thinking. শুদ্ধ উত্তৰ allowing students to select their own project topics. Next, authentic learning activities are designed to what? Authentic learning activities কিয় ডিজাইন কৰা হয় imitate real life challenges, focus solely on academic theory, avoid student interaction with real world issues, test memory skills. শুদ্ধ উত্তৰ imitate real life challenges. Next, autonomy and authentic learning both aim to what? Autonomy আৰু authentic learning এই দুইটাই কিহত লক্ষ্য কৰে increase teacher control, foster critical thinking and independent problem solving, reduce student engagement, standardize learning outcomes. শুদ্ধ উত্তৰ foster critical thinking and independent problem solving. Next, which instructional approach best combines authenticity and autonomy? তলৰ কোনটো instructional approach to authenticity or autonomy এই দুটাক ভালকৈ কম্বাইন কৰিছে project based learning with student driven goals, rigid lecture based methods, drill and practice focus on exams, teacher led activities with no student input. শুদ্ধ উত্তৰ project based learning with student driven goals. Next হ'ব behaviorism লগত জড়িত fundamentals of behaviorism প্ৰশ্নটি হ'ল who is considered the founder of behaviorism কোন হয় Sigmund Freud, John B. Watson, Jean Piaget, Lev Vygotsky. শুদ্ধ উত্তৰ John B. Watson. Next, behaviorism emphasizes what? Behaviorism কিহত গুৰুত্ব দিয়ে the role of internal thoughts and feelings, observable and measurable behavior, the innate ability of learners, cognitive processes in learning. শুদ্ধ উত্তৰ observable and measurable behavior. Next, which of the following is a key concept of behaviorism? তলৰ কোনটো behaviorism এটা কি কনসেপ্ট হয় কনস্ট্ৰাকটিভিজম অপাৰেণ্ট কণ্ডিশ্যনিং স্কিমা থিয়ৰী নে মাল্টিপল ইণ্টেলিজেন্স অপাৰেণ্ট কণ্ডিশ্যনিং শুদ্ধ উত্তৰ নেক্সট what is a central tenet of behaviorism in education কেন্দ্ৰীয় এটা নীতি কৈছে behaviorism যদি আমি শিক্ষাৰ প্ৰসংগত কথা কওঁ তেতিয়াহ'লে ইয়াৰ কেন্দ্ৰীয় নীতি কি হ'ব চেণ্ট্ৰেল টিনেট লাৰ্ণিং
occurs through social interaction. Learning is the result of environmental stimuli and responses. Learning depends entirely on innate abilities. Learning is based on constructing knowledge individually. শুদ্ধ উত্তৰ learning is the result of environmental stimuli and responses. Next প্রশ্ন, in behaviorism reinforcement is used to what? Behaviorismত reinforcement to কিহৰ কাৰণে ব্যৱহাৰ কৰা হয়? Punish inappropriate behaviors, increase the likelihood of a desired behavior, evaluate learners performance, eliminate cognitive dissonance. শুদ্ধ উত্তৰ increase the likelihood of a desired behavior. Next প্রশ্ন, who developed the concept of operant conditioning? Operant conditioning theory কোনে ডেভেলপ কৰা? ইভান পেভলভ, B.F. স্কিনাৰ, এলবাৰ্ট বান্দুৰা, কাৰ্ল ৰজাৰ্ছ. B.F. স্কিনাৰ শুদ্ধ উত্তৰ. নেক্সট, ক্লাছিকেল কণ্ডিশ্যনিং ৱাজ ফাৰ্ষ্ট ডেমনষ্ট্ৰেটেড বাই হুম? ক্লাছিকেল কণ্ডিশ্যনিং প্ৰথমবাৰ কোনে ডেমনষ্ট্ৰেট কৰিছিল? জন বি ৱাটছন, এডৱাৰ্ড থৰ্ণ্ডাইক, ইভান পেভলভ, B.F. স্কিনাৰ. ইভান পেভলভ শুদ্ধ উত্তৰ. নেক্সট, what is the primary difference between classical and operant conditioning? Classical or operant conditioning or major পাৰ্থক্যটো কি? Operant conditioning involves rewards and punishments, while classical conditioning involves associating stimuli. Operant conditioning is involuntary and classical conditioning is voluntary. Operant conditioning is based on observation and classical conditioning is not. There is no difference between the two. শুদ্ধ উত্তৰ, operant conditioning involves rewards and punishments, while classical conditioning involves associating stimuli. Next, according to Thorndike's law of effect, Thorndike's law of effect মতে কি হ'ব? কোনটো শুদ্ধ হ'ব? Behaviors followed by positive outcomes are less likely to occur. Behaviors followed by positive outcomes are more likely to occur. Learning is unrelated to consequences. Punishment has no impact on behavior. শুদ্ধ উত্তৰ, behaviors followed by positive outcomes are more likely to occur. Next, the concept of reinforcement schedules was introduced by whom? Reinforcement schedule a concept to kune anisil? Ivan Pavlov, Albert Bandura, B.F. Skinner, Edward Thorndike. B.F. Skinner শুদ্ধ উত্তৰ. Next, a behaviorist teacher is most likely to what? এজন টিচাৰ যদি behaviorist হয় তেওঁ কি কৰিব? Focus on student emotions, use rewards and punishments to shape behavior, encourage exploration and discovery, emphasize student-led activities. শুদ্ধ উত্তৰ, use rewards and punishments to shape behavior. Next, which of the following is an example of a behaviorist strategy? তলৰ কোনটো behaviorist strategy এটা উদাহৰণ হয়? Role playing to understand social dynamics, using a token reward system for good behavior, encouraging open discussions on a topic, allowing students to construct their knowledge. শুদ্ধ উত্তৰ, using a token reward system for good behavior. Next, behaviorism views learning as what? Behaviorism learning of কি দৃষ্টিৰে চায়? A change in behavior due to experience, a process of understanding cognitive structures, a social process of interaction, an innate ability of individuals. শুদ্ধ উত্তৰ, a change in behavior due to experience. Next প্রশ্ন, in a behaviorist classroom, undesirable behavior is likely to be addressed by what? Behaviorist classroomত যদি আনডিজাইৰেবল বিহেভিয়াৰ ষ্টুডেণ্টে কৰে তেতিয়াহ'লে সেইটো কেনেকৈ মোকাবিলা কৰিব? মিটিগেট কৰিব? ইগনৰিং ইট এণ্টায়াৰলি, এপ্লাইং পানিছমেণ্ট অৰ নেগেটিভ ৰিইনফৰ্চমেণ্ট, এনকাৰেজিং ছেল্ফ ৰিফ্লেকশ্যন, এলাউইং নেচাৰেল কনচিকুৱেঞ্চেছ. শুদ্ধ উত্তৰ, এপ্লাইং পানিছমেণ্ট অৰ নেগেটিভ ৰিইনফৰ্চমেণ্ট. Next প্রশ্ন, behaviorism suggests that learning is most effective when? Behaviorism কয় যে লাৰ্ণিংটো বহুত বেছি ফলপ্ৰসূ হয় কেতিয়া? Teachers consider the emotional needs of students, learners are intrinsically motivated, environmental stimuli and reinforcement are carefully controlled, students are given complete autonomy. শুদ্ধ উত্তৰ, environmental stimuli and reinforcement are carefully controlled. Next mixed question হ'ব, which of the following is an example of positive reinforcement? তলৰ কোনটো positive reinforcement এটা উদাহৰণ হয়? Giving praise to a student for completing homework, removing a privilege for incomplete homework, ignoring undesirable behavior, giving extra homework for poor performance. শুদ্ধ উত্তৰ, giving praise to a student for completing homework. Next প্ৰশ্ন, behaviorism does not emphasize. Behaviorism কিহত গুৰুত্ব নিদিয়ে? Observable behavior, environmental factors in learning, rewards and punishments, internal cognitive processes. শুদ্ধ উত্তৰ, internal cognitive processes. Next, a teacher who gives a gold star for good behavior is using what?
এজন টিচাৰ যি গোল্ড ষ্টাৰ দিয়ে ষ্টুডেণ্টক কাৰণ ভাল বিহেভিয়াৰ কৰিছে সেইটো কি হ'ব মানে সেইটো কি টেকনিক পানিছমেণ্ট নেগেটিভ ৰিইনফৰ্চমেণ্ট পজিটিভ এণ্ড ৰিইনফৰ্চমেণ্ট নে এক্সটিংশ্যন শুদ্ধ উত্তৰ পজিটিভ ৰিইনফৰ্চমেণ্ট নেক্সট দ্য extinction of a behavior occurs when reinforcement is consistently provided, then the behavior is ignored and reinforcement is withheld, punishment is repeatedly applied, then new behaviors are introduced. The behavior is ignored and reinforcement is withheld. Next, which of the following teaching methods aligns most closely with behaviorism? তলৰ কোনটো টিচিং মেথডটো বিহেভিয়ৰিজমৰ লগত খুব ভালকৈ মিলে প্ৰব্লেম বেছড লাৰ্নিং লেকচাৰ মেথড ড্ৰিল এণ্ড প্ৰেক্টিছ এক্সাৰচাইজেছ গ্ৰুপ ডিছকাশ্যনছ ড্ৰিল এণ্ড প্ৰেক্টিছ এক্সাৰচাইজেছ শুদ্ধ উত্তৰ নেক্সট প্ৰশ্ন সমূহ হ'ব এতিয়া ব্ৰেইন বেছড লাৰ্নিঙৰ ওপৰত ব্ৰেইন বেছড লাৰ্নিং কিহত গুৰুত্ব দিয়ে এম্ফেচাইজেছ হোৱাট ৰট মেমৰাইজেশ্যন অফ ফেক্টছ এংগেজিং এণ্ড মিনিংফুল লাৰ্নিং এক্সপিৰিয়েঞ্চেছ standardized test as the only assessment, ignoring individual learning differences. Sudha uttar, engaging and meaningful learning experiences. Next question, which of the following strategies is aligned with brain-based learning? Tolor kundu strategy to brain-based learning or logot bahut basic khap khai. Multi-sensory teaching approaches focusing only on written tests, rigid classroom schedules, emphasizing competition over collaboration. Sudha uttar, multi-sensory teaching approaches. Next, according to brain-based learning principles, learning is most effective when according to brain-based learning principle or mote learning to bahut besi foloproku hoy ketia the brain is exposed to stress, learners feel emotionally safe and engaged, students rely solely on textbooks, the teacher uses a one size fits all approach. Learners feel emotionally safe and engaged. Next question, the concept of neuroplasticity supports brain-based learning by demonstrating that learning styles are fixed, the brain can change and adapt through learning, memorization strengthens brain cells, the brain cannot be influenced by the environment. The brain can change and adapt through learning. Next, which of the following is a brain-compatible strategy? Direct chunking information into manageable parts. Next প্ৰশ্নৰ সেটসমূহ হ'ব আমাৰ কানেক্টিং থিয়ৰী টু প্ৰেক্টিছৰ লগত প্ৰথম প্ৰশ্ন হোৱাট ডাজ কানেক্টিং থিয়ৰী টু প্ৰেক্টিছ ইনভলভ ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব এপ্লাইং থিয়ৰিটিকেল নলেজ ইন ৰিয়েল ৱৰ্ল্ড চিটুৱেশ্যনছ নেক্সট which teaching approach best connects theory to practice শুদ্ধ উত্তৰলৈ যাওঁ প্ৰব্লেম বেছড লাৰ্নিং Next, what is the key benefit of connecting theory to practice? Shuddha uttar, it bridges the gap between academic learning and practical application. Next prashna, an example of connecting theory to practice in a classroom would be what? Shuddha uttar, demonstrating Newton's laws through hands-on activities. Next, connecting theory to practice is essential because Shuddha uttar, it enhances critical thinking and problem-solving skills. Next প্ৰশ্ন হ'ব কগনিটিভিজম ইন লাৰ্নিঙৰ ওপৰত কগনিটিভিজম ফ'কাছেছ অন কি হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ ইণ্টাৰনেল মেণ্টেল প্ৰচেছেছ এণ্ড আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং নেক্সট প্ৰশ্ন হু ইজ এ কি প্ৰপনেণ্ট অফ কগনিটিভিজম জিন পিয়াজে কগনিটিভিজম ভিউজ লাৰ্নিং এজ হোৱাট শুদ্ধ উত্তৰ দ্য কনষ্ট্ৰাকশ্যন অফ নলেজ থ্ৰু মেণ্টেল প্ৰচেছেছ Next, which of the following strategies aligns with cognitivism? Shuddha uttar, encouraging learners to use schema to process information. Next, a cognitivist teacher is likely to what? Shuddha uttar, focus on scaffolding and guiding mental processes. The term schema in cognitivism refers to what? Shuddha uttar hobo, a mental framework that organizes information. Next, which of the following best describes the cognitive learning process? Shuddha uttar, learning involves understanding and processing information. Next, in cognitive learning, the term scaffolding means what? Shuddha uttar, gradually reducing teacher assistance as learners gain proficiency. Next প্ৰশ্ন হ'ব collaborative community based learning ওপৰত collaborative communication in learning focuses on what শুদ্ধ উত্তৰ students working together to share ideas and knowledge next which is a key benefit of collaborative communication based learning শুদ্ধ উত্তৰ enhances teamwork and interpersonal skills next a classroom activity that best represents collaborative communication is what শুদ্ধ উত্তৰ group discussions and problem solving tasks
Next, the role of the teacher in collaborative communication-based learning is to what? Hudhautar facilitate and guide group interactions. Next, which tool supports collaborative communication among students? Hudhautar online discussion forums. তাৰপিছত আমাৰ কেইটামান প্ৰশ্ন হ'ব এতিয়া কম্পিটেন্সি বেছড লাৰ্ণিঙৰ ওপৰত প্ৰথম প্ৰশ্ন কম্পিটেন্সি বেছড লাৰ্ণিং ফ'কাছেছ অন হোৱাট শুদ্ধ উত্তৰলৈ যাওঁ মাষ্টাৰী অফ স্পেচিফিক স্কিলছ এণ্ড নলেজ এৰিয়াজ নেক্সট ইন কম্পিটেন্সি বেছড লাৰ্ণিং ষ্টুডেণ্টছ প্ৰগ্ৰেছ ৱেন দে শুদ্ধ উত্তৰ ডেমনষ্ট্ৰেট মাষ্টাৰী অফ এ পাৰ্টিকুলাৰ কম্পিটেন্সি নেক্সট হোৱাট ইজ দ্য প্ৰাইমেৰী এডভান্টেজ অফ কম্পিটেন্সি বেছড লাৰ্ণিং শুদ্ধ উত্তৰলৈ যাওঁ It ensures all teachers achieve the same level of understanding. Next prashna. An example of a competency-based learning assessment is Hudhautar demonstrating practical skills in a real-world scenario. Next prashna. Competency-based learning encourages what? Hudhautar individual pacing and skill mastery. Next prashna. কেইটামান প্ৰশ্ন হ'ব কনষ্ট্ৰাকটিভিজমৰ লগত জড়িত প্ৰথম প্ৰশ্ন হ'ল কনষ্ট্ৰাকটিভিজম ইন এডুকেশ্যন এম্ফেচাইজেছ ডেট লাৰ্ণিং ইজ হোৱাট শুদ্ধ উত্তৰ এক্টিভ কনষ্ট্ৰাকশ্যন অফ নলেজ বাই লাৰ্ণাৰ্ছ নেক্সট প্ৰশ্ন একৰ্ডিং টু কনষ্ট্ৰাকটিভিষ্ট থিয়ৰী ষ্টুডেণ্টছ লাৰ্ণ বেষ্ট ৱেন কনষ্ট্ৰাকটিভিষ্ট থিয়ৰীৰ মতে ষ্টুডেণ্টে বহুত ভালকৈ শিকে কেতিয়া শুদ্ধ উত্তৰ দে এক্টিভলি এংগেজ ইন মিনিংফুল টাস্ক নেক্সট উইথ টিচিং method aligns with constructivist principles তলৰ কোনটো টিচিং মেথড কনষ্ট্ৰাকটিভিষ্ট প্ৰিন্সিপালৰ লগত জড়িত প্ৰব্লেম বেছড লাৰ্ণিং এণ্ড ইনকুৱাৰী বেছড টিচিং নেক্সট এ কনষ্ট্ৰাকটিভিষ্ট ক্লাছৰুম এনকাৰেজেছ হোৱাট শুদ্ধ উত্তৰ এক্সপ্লৰেশ্যন কুৱেশ্যনিং এণ্ড কলাবৰেশ্যন এমং ষ্টুডেণ্টছ নেক্সট which statement reflects the essence of constructivism শুদ্ধ উত্তৰ knowledge is constructed through experiences and interactions next prashna in constructivism scaffolding refers to what শুদ্ধ উত্তৰ offering support to students as they develop new understanding এতিয়া কেইটামান প্ৰশ্ন জড়িত হ'ব কালচাৰেলি ৰেছপন্সিভ টিচিঙৰ লগত প্ৰথম প্ৰশ্ন কালচাৰেলি ৰেছপন্সিভ টিচিং এম্ফেচাইজেছ হোৱাট শুদ্ধ উত্তৰ ইনকৰ্পৰেটিং ষ্টুডেণ্টছ কালচাৰেল এক্সপিৰিয়েঞ্চেছ ইনটু লাৰ্ণিং নেক্সট প্ৰশ্ন এ কালচাৰেলি ৰেছপন্সিভ টিচাৰ উড ডু হোৱাট ইউজ ডাইভাৰ্ছ এক্সাম্পলছ এণ্ড মেটেৰিয়েলছ টু ৰিফ্লেক্ট ষ্টুডেণ্টছ বেকগ্ৰাউণ্ডছ নেক্সট প্ৰশ্ন which is a strategy for culturally responsive teaching শুদ্ধ উত্তৰ building lessons that connect with students cultural experiences next প্ৰশ্ন why is culturally responsive teaching important শুদ্ধ উত্তৰ it validates and respects students identities next প্ৰশ্ন কেইটামান distance learning ৰ ওপৰত থাকিব প্ৰথম প্ৰশ্ন distance learning refers to what very simple learning remotely using digital or non digital tools next prashna a major challenge of distance learning is what শুদ্ধ উত্তৰ lack of access to technology for some learners next prashna which strategy enhances engagement in distance learning শুদ্ধ উত্তৰ interactive and collaborative online activities next prashna what is a benefit of distance learning শুদ্ধ উত্তৰ increased flexibility in scheduling and location নেক্সট প্ৰশ্ন কেইটামান হ'ব ডেম'ক্ৰেটিক এডুকেশ্যনৰ লগত জড়িত প্ৰথম হ'ল ডেম'ক্ৰেটিক এডুকেশ্যন এম্ফেচাইজেছ হোৱাট শুদ্ধ উত্তৰ এক্টিভ পাৰ্টিচিপেশ্যন এণ্ড শ্বেয়াৰ ডিচিশ্যন মেকিং নেক্সট হোৱাট ইজ এ ক'ৰ প্ৰিন্সিপল অফ ডেম'ক্ৰেটিক এডুকেশ্যন শুদ্ধ উত্তৰ এনকাৰেজিং ক্ৰিটিকেল থিংকিং এণ্ড ডায়লগ নেক্সট প্ৰশ্ন ইন এ ডেম'ক্ৰেটিক ক্লাছৰুম ষ্টুডেণ্টছ আৰ এনকাৰেজ টু হোৱাট শুদ্ধ উত্তৰ পাৰ্টিচিপেট ইন শ্বেপিং ক্লাছৰুম ৰুলছ এণ্ড এক্টিভিটিজ নেক্সট প্ৰশ্ন ডেম'ক্ৰেটিক এডুকেশ্যন প্ৰিপেয়াৰ ষ্টুডেণ্টছ ফৰ হোৱাট শুদ্ধ উত্তৰ পাৰ্টিচিপেটিং ইন চিভিক এণ্ড ছ'চিয়েল ৰেছপনচিবিলিটিজ নেক্সট প্ৰশ্ন হ'ব এম্বডিড লাৰ্ণিঙৰ ওপৰত প্ৰথম প্ৰশ্ন হ'ল এম্বডিড লাৰ্ণিং ফ'কাছেছ অন হোৱাট শুদ্ধ উত্তৰ দ্য ইণ্টিগ্ৰেশ্যন অফ ফিজিকেল মুভমেণ্ট এণ্ড চেঞ্চৰী এক্সপিৰিয়েঞ্চেছ ইনটু লাৰ্ণিং নেক্সট এ কি প্ৰিন্সিপল অফ এম্বডিড লাৰ্ণিং ইজ শুদ্ধ উত্তৰ লাৰ্ণিং ইনভলভছ দ্য হোল বডি এণ্ড চেঞ্চৰী এংগেজমেণ্ট নেক্সট প্ৰশ্ন which of the following activities aligns with embodied learning শুদ্ধ উত্তৰ role playing and kinesthetic activities next প্ৰশ্ন embodied learning is particularly effective for শুদ্ধ উত্তৰ deepening understanding through experiential activities next প্ৰশ্ন কেইটামান হ'ব existential education লগত জড়িত প্ৰথম হ'ল existential education focuses on what personal meaning choice and responsibility in learning next প্ৰশ্ন an existentialist teacher encourages students to do what শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব explore their own values and beliefs next existential education emphasizes the importance of what শুদ্ধ উত্তৰ individual freedom and authenticity
নেক্সট প্ৰশ্ন which classroom practice aligns with existential education শুদ্ধ উত্তৰ encouraging self reflection and personalized learning goals next প্ৰশ্ন existentialist education views the role of the teacher as কি হ'ব a facilitator who helps students find personal meaning next প্ৰশ্ন কেইটামান হ'ব হিউমেনিজমৰ লগত জড়িত humanism in education প্ৰথম প্ৰশ্ন humanistic education emphasizes what development of the whole person including emotional and social growth next প্ৰশ্ন a humanistic approach to teaching focuses on what শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব student centered individualized learning experiences next প্ৰশ্ন which of the following is a key characteristic of humanism in education শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব fostering critical thinking creativity and self actualization next প্ৰশ্ন in a humanistic classroom students are encouraged to do what শুদ্ধ উত্তৰ be actively involved in their learning and self discovery next প্ৰশ্ন কেইটামান হ'ব holistic education লগত জড়িত প্ৰথম প্ৰশ্নটি হ'ল holistic education aims to develop what শুদ্ধ উত্তৰ the mind body and spirit of students next প্ৰশ্ন which is a fundamental principle of holistic education শুদ্ধ উত্তৰ integration of emotional social and academic development next প্ৰশ্ন holistic education recognizes the importance of what শুদ্ধ উত্তৰ treating students as individuals with unique needs and experiences next প্ৰশ্ন in holistic education students learn through what শুদ্ধ উত্তৰ balanced approaches that incorporate emotional cognitive and physical aspects next প্ৰশ্ন কেইটামান হ'ব progressive education লগত জড়িত প্ৰথম প্ৰশ্ন হ'ল progressive education emphasizes what শুদ্ধ উত্তৰ students active participation in the learning process আৰু next a key idea of progressive education is that শুদ্ধ উত্তৰ learning should be centered around students experiences and interests next প্ৰশ্ন progressive education encourages what collaboration inquiry and critical thinking next which of the following is a common feature of progressive education শুদ্ধ উত্তৰ teaching that encourages critical thinking and problem solving তাৰপিছত কেইটামান প্ৰশ্ন হ'ব personalized learningৰ ওপৰত প্ৰথম প্ৰশ্ন হ'ল personalized learning focuses on what tailoring instruction to meet the individual needs skills and interests of students next a key benefit of personalized learning is শুদ্ধ উত্তৰ it helps to address individual learning gaps and strengths শুদ্ধ উত্তৰ next প্ৰশ্ন in a personalized learning environment students what have more control over their learning paths next প্ৰশ্ন which of the following strategies aligns with personalized learning শুদ্ধ উত্তৰ providing students with choices that match their learning needs গতিকে এই ভিডিঅ'টিত মই আপোনালোকক বিভিন্ন ধৰণৰ pedagogical approaches and philosophical approaches in pedagogy আপোনালোকক হেতু মই দেখুৱালো যে এনেকুৱা মানে প্ৰশ্ন আহিব পাৰে আশা কৰোঁ আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা কিছু লাভান্বিত হ'ব কিন্তু সেলফ ষ্টাডি কৰি যাব কাৰো ওপৰত ডিপেণ্ড হোৱাৰ প্ৰয়োজন নাই ধন্যবাদ এই ভিডিঅ'টিত মই হাই স্কুল আৰু হাই ছেকেণ্ডেৰী টেটৰ লগত জড়িত প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ কুৱেশ্যন পেপাৰৰ আৰ্হিৰে কেইটামান প্ৰশ্ন প্ৰস্তুত কৰিছোঁ তাৰ মানে ইয়াত যিবোৰ প্ৰশ্ন সন্নিৱিষ্ট কৰা হৈছে সেই প্ৰশ্নসমূহ অলৰেডি প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ কুৱেশ্যন পেপাৰত আহিছে তাৰ লগে লগে কেইটামান প্ৰশ্ন মই নতুনকৈ সংযোজন কৰিছোঁ আৰু আপোনালোকে যদি PDF নোটছ কিনিব বিচাৰিছে প্ৰতিটো টপিকৰে PDF নোটছ এক্সট্ৰাকৈ পাব প্ৰায় 2000 মান MCQs আছে লগত বিভিন্ন ধৰণৰ পেডাগজি লগত জড়িত প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ কুৱেশ্যন পেপাৰো উইথ সলিউশ্যন আপোনালোকে পাব তাৰ বাবে মোক ইমেইল কৰিলে হ'ল ইমেইলটো মোৰ ডেছক্ৰিপশ্যনত দিয়া আছে আৰু মই ইয়াতো কৈ দিছোঁ KANSENGSSYAM consensiam2018@gmail.com ইয়াত আপোনালোকে মোক কণ্টেক্ট কৰিলেই সেইসমূহ পাই যাব আৰু যদি আপোনালোকে নিজাববীয়াকৈ পঢ়ি আছে তেতিয়াহ'লে এইটো নিকিনিলেও হ'ব আৰম্ভ কৰোঁ which domain of instructional objectives focuses on skills and physical actions তলৰ কোনটো ডমেইন মানে তলৰ কোনটো ইনষ্ট্ৰাকশ্যনেল অবজেক্টিভৰ ডমেইন বিশেষকৈ ফ'কাছ কৰে গুৰুত্ব দিয়ে স্কিল আৰু ফিজিকেল একশ্যনত কগনিটিভ এফেক্টিভ সাইকোমটৰ নে বিহেভিয়ৰেল শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব সাইকোমটৰ নেক্সট প্ৰশ্ন দ্য ষ্টেটমেণ্ট এটা উক্তি আছে ষ্টুডেণ্টছ উইল বি এবল টু ছলভ কোৱাড্ৰেটিক ইকুৱেশ্যনছ বাই ফেক্টৰিং
is an example of which type of instructional objective? উক্তিটোত কৈছে যে ষ্টুডেণ্টে কোৱাড্ৰেট্ৰিক ইকুৱেশ্যন সলিউশ্যন কৰিব পাৰিব ফেক্টৰিং ব্যৱহাৰ কৰি তেতিয়াহ'লে আমি এই উক্তিটো কেনে ধৰণৰ ইনষ্ট্ৰাকচনেল অবজেক্টিভৰ উদাহৰণ বুলি ক'ম কগনিটিভ ডমেইন বুলি ক'ম নে এফেক্টিভ ডমেইন বুলি ক'ম নে সাইকোমোটৰ ডমেইন বুলি ক'ম নে বিহেভিয়ৰেল ডমেইন বুলি ক'ম শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব কগনিটিভ ডমেইন নেক্সট which of the following is not a benefit of well-defined instructional objectives তলৰ কোনটো well-defined instructional objectiveৰ এটা benefit নহয় clear focus for teaching basis for evaluation encouraging irrelevant content aligning teaching with learning goals শুদ্ধ উত্তৰ encouraging irrelevant content next প্ৰশ্ন which instructional objective is most suitable for the affective domain তলৰ কোনটো instructional objective বহুত বেছি suitable হয় affective domainৰ বাবে students will list the parts of a plant cell students will value the importance of teamwork students will write a report on the solar system ne students will assemble a circuit board শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব students will value the importance of teamwork next question which of the following is a key principle for writing instructional objectives তলৰ কোনটো instructional objectives লিখাত এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ নীতি হয় they should be lengthy and detailed they must be vague and open-ended they should be observable and measurable they must only focus on theoretical knowledge শুদ্ধ উত্তৰ they should be observable and measurable next question le jao the principle of individual differences in teaching implies that a teacher should what the principle of individual differences in teaching implies mane শিক্ষণত সকলো শিক্ষকৰ শিক্ষণ মানে সেম নহয় প্ৰতিটো ইন্ডিভিজুৱেলৰে বেলেগ বেলেগ টিচিং ষ্টাইল থাকিব পাৰে গতিকে এই নীতিটো আপুনি কি ক'ব the principle of individual differences in teaching implies that a teacher should মানে তেনে ক্ষেত্ৰত এজন শিক্ষক কেনেকুৱা হ'ব লাগে treat all students equally without considering their abilities adapt teaching methods to cater to the diverse needs of students focus only on the average students in the class ignore slow learners to maintain the pace of the class শুদ্ধ উত্তৰ adapt teaching methods to cater to the diverse needs of students next which of the following is not a principle of effective learning তলৰ কোনটো effective learning eta niti নহয় encouraging active participation using student centered methods providing constructive feedback focusing only on rote memorization শুদ্ধ উত্তৰ focusing only on rote memorization next the principle of motivation in teaching suggests that a teacher should the principle of motivation in teaching টিচিংৰ যেটো নীতি তাত যদি আমি মোটিভেশনৰ কথা কওঁ হেতুৱে টিচাৰজন কি কৰিব লাগে বুলি কয় ইউজ পানিশমেন্টস টু ডিসিপ্লিন ষ্টুডেন্টস এনকাৰেজ কিউৰিয়ছিটি এণ্ড ইন্টাৰেষ্ট ইন লাৰ্নিং ফোকাস solely on textbook learning avoid rewards and recognition in the classroom encourage curiosity and interest in learning শুদ্ধ উত্তৰ next the principle of continuity in teaching emphasizes the principle of continuity in teaching emphasizes শিক্ষণত ধাৰাবাহিকতাৰ যেটো নীতি আছে হেতু কিহত গুৰুত্ব দিয়ে repeating the same lessons every day connecting new knowledge to students previous experiences using only one teaching strategy throughout the course avoiding any revision of past topics শুদ্ধ উত্তৰ connecting new knowledge to students previous experiences next question which teaching principle highlights the importance of active learning তলৰ কোনটো টিচিং প্ৰিন্সিপালে ইম্পৰ্টেন্স অফ এক্টিভ লাৰ্নিং মানে হেতুত হাইলাইট কৰে প্ৰিন্সিপাল অফ ৰিইনফোৰ্সমেন্ট নে পেসিভ লাৰ্নিং ট্ৰান্সফাৰ অফ লাৰ্নিং নে লাৰ্নাৰ পাৰ্টিসিপেশন শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব প্ৰিন্সিপাল অফ লাৰ্নাৰ পাৰ্টিসিপেশন নেক্সট
The principle of flexibility in teaching suggests that a teacher should what? The principle of flexibility টিচিঙত এইটোৱে শিক্ষক কেনে হোৱাটো বিচাৰে বা সাজেষ্ট কৰে rigidly follow the lesson plan be open to adjusting methods and materials as needed avoid using diverse resources in the classroom focus only one teaching method শুদ্ধ উত্তৰ be open to adjusting methods and materials as needed next question the principle of reinforcement implies Principle of reinforcement কি বস্তু বুজায় ignoring correct responses to let students self-assess rewarding correct responses to encourage learning focusing only on errors made by students using punishment as a primary teaching tool শুদ্ধ উত্তৰ rewarding correct responses to encourage learning next question which principle of teaching is most closely related to experiential learning তলৰ কোনটো টিচিং প্ৰিন্সিপল এক্সপেৰিয়েন্সিয়েল লাৰ্নিং অফ টিচিঙৰ লগত জড়িত প্ৰিন্সিপল অফ এক্টিভিটি প্ৰিন্সিপল অফ মেমৰাইজেশ্যন প্ৰিন্সিপল অফ ইউনিফৰ্মিটি প্ৰিন্সিপল অফ এবষ্ট্ৰেকশ্যন শুদ্ধ উত্তৰ প্ৰিন্সিপল অফ এক্টিভিটি নেক্সট কুৱেশ্যন দ্য প্ৰিন্সিপল অফ ইণ্টিগ্ৰেশ্যন ইন টিচিং এম্ফেচাইজেছ হোৱাট দ্য প্ৰিন্সিপল অফ ইণ্টিগ্ৰেশ্যন ইন টিচিং এইটো কিহত গুৰুত্ব দিয়ে Teaching subjects in isolation, combining different subjects and skills in a cohesive way, focusing only on one skill at a time, avoiding interdisciplinary approaches. শুদ্ধ উত্তৰ combining different subjects and skills in a cohesive way. Next question. Which teaching principle is demonstrated when a teacher uses real-life examples to explain concepts? তলৰ কোনটো টিচিং প্ৰিন্সিপালটো ডেমনষ্ট্ৰেট হয় যেতিয়া এজন শিক্ষকে তেওঁ নিজৰ জীৱনৰ এক্সাম্পলসমূহ ব্যৱহাৰ কৰি কনচেপ্টসমূহক ব্যাখ্যা কৰে প্ৰিন্সিপল অফ কংক্ৰিটনেছ প্ৰিন্সিপল অফ ইউনিফৰ্মিটি প্ৰিন্সিপল অফ এবষ্ট্ৰেকশ্যন প্ৰিন্সিপল অফ ৰিপিটেশ্যন শুদ্ধ উত্তৰ প্ৰিন্সিপল অফ কংক্ৰিটনেছ নেক্সট কুৱেশ্যন which of the following does not depict the features of a motif তলৰ কোনটো উক্তিয়ে motifৰ ফিচাৰক ব্যাখ্যা নকৰে it drives behavior towards a goal it is always conscious and deliberate it can be intrinsic or extrinsic it arises from unsatisfied needs শুদ্ধ উত্তৰ it is always conscious and deliberate next question which of the following is an example of an intrinsic motive তলৰ কোনটো ইন্ট্ৰিনজিক মোটিভৰ উদাহৰণ working for paycheck studying to gain knowledge for personal satisfaction competing to win a trophy following orders to avoid punishment studying to gain knowledge for personal satisfaction শুদ্ধ উত্তৰ next প্ৰশ্ন which of the following is not a characteristic of motivation তলৰ কোনটো মোটিভেশনৰ characteristic নহয় it is goal directed it is a one time event it influences the intensity of behavior it has a direction and persistence শুদ্ধ উত্তৰ it is a one time event next question what is the primary difference between a motive and a need motive আৰু needৰ মাজৰ মূল ডিফাৰেন্সটো কি পাৰ্থক্যটো কি Needs are external while motives are internal. Needs are more basic while motives drive actions to fulfill those needs. Motives are unconscious while needs are conscious. Needs are always psychological while motives are emotional. শুদ্ধ উত্তৰ needs are more basic while motives drive actions to fulfill those needs. Next, which of the following is not a type of motive? তলৰ কোনটো motiveৰ type নহয় biological motive social motive psychological motives arbitrary motives to নহয় next motives can be classified into motives আমি কিমান ভাগত শ্ৰেণী বিভক্ত কৰিব পাৰো needs and aspirations external and internal motives primary secondary and learned motives simple and complex motives primary secondary and learned motives শুদ্ধ উত্তৰ which of the following is not true about motives তলৰ কোনটো উক্তি motivesৰ বিষয়ে শুদ্ধ নহয় They are dynamic and change over time. They are always linked to emotions. They only arise from external rewards. They influence decision making and behavior. They only arise from external rewards. Next, a motive becomes evident when it results in motive স্পষ্ট হৈ যায় যেতিয়া ই মানে কোনটো ৰিজাল্টৰ পৰা
a state of inaction, observable behavior directed towards a goal, lack of focus or direction, suppression of desires. শুদ্ধ উত্তৰ observable behavior directed towards a goal. Next প্ৰশ্ন, which of the following theories explains motivation in terms of achieving homeostasis? তলৰ কোনটো থিওৰিয়ে এইটো কথাটো এক্সপ্লেইন কৰে মোটিভেশনটো লাগে যদি আমি হোমোষ্টেসিস এচিভ কৰিব বিচাৰো Maslow's hierarchy of needs, drive reduction theory, expectancy theory, self-determination theory. শুদ্ধ উত্তৰ drive reduction theory. Which of the following does not fall under social motives? তলৰ কোনটো social motivesৰ আন্ডাৰত নপৰে affiliation, power, hunger, achievement. Hungerটো নপৰে. Next, effectiveness of counseling in schools. ইয়াৰ ওপৰত MCQ থাকিব যেটো আমি previous year question paper দেখা পাইছো GT পৰীক্ষাত আপোনালোকে যদি previous year question paper খুচৰি চাই তাত এটো পাবই The effectiveness of counseling in schools is primarily based on মানে স্কুলত যদি আমি কাউন্সেলিংটো ফলপ্ৰসূ হ'ব লাগে বুলি ভাবো তেতিয়াহলে ই কিহত ভিত্তি কৰি হ'ব The teacher's ability to complete the syllabus, the counselor's skills in building trust and rapport with students, the availability of financial resources in the school, the counselor's ability to impose discipline, শুদ্ধ উত্তৰ the counselor's skills in building trust and rapport with students. Next, which of the following is the most important factor for effective school counseling? তলৰ কোনটো বহুত এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ উপাদান হয় যদি আমি ফলপ্ৰসূ স্কুল কাউন্সেলিংৰ কথা কওঁ Using theoretical knowledge exclusively, building a supportive and empathetic relationship with students, focusing only on academic issues, ignoring parents' involvement. শুদ্ধ উত্তৰ building a supportive and empathetic relationship with students. Next question. Effective school counseling requires which of the following skills? যদি আমি effective school counselingৰ কথা কওঁ তেতিয়াহলে তলৰ কোনটো স্কিল জৰুৰী হ'ব Active listening and empathy, strict discipline enforcement, administrative and clerical work, ne focus on classroom management only. শুদ্ধ উত্তৰ active listening and empathy. Next, what is the primary goal of counseling in school? Schoolot counseling কৰাৰ মুখ্য লক্ষ্যটো কি To enforce school rules to help students achieve their full academic and personal potential, to replace the role of parents to prepare students for competitive exams. শুদ্ধ উত্তৰ to help students achieve their full academic and personal potential. Next question. Which of the following is not a key component of an effective counseling program in schools? তলৰ কোনটো key component নহয় effective counseling programৰ বাবে স্কুলত Confidentiality, focus on holistic development, encouraging punitive measures for behavior correction, collaboration with teachers and parents. শুদ্ধ উত্তৰ encouraging punitive measures for behavior correction. Next, which type of counseling is most beneficial for addressing bullying in school? স্কুলত যদি বহুত bullying হয়, bullying মানে গম পাইছে আপোনালোকে যেতিয়া ছাত্ৰ-ছাত্ৰীয়ে ইজনে আনজনক কিবা হাৰাশাস্তি কৰে তেতিয়াহলে তলৰ কোনটো কাউন্সেলিংটো বহুত বেছি লাভদায়ক হ'ব গ্ৰুপ কাউন্সেলিং কেৰিয়াৰ ফাইনান্সিয়াল একাডেমিক গ্ৰুপ কাউন্সেলিং শুদ্ধ উত্তৰ নেক্সট ওৱান অফ দ্য ক্ৰিটিকেল ৰোলছ অফ এ স্কুল কাউন্সেলৰ ইজ টু স্কুল কাউন্সেলৰ এটা ক্ৰিটিকেল ৰোল কি হ'ব diagnose and treat mental health disorders provide guidance for emotional social and academic challenges Focus solely on career guidance, act as a substitute teacher in emergencies. শুদ্ধ উত্তৰ provide guidance for emotional, social and academic challenges. Next প্ৰশ্ন. The success of school counseling programs depends on স্কুলৰ যিটো counseling program থাকে তাৰ সফলতাটো কিহত নিৰ্ভৰ কৰে The size of the school, active involvement of students, teachers and parents, strict adherence to traditional counseling methods, limited interaction with the student community Active involvement of students, teachers, and parents to শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব Next, which of the following is a key ethical principle in school counseling? তলৰ কোনটো এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ ethical principle হয় স্কুল কাউন্সেলিংৰ প্ৰসংগত Sharing students' personal information with everyone, maintaining confidentiality unless safety is at risk,
Prioritizing school policies over student welfare, নে avoiding involvement in non-academic issues, শুদ্ধ উত্তৰ, maintaining confidentiality unless safety is at risk. Next, what is the primary indicator of effective counseling in schools? তলৰ কোনটো primary indicator হয় effective counseling স্কুলৰ বাবে? Increase academic performance alone, positive changes in students' academic, emotional, and social well-being, reduce workload for teachers, high attendance rates, শুদ্ধ উত্তৰ, positive changes in students' academic, emotional, and social well-being. Next question হ'ব teaching methodৰ ওপৰত. ইয়াৰ ওপৰতটো এনেও প্ৰশ্ন পাবই আৰু previous year question paperটো এটো আছিল. The method of teaching where students actively participate in discussions to enhance learning is called what? তলৰ কোনটো teaching methodক আপুনি এই method বুলি ক'ব য'ত ষ্টুডেণ্টবোৰ actively participate কৰে ডিছকাশ্যনত যাতে তেওঁলোকৰ লাৰ্নিংটো তেওঁলোকে বঢ়াব পাৰে, মানে সেইটো কি বুলি ক'ব? লেকচাৰ মেথড, ডিছকাশ্যন, ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন নে প্ৰজেক্ট? ডিছকাশ্যন মেথড বুলি ক'ব. Next, which teaching method emphasizes hands-on experience and real-world application? কি হ'ব? Role playing, project, lecture, storytelling. Project method হ'ব. Next, a teaching method that relies on the teacher presenting the subject matter directly to student is known as what? এনেকুৱা এটা teaching method যিটোৱে এইটো কথাত নিৰ্ভৰ কৰে য'ত শিক্ষকে subject যিটো matter directly studentক মানে address কৰে. Discovery method, lecture, experimentation নে heuristic method? Lecture method শুদ্ধ উত্তৰ. Next, the method of teaching where a teacher uses practical demonstrations to explain concept is called what? এনেকুৱা এটা teaching method য'ত শিক্ষকে তেওঁৰ practical demonstration কৰে যাতে কনসেপ্টসমূহ এক্সপ্লেইন কৰিব পাৰে, তাক আপুনি কি ক'ব? Demonstration method ক'ব নে problem solving নে storytelling নে collaborative? শুদ্ধ উত্তৰ demonstration method শুদ্ধ উত্তৰ. Next, which of the following is considered a learner-centered method of teaching? তলৰ কোনটো আপুনি learner-centered method of teaching বুলি ক'ব? Dictation method, lecture, inquiry-based learning নে expository teaching method? Inquiry-based learning method শুদ্ধ উত্তৰ. Next, the teaching method focus on students discovering knowledge by themselves is called what? The teaching method focus on students discovering knowledge by themselves. এনেকুৱা teaching method য'ত ষ্টুডেণ্টে নিজে যাতে নলেজবোৰ ডিস্কভাৰ কৰে তাক গুৰুত্ব দিয়ে কি ক'ব? লেকচাৰ, heuristic, dictation and demonstration. Heuristic method বুলি ক'ব. Next, a teaching method in which students learn by working on real-world problems and developing solutions is called what? এনেকুৱা teaching method য'ত student সকল শিকে কাম কৰি real world problemৰ ওপৰত আৰু তাৰ মানে solution develop কৰি কি বুলি ক'ব? Problem solving method, storytelling, demonstration, dictation. Problem solving method শুদ্ধ উত্তৰ. Next, which method of teaching is most effective for large group of students? তলৰ কোনটো teaching methodটো ফলপ্ৰসূ হ'ব আমি যদি large group of studentৰ teachingৰ কথা কওঁ? Role playing method, lecture, laboratory, simulation. Lecture method শুদ্ধ উত্তৰ. Next, when a teacher acts as a guide and facilitates group learning, the method is called what? যেতিয়া এজন শিক্ষকে এজন গাইড হিচাপে কাম কৰিব আৰু তেওঁ গ্ৰুপ লাৰ্নিঙত গুৰুত্ব দিব তাক আপুনি কি ক'ব? ডিস্কভাৰী মেথড, কোঅপাৰেটিভ লাৰ্নিং মেথড, ডিক্টেশ্যন মেথড, এক্সপজিটৰী মেথড. কোঅপাৰেটিভ লাৰ্নিং মেথড শুদ্ধ উত্তৰ. Next, which method involves storytelling to teach moral or cultural values? তলৰ কোনটো মেথডত storytelling সোমাই থাকে যাতে moral আৰু cultural valuesসমূহ টিচিঙত ভৰাব পাৰে? Demonstration method, storytelling, heuristic, inquiry based. Storytelling method শুদ্ধ উত্তৰ. Next আহো NEPৰ লগতো জড়িত প্ৰশ্ন আপোনালোকে দেখা পাব যদি previous year question পায়. গতিকে NEPৰ লগতো বহুকেইটা প্ৰশ্ন মই ইয়াত সন্নিবিষ্ট কৰিছোঁ. প্ৰথম প্ৰশ্নটি হ'ল which of the following is not a key focus of the National Education Policy 2020? তলৰ কোনটো নতুন শিক্ষা নীতি 2020ৰ
মূল গুৰুত্ব নহয় promoting vocational education focusing on rote learning encouraging multidisciplinary education increasing the gross enrollment ratio GER শুদ্ধ উত্তৰ focusing on rote learning বাকি কিটা হয় কিন্তু বিগ টু বাদ দি বাকি গোটেই কিটা হয় ভোকেশনাল এডুকেশনক গুৰুত্ব দিয়া আৰু মাল্টিডিসিপ্লিনাৰী এডুকেশন কৰা গ্ৰছ এনৰোলমেণ্ট ৰেচিঅ'টো বঢ়োৱা নেক্সট NEP 2020 envisions a shift from traditional school education to a more flexible and holistic approach for which stage of education কি হ'ব NEP 2020 traditional school educationৰ পৰা নি এটা নতুন এডুকেশ্যন সিস্টেম আনিব বিচাৰিছে য'ত বহুত বস্তু ফ্লেক্সিবল হ'ব আৰু এটা হলিষ্টিক হ'ব তাক আপুনি মানে সেইটো কোনটো ষ্টেজৰ পৰা হ'ব হায়াৰ এডুকেশ্যন প্ৰি প্ৰাইমেৰী সেকেন্ডাৰী প্ৰাইমেৰী শুদ্ধ উত্তৰ প্ৰাইমেৰী পৰাই হ'ব নেক্সট which of the following is a key component of the NEP 2020 in terms of language policy NEP 2020 ৰ মতে ল্যাঙ্গুৱেজ পলিচিৰ যদি কথা কওঁ তলৰ কোনটো কি কম্পোনেন্ট হয় one language policy for all schools focus on learning in only one regional language the medium of instruction until at least grade 5 should be in the mother tongue or regional language all classes should be conducted in English শুদ্ধ উত্তৰ the medium of instruction until at least grade 5 should be in the mother tongue or regional language next প্ৰশ্ন According to NEP 2020, what is the goal for achieving a 100% gross enrollment ratio by? নতুন শিক্ষানীতি 2020 ৰ মতে 100% GER achieve কৰাৰ গোলটো কি 2025 30 35 40 30 হ'ব Next, the NEP 2020 emphasizes the introduction of which type of school board exam system? NEP 2020 কেনে ধৰণৰ স্কুল বোৰ্ড এক্সাম সিস্টেম অনাৰ কথা কৈছে সিঙ্গল নেশনাল এক্সাম মাল্টিপল ৰিজনাল এক্সামস মাল্টিপল এন্ট্ৰি এণ্ড এক্সিট অপশনস উইথ ফ্লেক্সিবিলিটি নে এক্সাম ফ্ৰী এডুকেশ্যন সিস্টেম মাল্টিপল এন্ট্ৰি এণ্ড এক্সিট অপশনস উইথ ফ্লেক্সিবিলিটি নেক্সট which of the following aims does the NEP 2020 emphasize for higher education NEP 2020 higher education কাৰণে তলৰ কোনটো লক্ষ্য উপস্থাপন কৰিছে creating rigid educational systems fostering world class research and innovation focus on theoretical knowledge over practical applications reducing the number of institutions offering higher education শুদ্ধ উত্তৰ fostering world class research and innovation next প্ৰশ্ন According to NEP 2020, what is the main objective of transforming the curriculum and pedagogy at the school level? নতুন শিক্ষানীতি 2020 ৰ মতে তেওঁলোকে কাৰিকুলাম আৰু পেডাগজি স্কুল লেভেলত চেঞ্জ কৰিছে গতিকে ইয়াৰ মুখ্য উদ্দেশ্যটো কি to emphasize memorization and exams to make education more experiential holistic integrated and inquiry driven to standardize teaching methods across all schools to eliminate the importance of co-curricular activities শুদ্ধ উত্তৰ to mark education more experiential holistic integrated and inquiry driven next under NEP 2020 what is the role of the national curriculum framework নতুন শিক্ষানীতি 2020 ৰ অনুসৰি NCF ৰ কি ভূমিকা থাকিব to determine the uniform structure of exams across India to guide the content and pedagogy for school education to limit the range of subjects in the curriculum to introduce a new school grading system শুদ্ধ উত্তৰ to guide the content and pedagogy for school education next According to NEP 2020, what is the proposed shift in the school education system for early childhood care and education? নতুন শিক্ষানীতি 2020 ৰ মতে স্কুল এডুকেশ্যন সিস্টেমত এটা ব্যাপক চেঞ্জ হৈছে শিফট হৈছে আৰ্লি চাইল্ডহুড কেয়াৰ এণ্ড এডুকেশ্যনত সেইটো কি হয় মানে সেইটো কি হয় ঠিকে to make it optional for students to integrate ECCE into the formal education system to eliminate it in favor of formal schooling to focus solely on academic skills শুদ্ধ উত্তৰ to integrate ECCE into the formal education system next প্ৰশ্নলৈ যাওঁ next প্ৰশ্ন কৈছে NEP 2020 aims to reduce the curricular content by what percentage to promote holistic development নতুন শিক্ষানীতি 2020 কাৰিকুলাৰ কন্টেন্টবোৰ কমাব বিচাৰিছে কিমান পাৰ্সেন্ট যাতে হোলিষ্টিক ডেভেলপমেন্ট হয় 20 30 40 50 30% হ'ব নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ চাইল্ড
এনভাইৰনমেণ্ট টপিকৰ ওপৰত কেইটামান প্ৰশ্ন আনিছোঁ প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ কুৱেশ্যন পেপাৰত ইয়াৰ বিষয়ে প্ৰশ্ন আহিছে প্ৰশ্নটি হ'ল which of the following is not considered a factor influencing a child's environment তলৰ কোনটো ফেক্টৰ বা উপাদান চাইল্ড এনভাইৰনমেণ্টত প্ৰভাৱিত নকৰে ফেমিলি ষ্ট্ৰাকচাৰ ক্লাইমেট চেঞ্জ ইকনমিক ষ্টেটাছ পিয়াৰ ইণ্টাৰেকশ্যনছ শুদ্ধ উত্তৰ ক্লাইমেট চেঞ্জ বাকীখিনি কৰে ফেমিলি ষ্ট্ৰাকচাৰে কৰে পিয়াৰ ইণ্টাৰেকশ্যনে কৰে ইকনমিক ষ্টেটাছেও কৰে নেক্সট দ্য এনভাইৰনমেণ্ট ইন উইচ এ চাইল্ড গ্ৰ'জ আপ ইনক্লুডিং দ্য পিপল places and things that surround them is called what physical environment social environment emotional environment and developmental environment social environment শুদ্ধ উত্তৰ next which of the following is an essential aspect of a positive child rearing environment তলৰ কোনটো এটা essential দিশ হয় positive child rearing environmentৰ বাবে high expectations without support strict discipline without affection supportive relationship and emotional warmth encouraging competition over collaboration শুদ্ধ উত্তৰ supportive relationships and emotional warmth next প্ৰশ্ন a child's environment can affect their cognitive development which of the following environmental factors plays a significant role in this process availability of technology nutritional intake exposure to nature all of the above গোটেইকেইটাই কৰে মই প্ৰশ্নটো পুনৰ কৈ দিছোঁ এ চাইল্ডছ এনভাইৰনমেণ্ট কেন এফেক্ট দেয়াৰ কগনিটিভ ডেভেলপমেণ্ট শিশুৰ পৰিৱেশটো যদি খেলিমেলি হয় তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকৰ ব্ৰেইন ডেভেলপমেণ্টত এফেক্ট কৰে তলৰ কোনটো এনভাইৰনমেণ্টেল ফেক্টৰে এই ক্ষেত্ৰত বিশেষ ভূমিকা লয় কৈছে তো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব গোটেইকেইটা এভেইলেবিলিটি অফ টেকন'লজি সেইটোও কৰে নিউট্ৰিচনেল ইনটেক সেইটোও কৰে এক্সপ'জাৰ টু নেচাৰ এইটোও কৰে Next প্ৰশ্ন which of the following best describes the concept of environmental enrichment for children তলৰ কোনটো environmental enrichment for children টো মানে বৰ ভাল এটা মানে সেই কনসেপ্টটোক ভালকৈ বৰ্ণনা কৰিছে a monotonous routine a stimulating interactive environment with opportunities for learning a strict authoritarian household a limited social circle শুদ্ধ উত্তৰ a stimulating interactive environment with opportunities for learning Next প্ৰশ্ন Which of the following environments is most beneficial for a child's emotional and psychological development? তলৰ কোনটো এনভাইৰনমেণ্টটো বহুত বেছি বেনিফিচিয়েল হয় চাইল্ডৰ ইমোশ্যনেল আৰু সাইকোলজিকেল ডেভেলপমেণ্টৰ বাবে an environment with consistent support and care an unpredictable and unstable environment an environment where children are isolated from peers an environment where children are highly criticized শুদ্ধ উত্তৰ an environment with consistent support and care Next question. The type of environment that encourages children to explore and ask questions is called what? এনেকুৱা এটা পৰিৱেশ য'ত চিলড্ৰেনক এনকাৰেজ কৰা হয় যাতে তেওঁলোকে নতুন নতুন বিষয়ৰ অনুসন্ধান কৰে আৰু প্ৰশ্ন কৰে কি ক'ব ৰেষ্ট্ৰিক্টিভ এনভাইৰনমেণ্ট ষ্টিমুলেটিং অথৰিটেৰিয়ান আইচলেটিং শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ষ্টিমুলেটিং নেক্সট which environmental factor contributes to the development of social skills in children তলৰ কোনটো environmental factor development of social skill to contribute কৰে childrenৰ মাজত availability of electronic devices interactions with peers and caregivers limited outdoor play exposure to large crowds শুদ্ধ উত্তৰ interactions with peers and caregivers next প্ৰশ্ন which of the following is a risk factor in a child's environment that may lead to behavioral problems তলৰ কোনটো এটা ৰিস্ক ফেক্টৰ হয় চাইল্ড এনভাইৰনমেণ্টৰ যদি আমি কথা কওঁ যাৰ বাবে হয়তো তেওঁৰ চিলড্ৰেনৰ বা চাইল্ডৰ বিহেভিয়ৰেল প্ৰব্লেম হ'ব পাৰে পজিটিভ ৰিইনফোৰ্সমেণ্ট কনসিষ্টেণ্ট এণ্ড ক্লিয়াৰ কমিউনিকেশ্যন এক্সপ'জাৰ টু ভাইলেন্স এণ্ড নেগলেক্ট ছাপৰ্টিভ ফেমিলি ৰিলেশ্যনশ্বিপছ শুদ্ধ উত্তৰ এক্সপ'জাৰ টু ভাইলেন্স এণ্ড নেগলেক্ট নেক্সট which of the following is considered a protective factor in a child's environment তলৰ কোনটো protective factor হয় child and environmental ক্ষেত্ৰত living in a violent neighborhood supportive and caring adults lack of educational opportunities poor housing conditions supportive and caring adults হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ next which of the following is correct about creativity in students learning তলৰ কোনটো শুদ্ধ হয় যদি আমি ক্ৰিয়েটিভিটিৰ কথা কওঁ ষ্টুডেণ্টৰ লাৰ্নিঙৰ ক্ষেত্ৰত creativity is a fixed trait that cannot be developed creativity involves thinking in new and original ways creativity is unrelated to problem solving skills creativity only applies to the arts not to the
other subjects. শুদ্ধ উত্তৰ creativity involves thinking in new and original ways. Next প্ৰশ্ন which of the following activities promotes creativity in students learning তলৰ কোনটো activity studentৰ learningত creativity বঢ়োৱাৰ ক্ষেত্ৰত promote কৰে memorizing facts and figures encouraging open-ended projects and explorations following strict guidelines without flexibility focusing solely on completing assignments শুদ্ধ উত্তৰ encouraging open-ended projects and explorations. Next, according to research, creativity in education helps to students to what? অনুসন্ধানৰ মতে creativity শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত ষ্টুডেণ্টক কি মানে সহায় কৰে follow instructions without questioning develop innovative solutions to problems limit their thinking to traditional methods focus on rote memorization শুদ্ধ উত্তৰ develop innovative solutions to problems. Next, which of the following is not a characteristic of a creative learner তলৰ কোনটো creative learnerৰ বৈশিষ্ট্য নহয় ability to generate original ideas willingness to take risk and explore new concepts tendency to resist new ideas and ways of thinking ability to think divergently শুদ্ধ উত্তৰ tendency to resist new ideas and ways of thinking. Next প্ৰশ্ন which of the following strategies can teachers use to foster creativity in students limiting students' choices to only one solution, promoting collaborative learning and brainstorming, punishing mistakes to discourage failure, focusing exclusively on standardized testing, promoting collaborative learning and brainstorming. Next प्रश्न creativity in the classroom can be enhanced by providing students with what? Strict rules and limited freedom, opportunities for self-expression and problem solving, standardized tests to measure creativity, uniform assignments for all students, opportunities for self-expression and problem solving শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব. Next প্ৰশ্ন which of the following is an example of fostering creativity in students giving direct উত্তৰলৈ যাওঁ encouraging students to ask what if questions. Next প্ৰশ্ন the development of creativity in students is most likely to be stifled by what? Allowing students to express their ideas freely, giving students the freedom to explore new ideas, providing constant feedback and guidance, rigid instructional methods with limited flexibility, শুদ্ধ উত্তৰ rigid instructional methods with limited flexibility. ইয়াতেই সামৰিছোঁ ধন্যবাদ. প্ৰিয় দৰ্শক হাই স্কুল আৰু হাই ছেকেণ্ডেৰী টেটৰ লগত জড়িত পেডাগজিৰ কেইটামান প্ৰশ্ন আজিৰ এই ভিডিঅ'টিত ডিছকাছ কৰিম আৰু এই প্ৰশ্নসমূহ প্ৰিভিয়াছ ইয়েৰ কুৱেশ্যন পেপাৰৰ আধাৰত বনোৱা হৈছে মানে প্ৰিভিয়াছ ইয়েৰ কুৱেশ্যন পেপাৰত যেনেকৈ পেডাগজিৰ প্ৰশ্ন দিয়া হৈছিল তেনেধৰণৰ একেই কমপ্লিটলি ছেম নহয় তাৰ লগত জড়িত বহুকেইটা প্ৰশ্ন ইয়াত সন্নিৱিষ্ট কৰিছোঁ আৰু যদি আপোনালোকে PDF নোটছ কিনিব বিচাৰে তেতিয়াহ'লে মোৰ ইমেইল আইডিত কণ্টেক্ট কৰিলে হ'ল ইমেইল আইডিটো মই ডেছক্ৰিপশ্যনত দি দিম আৰু অলৰেডি কমিউনিটি পোষ্টত সেইটো পাব্লিছ কৰা আছে বলক আৰম্ভ কৰোঁ প্ৰথম প্ৰশ্নটো হ'ল which of the following is not a characteristic of adolescence তলৰ কোনটো adolescenceৰ বৈশিষ্ট্য নহয় rapid physical growth development of abstract thinking, decrease in peer influence, emotional instability. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব decrease in peer influence. Next, what marks the beginning of adolescence? Adolescenceৰ beginning আমি ক'ৰ পৰা হোৱা বুলি কওঁ birth, puberty, marriage, old age. Puberty হ'ব. Next, which of the following is typically developed during adolescence? তলৰ কোনটো সাধাৰণতে adolescenceৰ সময়ত ডেভেলপ হয় লজিকেল ৰিজনিং fully matured emotional control career stability physical regression শুদ্ধ উত্তৰ logical reasoning. Next, which of the following is a common emotional characteristic of adolescence? তলৰ কোনটো adolescenceৰ common emotional characteristic হয় complete emotional stability, intense mood swings, lack of self-awareness, indifference to peer opinion. শুদ্ধ উত্তৰ intense mood swings.
Next, adolescence is considered a critical period for which type of development? Adolescence at a critical সময় বুলি কয় তলৰ কোনটো ডেভেলপমেণ্টৰ বাবে social and emotional, financial and occupational, physical and spiritual, cognitive and emotional. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব cognitive and emotional. Next, which of the following is not a physical change during adolescence? তলৰ কোনটো physical change নহয় adolescence periodত growth spurt, development of secondary sexual characteristics, decline in energy levels, voice changes, decline in energy levels. শুদ্ধ উত্তৰ. Next, which of the following best describes cognitive changes in adolescence? তলৰ কোনটোৱে cognitive changeক খুব ভালকৈ adolescenceৰ periodক বৰ্ণনা কৰিছে? Preference for concrete thinking, development of critical and abstract thinking, decrease in learning capacity, inability to process emotions. শুদ্ধ উত্তৰ development of critical and abstract thinking. Next, what is a key social characteristic of adolescence? তলৰ কোনটো adolescenceৰ এটা সামাজিক বৈশিষ্ট্য হয় গুৰুত্বপূৰ্ণ? Isolation from peers, increased dependence on family, desire for independence and peer acceptance, lack of concern for social identity. শুদ্ধ উত্তৰ desire for independence and peer acceptance. Next, which part of the brain develops last during adolescence, impacting decision making and risk assessment? তলৰ কোনটো ব্ৰেইনৰ পাৰ্টটো এডলচেন্সত খুব দেৰিকৈ হয় যাৰ ফলত ডিচিশ্যন মেকিং আৰু ৰিস্ক এছেছমেণ্টত প্ৰভাৱ পেলায়? চেৰিবেলাম, পাৰফ্ৰণ্টল কৰ্টেক্স, হিপোকেম্পাছ, এমিগাডলা? Prefrontal cortex. শুদ্ধ উত্তৰ. Next, during adolescence, self-identity is most influenced by which of the following? Adolescenceৰ সময়ত self-identityটো বহুত বেছি influence হয় তলৰ কোনটোৰ পৰা? Family values alone, peer relationships and societal norms, physical growth alone, academic achievements only. শুদ্ধ উত্তৰ peer relationships and societal norms. Next, which hormone is primarily responsible for the physical changes in adolescent boys? তলৰ কোনটো হাৰমোন বহুত বেছি ৰেসপন্সিবল হয় ফিজিক্যাল চেঞ্জৰ বাবে এডলসেন্ট বয়জত? এষ্ট্ৰোজেন, অক্সিটকিন, টেস্টোষ্টেৰন, প্ৰজেষ্টেৰন? শুদ্ধ উত্তৰ টেস্টোষ্টেৰন. Which of the following behavior is commonly associated with adolescence? তলৰ কোনটো behavior commonly adolescence লগত জড়িত? ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ, risk taking behaviors. Next, which of the following is not a general maxim of teaching? তলৰ কোনটো general maxim of teaching নহয়? Proceed from known to unknown, proceed from simple to complex, ignore individual differences, proceed from concrete to abstract. শুদ্ধ উত্তৰ ignore individual differences. Next, which general maxim emphasizes the importance of moving from specific examples to general concepts? তলৰ কোনটো জেনেৰেল মেক্সিমে সাধাৰণতে এইটো কথাত গুৰুত্ব দিয়ে যে স্পেচিফিক এক্সাম্পলৰ পৰা জেনেৰেল কনচেপ্টলৈ যাব লাগে? From simple to complex, from concrete to abstract, from particular to general, and from whole to parts, from particular to general. Next, which of the following is a principle of teaching according to general maxim? তলৰ কোনটো টিচিঙৰ এটা প্ৰিন্সিপাল হয় জেনেৰেল মেক্সিমৰ মতে? Proceed from unknown to known, encourage rote learning, proceed from whole to parts, avoid practical application. Proceed from whole to parts. Next, the maxim proceed from concrete to abstract means that teaching should focus on what? এই যে maxim এটা আছে proceed from concrete to abstract, ইয়াৰ মানে টিচিঙে কিহত ফ'কাছ কৰিব লাগে? Abstract ideas first followed by practical examples, practical examples first followed by abstract ideas, complex theories throughout, net ignoring hands-on learning. Practical examples first followed by abstract ideas. শুদ্ধ উত্তৰ. Next, which of the following does not align with the maxim proceed from simple to complex? Teaching addition before multiplication, explaining the solar system before atoms, starting with the basic grammar before advanced syntax, beginning with advanced
calculus concepts, beginning with advanced calculus concepts. Next, what is the primary focus of the maxim? Proceed from known to unknown. Uddhotar, connecting new knowledge to the learner's previous experiences. Next, which of the following maxims encourages understanding the environment before moving to broader contexts? Uddhotar, from near to far. Next, the general maxim of teaching from whole to parts suggests that teaching should focus on the overall concept first and then its components. Next, which of the following is a key service required in a school guidance program? Ki hobo curriculum development service, counseling service, financial aid service, administrative service, counseling service. Next, which service in a school guidance program focuses on helping students with career planning? Health service, placement service, orientation service, counseling service, placement service. Next, which service is essential for helping new students adjust to the school environment? Placement service, orientation service, referral service, remedial service, orientation service. Next, the service in a school guidance program that deals with identifying students with special needs is what? Placement service, diagnostic service, counseling service, evaluation service, diagnostic service. Next, which of the following is not a direct service in a school guidance program? Tolor kuntu school guidance program or direct service no hoy. Information service, counseling service, financial management service, placement service. Financial management service. Next, what service ensures that students receive detailed information about educational and vocational opportunities? Counseling service, referral service, information service, orientation service, information service. Next, a school guidance service that refers students to specialists for additional help is called what? Orientation service, referral service, counseling service, follow-up service, referral service. Which service helps track the progress of students after they receive guidance? Diagnostic, placement, follow-up, evaluation. Follow-up service. Next, the service that helps students with personal, social, and emotional issues is known as what? Information service, counseling, orientation, diagnostic, counseling service. The service aimed at evaluating the effectiveness of the guidance program is called what? Diagnostic, placement, evaluation, referral, evaluation. Next, which of the following is not a component of effective teaching? Tolor kuntu foloproshu teaching or hikkonor eta ongo nohoy ba component nohoy. Lesson planning, communication skills, classroom management, financial management, jitu dibo lage. Next, which teaching skill involves breaking down complex ideas into simpler, understandable parts? Communication skill, explaining skill, classroom management skill, questioning skill, explaining skill. Next, the ability to engage students and maintain their interest in the lesson is referred to as what? Evaluation skill, motivational skill, assessment skill, and resource management skill. Motivational skill. Next, which teaching skill is essential for ensuring discipline and a productive learning environment? Leadership skill, classroom management skill, technology skill, critical thinking skill, classroom management skill. Next, which of the following is an example of a micro teaching skill? Conducting examinations, skill of reinforcement, curriculum planning, time management, skill of reinforcement. The teaching skill next that involves asking questions to assess student understanding is called what? Diagnosing skill, questioning skill, communication skill, interpersonal skill, questioning skill. Next, the component of teaching that involves planning what to teach and how to teach is called what? Assessment বুলি ক'ব নে lesson design নে evaluation and student feedback? Lesson design বুলি ক'ব. Next, which of the following is a key interpersonal skill required for teaching? Patience, accounting, public relations নে marketing? Patience, ধৈৰ্য লাগিব. Next, which teaching skill ensures that students are able to connect their previous knowledge to new information? Explaining skill, stimulus variation skill,
linking skill, evaluating skill, linking skill বুলি ক'ব. Next, the teaching component that involves assessing the effectiveness of a lesson is called what? Evaluation, motivation, communication, reinforcement. Evaluation বুলি ক'ব. Next, which of the following is not a social cause of juvenile delinquency? তলৰ কোনটো social cause নহয় juvenile delinquency বাবে? Peer pressure, family conflict, genetic disorders, poverty. Genetic disorders শুদ্ধ উত্তৰ. Next, which of the following social factors can lead to juvenile delinquency? Broken homes, availability of resources, academic excellence, stable family environment. শুদ্ধ উত্তৰ broken homes. Next, which is not typically considered a social cause of juvenile delinquency? Poor parenting, neighborhood crime, lack of education, high intelligence quotient, IQ, high intelligence quotient, IQ হ'ব. Next, what social issue is often linked to juvenile delinquency? Drug abuse in the community, access to free education, well-maintained social infrastructure, healthy peer relationships, drug abuse in the community. Next, which of these is not directly a social cause of juvenile delinquency? তলৰ কোনটো social cause নহয় juvenile delinquency বাবে? Child neglect, unemployment in the family, media influence promoting violence, inherited personality traits. শুদ্ধ উত্তৰ inherited personality traits. Next, juvenile delinquency is often associated with which of the following social issues? Social acceptance, gang culture, equal access to opportunities, positive role models. শুদ্ধ উত্তৰ gang culture. Next, which is not a social environment factor influencing juvenile delinquency? Poor schooling environment, parental absence, cultural norms that discourage violence, exposure to domestic violence, cultural norms that discourage violence. Next, which social cause of juvenile delinquency can be mitigated by community programs? Mitigated মানে যাক আমি মোকাবিলা কৰিব পাৰোঁ তলৰ কোনটো social causeৰ মানে which social cause of juvenile delinquency তলৰ কোনটো সামাজিক কাৰণ হয় juvenile delinquencyৰ বাবে যাক আমি কমিউনিটি প্ৰগ্ৰামৰ দ্বাৰা মোকাবিলা কৰিব পাৰোঁ? Peer pressure, genetic predisposition, hormonal imbalances, নে family history of mental illness? Peer pressure শুদ্ধ উত্তৰ. Next, which of the following is not a social factor contributing to juvenile delinquency? Availability of recreational facilities, lack of supervision, poor role models, family instability. শুদ্ধ উত্তৰ availability of recreational facilities. Next, which is not typically regarded as a reason for juvenile delinquency in a social context? Economic deprivation, societal discrimination, well-structured family support, association with delinquent peers. শুদ্ধ উত্তৰ well-structured family support. Next, which is the correct order of Harbertian steps of teaching? Direct উত্তৰলৈ যাওঁ. প্ৰথমে আহিব preparation, presentation, generalization, application আৰু recapitulation. Next, which is the first step in Harbertian teaching method? Preparation. Next, which step in the Harbertian method focuses on linking new knowledge with previous knowledge? শুদ্ধ উত্তৰ preparation. Next, in the Harbertian approach, which step involves explaining the new content to the students? শুদ্ধ উত্তৰ presentation. Next, the step in the Harbertian method where students are encouraged to use the learned concepts in practical situations is called what? Application বুলি কয়. Next, which step in Harbertian methodology consolidates the learned material by drawing conclusions? Generalization. Next, which is the last step in the Harbertian method? Recapitulation. Next, in the Harbertian model, which step ensures that students review the learned material? শুদ্ধ উত্তৰ recapitulation. The Harbertian step that helps students connect different ideas and concepts is called what? Generalization. Next, which step of the Harbertian method focuses on drawing attention and interest to the lesson? Preparation. Next, which teaching method is based on student discovery and active participation? শুদ্ধ উত্তৰ discovery method.
Next, the teaching method that emphasizes learning by doing is called what? Project method. Which of the following is not a characteristic of the lecture method? Focus on student participation. Next, which teaching method involves students working in groups to achieve a common goal? Cooperative learning method. Next, the method of teaching where the teacher uses experiments to explain concept is called what? Demonstration method. Next, which of the following teaching methods focuses on solving real life problems? Problem solving method. Which teaching method is most suitable for developing critical thinking skills? Discussion method. Next, which teaching method uses dramatization to make learning interactive? Role playing method. Next, which teaching method is primarily student-centered? Discovery method. The teaching method where students learn through observation and imitation is called what? Demonstration method. Next, which of the following is not one of Thorndike's basic laws of learning? Law of motivation. Who developed the three basic laws of learning? Readiness, exercise, and effect. Edward Thorndike. Next, which of the following is not a law of growth and development? Law of inertia. Next, the law that states growth occurs from head to foot is called what? এইটো অলপ টান হ'ব মই AIৰ সহায় লৈছোঁ Cephalocaudal law, which is cephalocaudal law. Next, which is not a basic law of human development? Law of practice. Who developed the operant conditioning theory, which includes the law of reinforcement? B.F. Skinner. Which of the following is not a law of learning by Edward Thorndike? Law of association. Next, the law stating that individuals learn better when they are mentally prepared is called what? Law of readiness. Next, which is not a principle of Piaget's theory of cognitive development? Operant conditioning. Next, which theories is associated with the socio-cultural law of development that emphasizes interaction with others? Lev Vygotsky. Next, which of the following is not a category of children with special needs? CWSN. Financially disadvantaged. Next, which of the following is not a characteristic of children with learning disabilities? Superior cognitive abilities. Next, which of the following is not an example of an inclusive education practice? Segregated classrooms for CWSN. Next, which of the following is not considered a developmental disability in children? Obesity. Which of the following is not a teaching strategy for children with hearing impairments? Auditory instructions only. Next, which of the following disabilities is not covered under the Rights of Persons with Disabilities RPWD Act 2016? Substance abuse. Next, which of the following is not a need of CWSN? Excessive homework. Next, which of the following is not a focus area in special education? Physical punishment for discipline. Next, which of the following is not a form of assistive technology for visually impaired students? Hearing aids. Next, which of the following is not an aim of inclusive education? Encouraging isolation for better focus. Next, which of the following is a stage in the psychomotor domain according to Simpson's taxonomy? Imitation. Next, which of the following is not a stage of the psychomotor domain? Conceptualization. Next, in the psychomotor domain, which stage involves performing a skill automatically with high precision? Naturalization. Next, which stage of the psychomotor domain refers to the ability to modify actions to meet specific requirements? Adaptation. Next, which of the following is the first stage in Simpson's psychomotor domain taxonomy? Imitation. Next, the stage in the psychomotor domain where the learner combines skills to create a new pattern is called what? Articulation. Next, which level of the psychomotor domain involves reproducing a learned skill through practice? Manipulation. Next, in the psychomotor domain, the stage precision involves what? Performing tasks with minimal effort and high accuracy.
Next, the highest level in the psychomotor domain where skills are performed reflexively is called what? Naturalization. Next, which stage of the psychomotor domain emphasizes learning through demonstration and modeling? Imitation. Next, refocusing is done when the response of the student is what? Irrelevant or off topic. Next, the purpose of refocusing during a classroom discussion is to do what? To bring the discussion back to the main topic. Next, which of the following strategies is used in refocusing? Restating the original question. Next, refocusing is particularly useful when the classroom becomes distracted from the topic. Next, which of the following is not a technique for refocusing? Ignoring the student's response entirely. Next, when a teacher uses refocusing, they are trying to do what? Enhance critical thinking by aligning with the topic. Next, which of the following is an example of refocusing? Redirecting the same question to another student. Next, the best time to use refocusing in a lesson is what? When the discussion goes off topic. Next, what is the teacher's primary role during refocusing? To guide students back to the main topic. Refocusing helps in what? Maintaining the flow of the lesson. Next, the main objective of giving assignments to students is what? To reinforce and apply learning. Next, which of the following is not an objective of assigning homework? Punishing students for poor performance. Next, assignments are useful for students because they promote critical thinking and problem solving. Next, which of the following is not a benefit of assignments? Increasing dependency on the teacher. Next, assignments given to students should primarily aim to do what? Provide an opportunity for practice and learning. Next, what is the teacher's role in assigning homework? Designing tasks that encourages student engagement. Next, which of the following types of assignments is most effective for fostering creativity? Project-based assignments. Next, a good assignment should align with the learning objectives of the lesson. Next, one of the key purposes of providing assignments is to what? Teach students how to work independently. Next, which of the following is not a characteristic of an effective assignment? Excessively lengthy task. Next, instructional objectives are primarily designed to what? Specify the desired learning outcomes for students. Next, which of the following is not a characteristic of instructional objectives? Generality. Next, instructional objectives are often classified into which three domains? Cognitive, affective, and psychomotor. Next, what is the primary purpose of formulating instructional objectives? To guide the teacher in lesson planning and evaluation. ধন্যবাদ। প্ৰিয় দৰ্শক, এই ভিডিঅ'টিত মই আপোনালোকক আহি থকা হাই ছেকেণ্ডেৰী আৰু হাইস্কুল টেটৰ লগত জড়িত পেডাগজিৰ কেইটামান প্ৰশ্ন ডিছকাছ কৰিম আৰু আজিৰ এই ভিডিঅ'টিত পেডাগজিৰ এটি অভিন্ন অংগ লাৰ্ণিং এনভাইৰনমেণ্টৰ লগত জড়িত MCQs ডিছকাছ কৰিম। যদি আপোনালোকে প্ৰতিটো টপিকৰ লগত জড়িত স্পেচিয়েলি GT আৰু PGT টেটৰ বাবে বনোৱা পেডাগজিৰ লগত জড়িত MCQs PDF নোট যদি বিচাৰিছে কিনিব বিচাৰিছে তেতিয়াহ'লে মোৰ কমিউনিটি যিটো টেব ইউটিউবৰ তাত হেতু উপলব্ধ আছে। তাত কেনেকৈ কিনিব পাৰি আপোনালোকে তাত পাই যাব হেতু। আৰু আপোনালোকে প্ৰতিটো বিষয়ৰে প্ৰায় প্ৰতিটো টপিকৰে প্ৰায় 200ৰো অধিক MCQs পাব। যদি আপোনালোকে ইচ্ছুক তেতিয়া ল'ব, নহ'লে নিজা সেলফ ষ্টাডি কৰিলে হ'ব। গতিকে আৰম্ভ কৰোঁ। What is the primary focus of a constructivist learning environment? তলৰ কোনটো constructivist learning environmentৰ primary focus হয়? Memorization of facts, passive learning, নে student centered and active learning, নে teacher led instruction? শুদ্ধ উত্তৰ student centered and active learning. Next, which of the following strategies is essential for creating an inclusive classroom?
তলৰ কোনটো কৌশল দৰকাৰ হয় যদি আমি ইনক্লুচিভ ক্লাছৰুম সৃষ্টি কৰোঁ? Assigning the same task to all students, ignoring cultural differences, differentiating instruction based on students' needs, discouraging collaboration. শুদ্ধ উত্তৰ differentiating instruction based on students' needs. Next, in the context of classroom management, the term positive reinforcement means what? যদি আমি ক্লাছৰুম মেনেজমেণ্টৰ প্ৰসংগত কথা কওঁ তেতিয়াহ'লে পজিটিভ ৰিইনফৰ্চমেণ্ট এই শব্দটোৱে কি বুজায়? এই বাক্যটোৱে পানিছিং আনডিজাইৰেবল বিহেভিয়াৰ, ইগনৰিং নিগেটিভ বিহেভিয়াৰ, ৰিৱাৰ্ডিং ডিজাইৰেবল বিহেভিয়াৰ নে ইউজিং নিগেটিভ ফিডবেক? শুদ্ধ উত্তৰ ৰিৱাৰ্ডিং ডিজাইৰেবল বিহেভিয়াৰ. Next, a learning environment that promotes inquiry and exploration is based on which educational approach? এনে এটা লাৰ্ণিং এনভাইৰনমেণ্ট য'ত ইনকুৱাৰী আৰু এক্সপ্লৰেশ্যনক প্ৰমোট কৰা হয় সেইটো কেনেধৰণৰ এডুকেশ্যনেল এপ্ৰ'চ? বিহেভিয়ৰিজম, কনষ্ট্ৰাক্টিভিজম, ট্ৰেডিশ্যনেলিজম, ষ্ট্ৰাকচাৰেলিজম? শুদ্ধ উত্তৰ কনষ্ট্ৰাক্টিভিজম. নেক্সট, which of the following is not a characteristic of an effective learning environment? তলৰ কোনটো ইফেক্টিভ লাৰ্ণিং এনভাইৰনমেণ্টৰ এটা বৈশিষ্ট্য নহয়? Clear rules and expectations, collaborative activities, focus on rote learning, flexibility to adapt to students' needs. শুদ্ধ উত্তৰ focus on rote learning. মুখস্থ বিদ্যাত যদি ফ'কাছ কৰে সেয়া ইফেক্টিভ লাৰ্ণিং এনভাইৰনমেণ্টৰ বৈশিষ্ট্য নহয়. নেক্সট, which pedagogy is best suited for enhancing critical thinking skill? তলৰ কোনটো পেডাগজি ক্ৰিটিকেল থিংকিং স্কিলক বঢ়াবৰ বাবে খুব ভাল? লেকচাৰ বেছড টিচিং, প্ৰজেক্ট বেছড লাৰ্ণিং, মেমৰাইজেশ্যন টেকনিক্স নে পানিছমেণ্ট ড্ৰিভেন লাৰ্ণিং? শুদ্ধ উত্তৰ প্ৰজেক্ট বেছড লাৰ্ণিং. নেক্সট, হোৱাট ডাজ দ্য টাৰ্ম স্কেফল্ডিং ইন এডুকেশ্যন ৰেফাৰ টু? এই শব্দটো চাগে আপোনালোকে প্ৰায় শুনিছে আৰু বহুত আমি MCQ ইয়াৰ লগত জড়িত ডিছকাছ কৰিছোঁ. গতিকে স্কেফল্ডিঙে টাৰ্মটো শিক্ষাত কি বুজায়? বিল্ডিং পাৰ্মানেণ্ট ষ্ট্ৰাকচাৰ্ছ ইন ক্লাছৰুমছ, gradual support provided to students to achieve learning goals, removing all forms of assistance, repeating the same content for clarity. শুদ্ধ উত্তৰ gradual support provided to students to achieve learning goals. Next, which of the following best describes experiential learning? তলৰ কোনটো experiential learningক ভালকৈ বৰ্ণনা কৰিছে? Learning through lectures, learning by doing, learning by reading alone, learning by memorizing, learning by doing. শুদ্ধ উত্তৰ. Next, a teacher wants to evaluate higher order thinking skills. Which appropriate? এজন শিক্ষকে যদি ষ্টুডেণ্টৰ মাজত থকা হায়াৰ অৰ্ডাৰ থিংকিং স্কিলক জুখিব বিচাৰিছে, মূল্যায়ন কৰিব বিচাৰিছে, তলৰ কোনটো উপযুক্ত হ'ব? ট্ৰু/ফলছ টেষ্ট, এছে ৰাইটিং, মেটচিং টাইপ কুৱেশ্যনছ, ফিল ইন দ্য ব্লেংক কুৱেশ্যনছ? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব এছে ৰাইটিং. নেক্সট, হোৱাট ইজ দ্য ৰোল অফ ফিডবেক ইন এ লাৰ্ণিং এনভাইৰনমেণ্ট? লাৰ্ণিং এনভাইৰনমেণ্টত ফিডবেকৰ ভূমিকা কি? টু ক্ৰিটিচাইজ দ্য ষ্টুডেণ্ট, টু গাইড এণ্ড ইম্প্ৰুভ লাৰ্ণিং, টু ইনক্ৰিজ টিচাৰ ডমিনেন্স, টু মেজাৰ মেমৰাইজেশ্যন? শুদ্ধ উত্তৰ টু গাইড এণ্ড ইম্প্ৰুভ লাৰ্ণিং. নেক্সট, which of the following best promotes active learning? তলৰ কোনটো এক্টিভ লাৰ্ণিঙক খুব ভালকৈ প্ৰমোট কৰে? গ্ৰুপ ডিছকাশ্যনছ, লিছনিং টু লেকচাৰ্ছ, কপিং নোটছ ফ্ৰম দ্য বৰ্ড, ৱাচিং এ ৰেকৰ্ডেড ভিডিঅ'? শুদ্ধ উত্তৰ গ্ৰুপ ডিছকাশ্যনটো. নেক্সট, what is the aim of formative assessment? Formative assessment কিয় কৰা হয়? Assigning final grades, identifying areas for improvement during learning process, comparing students' performance with peers, determining eligibility for certification? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব identifying areas for improvement during the learning process. Next, which of the following is an example of a democratic learning environment? তলৰ কোনটো গণতান্ত্ৰিক লাৰ্ণিং এনভাইৰনমেণ্টৰ এটা উদাহৰণ হয়? The teacher makes all decisions unilaterally. Students collaborate in setting classroom rules. Strict adherence to preset rules. Focus on individual competition only. শুদ্ধ উত্তৰ students collaborate in setting classroom rules. Next, what is the teacher's role in a flipped classroom model? Flipped classroom modelত শিক্ষকৰ ভূমিকা কি? Deliver lectures during class time. Facilitate discussions and activities during class. Focus only on assessing students. Avoid interacting with students. শুদ্ধ উত্তৰ facilitate discussions and activities during class. Next, which theory emphasizes that learning occurs through interaction with others in a social context?
তলৰ কোনটো থিওৰিয়ে এইটো কথা গুৰুত্ব দিয়ে যে লাৰ্নিং আমি ইণ্টাৰেকশ্যন কৰি বেলেগৰ লগত সামাজিক প্ৰসংগত তেতিয়াহে হয় বিহেভিয়ৰিজম কগনিটিভিজম social constructivism নে humanism social constructivism next what is an essential component of an effective learning and environment effective learning environment তলৰ কোনটো আৱশ্যকীয় কম্পোনেন্ট হয় অংগ হয় strict discipline without flexibility opportunities for students to ask questions and explore ideas sole reliance on textbooks teacher-centered teaching methods উত্তৰ opportunities for students to ask questions and explore ideas next in Bloom's taxonomy which level focuses on the ability to judge the value of materials or method Bloom's taxonomy মতে তলৰ কোনটো level এইটো কথাত ফোকাস কৰে য'ত যিকোনো ষ্টুডেণ্টৰ এবিলিটি আছে নে নাই যিকোনো মেথড বা বস্তু ভ্যালুটো বুজি পাইছে নাই তাক মানে চাবলৈ understanding application evaluation analysis evaluation next a teacher integrates storytelling into a math lesson to explain a concept this approach is an example of what এজন শিক্ষকে গণিত শিকাবলে কাহিনীৰ মানে সহায় লয় যাতে ভালকে বুজি পায় গতিকে এইটো কিহৰ উদাহৰণ হ'ব multidisciplinary learning rote memorization passive learning punishment driven learning multidisciplinary learning হ'ব next which of the following is an example of intrinsic motivation in learning তলৰ কোনটো intrinsic motivation in learning or উদাহৰণ হয় a student studies to win a prize a student learns because they enjoy gaining new knowledge a student works hard to avoid punishment a student completes homework because of peer pressure উত্তৰ a student learns because they enjoy gaining new knowledge next what is differentiated instruction differentiated instruction কি হয় teaching all students with the same methods adapting teaching strategies to meet the diverse needs of students segregating students based on their abilities allowing only advanced learners to participate উত্তৰ adapting teaching strategies to meet the diverse needs of students next in a collaborative classroom the teacher's primary role is to what collaborative classroom শিক্ষকৰ ভূমিকাটো কি থাকে মুখ্য ভূমিকা dictate the learning process facilitate and guide group activities focus only on individual work maintain strict classroom rules উত্তৰ facilitate and guide group activities next what is the key characteristic of project based learning or এটা মুখ্য বৈশিষ্ট্য কি focus on standardized tests completing isolated worksheets solving real world problems through active exploration memorizing facts for exams solving real world problems through active exploration শুদ্ধ উত্তৰ next a constructivist teacher is likely to what এজন constructivist teacher কি কৰিব provide ready made solutions to students encourage students to discover knowledge themselves avoid the use of technology rely solely on traditional methods of teaching শুদ্ধ উত্তৰ encourage students to discover knowledge themselves next the best way to ensure long term retention of information in student is to what যদি আমি ষ্টুডেণ্টৰ মনত ইনফৰমেশ্যনটো যাতে বহুত বেছি দেৰিলৈকে থাকে তাৰ কাৰণে আমি কি কৰিব লাগে repeat the content multiple times without context connect new information to prior knowledge and experiences focus only on theoretical concepts use rote memorization connect new information to prior knowledge and experiences শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব মানে যেটো অলৰেডি নলেজ আপোনাৰ আছে এক্সপেৰিয়েন্স আছে তাৰ লগত কানেক্ট কৰা next which of the following classroom activities supports the development of a critical thinking তলৰ কোনটো classroom activity critical thinking development সহায় কৰে memorizing definitions participating in debates copying answers from the board watching a documentary passively participating in debates next what does learning by doing primarily emphasize learning by doing a কি কথাত গুৰুত্ব দিয়ে passive observation experiential learning memorizing content strict adherence to rules experiential learning হ'ব next which of the following practices fosters critical thinking in student তলৰ কোনটো প্ৰেক্টিস ষ্টুডেণ্টৰ মাজত ক্ৰিটিকেল থিংকিং বঢ়াই দিয়ে encouraging rote memorization asking open-ended questions avoiding group discussions limiting exposure to diverse viewpoints শুদ্ধ উত্তৰ asking open-ended questions
Next, in an effective learning environment, which is a key role of the teacher. Effective learning environment শিক্ষকৰ কি ভূমিকা থাকে? Solely delivering lectures, acting as a guide and facilitator, dictating every aspect of the classroom, enforcing strict rules without flexibility, acting as a guide and facilitator. Which learning style is characterized by a preference for hands-on activities? তলৰ কোনটো লাৰ্নিং ষ্টাইলৰ এটো বৈশিষ্ট্য হয় য'ত হেণ্ডছ অন এক্টিভিটিজটো বেছি প্ৰিফাৰ কৰা হয় অডিটৰী ভিজুৱেল কাইনেস্থেটিক বা ভাৰ্বেল কাইনেস্থেটিক শুদ্ধ উত্তৰ নেক্সট এ টিচাৰ ৱান্টছ টু এনকাৰেজ কলাবৰেটিভ লাৰ্নিং উইচ অফ দ্য ফলোয়িং এক্টিভিটিজ ইজ বেষ্ট সুইটেড ফৰ দিছ পাৰ্পজ এজন শিক্ষকে যদি কলাবৰেটিভ লাৰ্নিঙক গুৰুত্ব দিয়ে তেতিয়াহ'লে তলৰ কোনটো উদ্দেশ্য মানে কোনটো এক্টিভিটি ভাল হ'ব এই উদ্দেশ্যৰ বাবে Silent reading, individual quizzes, group projects, watching videos independently, group projects শুদ্ধ উত্তৰ Next, which classroom approach is most effective for addressing diverse student needs? যদি আমি এটা ক্লাছৰুমৰ কথা কওঁ য'ত বিভিন্ন ধৰণৰ ষ্টুডেণ্ট আছে আৰু থাকেই তাত আমি সিহঁতক ভাল এটা স্কিল দিবলৈ কোনটো এপ্ৰ'চ ল'ম ইউনিফৰ্ম টিচিং মেথডছ Differentiated instruction focusing only on high achievers, ignoring learning differences. Differentiated instruction শুদ্ধ উত্তৰ Next, what does a learner-centered environment prioritize? Learner-centered environment কি গুৰুত্ব দিয়ে মানে কি হওক ভাল পায় Teachers control over learning, students active participation and engagement, emphasize on standardized testing, completion of rigid syllabus. Students active participation শুদ্ধ উত্তৰ গতিকে Next প্ৰশ্নলৈ যাওঁ According to Vygotsky, what is zone of proximal development? ZPD মানে কি ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ The gap between what learners can do independently and what they can achieve with guidance. Next, what is the primary purpose of summative assessment? Summative assessment or purpose to কি? To measure cumulative learning at the end of an instruction period. Next, which of the following best reflects inquiry-based learning? Inquiry-based learning তলৰ কোনটোত প্ৰতিফলিত হয় শুদ্ধ উত্তৰ encouraging students to ask questions and investigate solutions next what does reflective teaching involve reflective teaching involved কি বস্তু সোমাই থাকে analyzing and improving one's teaching practices which method is most suitable for fostering creativity in studentৰ মাজত যদি creativity বঢ়াব বিচাৰো তেতিয়া তলৰ কোনটো মেথড কামত আহে problem solving activities in pedagogy what does peer learning mean peer learning কি হয় শুদ্ধ উত্তৰ জানে আপোনালোকে learning through interaction and collaboration with classmates which principle is central to differentiated instruction differentiated instructionৰ বাবে তলৰ কোনটো নীতি কেন্দ্ৰীয় হয় মানে মেইন হয় tailoring instruction to individual students abilities and interests which is a characteristic of a flipped classroom তলৰ কোনটো বৈশিষ্ট্য হয় students learn content at home and engage in activities during class এই ভিডিঅ'টিত পেডাগজিৰ লগত জড়িত কেইটামান প্ৰশ্ন সলভ কৰিম আৰু যদি আপোনালোকে মই বনোৱা পেডাগজিৰ বিভিন্ন টপিকৰ ওপৰৰ PDF যদি লাগে আৰু লগত আপোনালোকে বিভিন্ন পৰীক্ষাৰ পেডাগজিৰ লগত জড়িত কোৱেশ্চন পেপাৰ আৰু বহুত সলিউশনো পাব যদি আপোনালোকে সেই PDF সমূহ কিনিব বিচাৰিছে তেতিয়াহলে মোক ইমেইল কৰিলে হ'ল মোৰ ইমেইলটো মই ডেসক্ৰিপচনত দি দিম আৰু তাৰ বাহিৰে মই কিবাটো দি থৈছো কমিউনিটি পোষ্টত 500 টকা হ'ব যদি আপুনি ইচ্ছা কৰে তেতিয়া কিনিব পাৰে যদি নকৰে একো নাই আপুনি নিজে কষ্ট কৰক পঢ়ক আপোনাৰ কাম হ'ব গতিকে প্ৰশ্নটো হ'ল the rote memorization of facts and bytes of information is characteristic of which level of teaching ইয়াত কৈছে যে যেতিয়াই কোনো এজন ষ্টুডেণ্টে মুখস্থ কৰে বহুত বেছি ফ্যাক্ট মানে তথ্য মনত ৰাখিবলৈ চেষ্টা কৰে মুখস্থ কৰে আৰু তেতিয়া আপুনি তেনে ধৰণৰ টিচিংক শিক্ষণক কি বুলি ক'ব memory level of teaching ne understanding level of teaching ne reflective level of teaching ne dynamic level of teaching শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব memory level of teaching next প্ৰশ্নলৈ যাওঁ this method of learning combines online learning with face to face learning তলৰ কোনটো
মেথড লাৰ্ণিং মেথড অনলাইন লাৰ্ণিং মেথড হয় কিন্তু ফেচ টু ফেচ হয় মানে এজনে টিচাৰে ষ্টুডেণ্টক দেখি থাকিব আৰু ষ্টুডেণ্টেও টিচাৰক দেখি থাকিব তাক কি বুলি ক'ব ৰিফ্লেক্টিভ ব্লেণ্ডেড কেছ ষ্টাডি নে চিমুলেশ্যন শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ব্লেণ্ডেড নেক্সট প্ৰশ্ন This is a diagram for representing task, works, concept or items linked to and arranged around a central concept or subject. গতিকে যদি ইয়াত কৈছে যে যদি আমি এনেকুৱা এটা ডায়েগ্ৰাম বনাওঁ য'ত কাম থাকিব আৰু কনচেপ্ট থাকিব আইটেম থাকিব আৰু সেইটো বিশেষ এটা কনচেপ্ট বা ছাবজেক্টৰ লগত জড়িত থাকিব তাক আপুনি কি বুলি ক'ব prop chart mind map ne slide শুদ্ধ উত্তৰ mind map হ'ব next in evaluation this term is applied to the expression of opinion or judgment regarding some situation object or character and is quantified evaluation ot ei term to ব্যবহাৰ কৰা হয় কৈছে তলৰ term to ইয়াত আমি চাম হেতু কি হয় য'ত আপুনি নিজৰ অপিনিয়ন জাজমেণ্টটো এক্সপ্ৰেছ কৰে যিকোনো সিচুৱেশ্যন বা যিকোনো অবজেক্ট বা যিকোনো ক্যাৰেক্টাৰৰ বিষয়ে আৰু তাক আপুনি কি বুলি ক'ব তাক ক'ব ৰেটিং নেক্সট the organization established in India to conduct computer based testing for exams like UGC NET NEET CPET etc is what শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব National Testing Agency Next, the philosophy tends to believe that logic and reason are the means of acquiring knowledge. তলৰ কোনটো এডুকেশ্যনেল ফিলচফিয়ে এইটো কথাত বিশ্বাস কৰে যে লজিক আৰু ৰিজনেহে আমাক আসল নলেজটো দিয়ে এক্সপেৰিমেণ্ট ৰেচনেলিজম অবজাৰ্ভেশ্যন নে থিয়ৰী ৰেচনেলিজম শুদ্ধ উত্তৰ নেক্সট দিছ টাইপ অফ ৰিচাৰ্চ ইনভলভছ কালেক্টিং এণ্ড এনালাইজিং নিউমেৰিকেল ডাটা এইটো ৰিচাৰ্চৰ প্ৰশ্ন গতিকে মই এইটো স্কিপ কৰি দিছোঁ Next wale jao Principles and guidelines that help us to uphold the things we value are known as etu ethical pedagogy poribo je principle aru guideline jitue ejon byaktik mane valuable kore tak apuni ki buli kobo ethics buli kobo Next Which is the theory that states all knowledge is based on experience derived from the senses? তলৰ কোনটো থিওৰিয়ে এইটো কথাত বিশ্বাস কৰে যে সকলো আমাৰ নলেজ সেন্সৰ পৰা আহে এইটো হ'ব আমাৰ এডুকেশ্যনেল ফিলচফি তাৰ লগত জড়িত হ'ব শুদ্ধ উত্তৰলৈ যাওঁ এম্পিৰিচিজম ওকে নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ Report development. এইটো ইয়াতে সামৰিছোঁ সো মই এটা ভিডিঅ' বনালোঁ আপোনালোকৰ কাৰণে ধন্যবাদ প্ৰিয় দৰ্শক পেডাগজিৰ লগত জড়িত এছেছমেণ্ট এণ্ড ইভালুৱেশ্যন বিষয়ৰ কেইটামান MCQs এই ভিডিঅ'টিত ডিছকাছ কৰিম প্ৰথম প্ৰশ্নটি হ'ল What is the primary purpose of formative assessment? Formative assessment কৰাৰ মুখ্য উদ্দেশ্যটো কি to rank students to improve teaching and learning to prepare for competitive exams নে to assign final grades শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব to improve teaching and learning সেইভাবে formative assessment কৰা হয় next which of the following is not a characteristic of summative assessment তলৰ কোনটো summative assessmentor বৈশিষ্ট্য নহয় a conducted at the end of a course helps in certification provides detailed feedback for improvement focuses on measuring learning outcomes কি হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব C it provides detailed feedback for improvement next Diagnostic assessment is used to do what? Diagnostic assessment কিহৰ বাবে ব্যৱহাৰ কৰা হয়? Evaluate the final learning outcomes,
identify students' prior knowledge and learning difficulties, rank students in the classroom, নে create classroom test? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব to identify students' prior knowledge and learning difficulties. Next, which of the following is an example of a norm reference test? তলৰ কোনটো norm reference testৰ এটা উদাহৰণ হয়? Grading based on a curve, self-assessment by students, evaluating against specific learning objectives, নে competency-based assessment? Which of the following is an example of a norm reference test? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব grading based on a curve. Next question. In pedagogy, a rubric is used for what? Pedagogy rubric কিহৰ বাবে ব্যৱহাৰ কৰা হয়? Scheduling a class timetable, setting examination rules, providing a framework for evaluating performance, conducting entrance test. শুদ্ধ উত্তৰ providing a framework for evaluating performance. Next, what type of question is most suitable for assessing higher order thinking skill? কেনে ধৰণৰ প্ৰশ্ন বহুত বেছি ভাল হয় যেতিয়া আমি হায়াৰ অৰ্ডাৰ থিংকিং স্কিলক এছেছ কৰিবলৈ যাওঁ? মাল্টিপল চইচ কুৱেশ্যনছ, ট্ৰু/ফলছ কুৱেশ্যনছ, অপেন এণ্ডেড কুৱেশ্যনছ, নে ফিল ইন দ্য ব্লেংক কুৱেশ্যনছ? শুদ্ধ উত্তৰ অপেন এণ্ডেড কুৱেশ্যনছ. নেক্সট, which of these assessments promotes self-reflection in student? তলৰ কোনটো এছেছমেণ্টৰ দ্বাৰা ষ্টুডেণ্টে নিজৰ ছেল্ফ ৰিফ্লেকশ্যনটো কৰাত সহায় হয়? Peer assessment, formative assessment, summative assessment, and self-assessment? শুদ্ধ উত্তৰ self-assessment. Next, what is the meaning of reliability in an assessment? Assessmentত যদি আমি reliabilityৰ কথা কওঁ কি বুজায়? The assessment measures what it claims to measure. The results are consistent over time and context. It can be conducted within a short time. It is focused on practical applications. শুদ্ধ উত্তৰ the results are consistent over time and context. Next, the concept of assessment for learning is primarily related to what? Assessment for learning বুলি এটা কনচেপ্ট আছে, ই মূলতঃ কিহৰ লগত জড়িত? Formative assessment, summative assessment, diagnostic assessment, achievement test. শুদ্ধ উত্তৰ formative assessment. Next, which among the following is an objective type of assessment? তলৰ কোনটো এটা objective type of assessmentৰ উদাহৰণ? Essay writing, true/false questions, oral presentation, practical experiments. শুদ্ধ উত্তৰ true/false questions. Next, which of the following is a feature of a criterion reference assessment? তলৰ কোনটো criterion reference assessmentৰ এটা বৈশিষ্ট্য হয়? Comparing students to each other, measuring individual performance against predefined criteria, grading on a curve, setting up competitive ranks. শুদ্ধ উত্তৰ measuring individual performance against predefined criteria. Next, what type of evaluation is conducted during the teaching process to monitor student progress? কেনে ধৰণৰ evaluation কৰা হয় যেতিয়া আমি টিচিং প্ৰচেছত ষ্টুডেণ্টৰ প্ৰগ্ৰেছটো মনিটৰ কৰিবলৈ যাওঁ? Summative evaluation, diagnostic, formative, norm reference. শুদ্ধ উত্তৰ formative evaluation. Next, which of the following assessments helps identify gifted students? তলৰ কোনটো এছেছমেণ্টৰ দ্বাৰা ষ্টুডেণ্টৰ ভিতৰত যদি কিবা গিফটেড টেলেণ্ট আছে তাক আইডেণ্টিফাই কৰিব পৰা যায়? Formative assessment, summative assessment, diagnostic assessment, and standardized assessment. শুদ্ধ উত্তৰ diagnostic assessment. Next, the concept of construct validity in assessment refers to what? Assessmentor প্ৰসংগত construct validity বুলি এটা concept আছে, ই কি বুজায়? The consistency of results, how well an assessment measures what it is intended to measure, whether the assessment is feasible, the speed at which the test can be completed. শুদ্ধ উত্তৰ how well an assessment measures what it is intended to measure. এটো শুদ্ধ উত্তৰ. Next, what is the term for an assessment tool that compares a student's performance with the performance of peers? সেই টাৰ্মক কি বুলি জনা যায় বা সেই এছেছমেণ্ট টুলক আমি কি বুলি জানো যাৰ দ্বাৰা ষ্টুডেণ্টৰ পাৰফৰ্মেঞ্চটো তেওঁলোকৰ
অন্যান্য যিবোৰ পিয়াৰ্ছ আছে সমপৰ্যায়ৰ বন্ধু বান্ধৱ আছে তেওঁলোকৰ পাৰফৰ্মেন্সৰ লগত তুলনা কৰা হয় ক্ৰাইটেৰিয়ান ৰেফাৰেন্স টেষ্ট ডায়াগনষ্টিক টেষ্ট নৰ্ম ৰেফাৰেন্স টেষ্ট নে ফৰ্মেটিভ টেষ্ট শুদ্ধ উত্তৰ নৰ্ম ৰেফাৰেন্স টেষ্ট পৰৱৰ্তী প্ৰশ্ন what type of assessment is primarily used to provide feedback for improving learning and instruction তলৰ কোনটো assessment প্ৰক্ৰিয়া আমি ব্যৱহাৰ কৰিব লাগে মূলত যাতে লাৰ্নিং আৰু ইনষ্ট্ৰাকচন আমি ইমপ্ৰুভ কৰিব পাৰোঁ summative assessment formative assessment diagnostic assessment standardized test formative assessment peer assessment involves what teachers evaluating students students evaluating their own work students evaluating each other's work external experts evaluating students performance শুদ্ধ উত্তৰ students evaluating each other's work next the backwash effect in evaluation refers to what backwash effect বুলি এটা কনসেপ্ট আছে পেডাগজিত বিশেষকৈ ইভালুৱেশ্যনৰ প্ৰসংগত গতিকে ই কি বুজায় negative influence of assessment on teaching and learning, feedback provided after evaluation, the comparison of students' results over time, revision of curriculum based on evaluation. শুদ্ধ উত্তৰ negative influence of assessment on teaching and learning. Next, a test is considered fair if আমি এটা টেষ্টক fair বুলি কওঁ Ketia. It includes difficult questions to challenge students. It gives all students an equal opportunity to succeed. It is lengthy to cover all topics. It penalizes students for wrong answers. It gives all students an equal opportunity to succeed. Next, which of the following assessments is most useful for evaluating practical skills? যদি আমি ষ্টুডেণ্টৰ মাজত প্ৰেক্টিকেল স্কিল ইভালুৱেট কৰিব বিচাৰোঁ তেতিয়াহ'লে তলৰ কোনটো এছেছমেণ্ট খুব বেছি প্ৰয়োজন হ'ব অৰেল এক্সামছ মাল্টিপল চইচ টেষ্ট পাৰফৰ্মেন্স বেছড এছেছমেণ্ট এছে ৰাইটিং শুদ্ধ উত্তৰ পাৰফৰ্মেন্স বেছড এছেছমেণ্ট নেক্সট হোৱাট ইজ দ্য কি এডভান্টেজ অফ ইউজিং অ'পেন এণ্ডেড কুৱেশ্যনছ ইন এছেছমেণ্ট অ'পেন এণ্ডেড কুৱেশ্যন যদি আমি এছেছমেণ্টত ব্যৱহাৰ কৰোঁ ইয়াৰ মূল এডভান্টেজটো কি সুবিধাটো কি They are quick to evaluate. They allow students to express their understanding in depth. They are free from subjectivity in evaluation. They eliminate the need for rubrics. They allow students to express their understanding in depth. Next, a teacher assesses students by observing their behavior and participation during a group activity. This type of assessment is called what? এজন শিক্ষকে ষ্টুডেণ্টক এছেছ কৰে তেওঁৰ বিহেভিয়াৰ চাই আৰু কেনেকৈ তেওঁ এক্টিভিটি কৰিছে গ্ৰুপ পাৰ্টিচিপেশ্যনত বা বিভিন্ন পাৰ্টিচিপেশ্যনত গতিকে তেনে এছেছমেণ্টক আপুনি কি ক'ব ডায়াগনষ্টিক এছেছমেণ্ট অবজাৰভেশ্যন বেছড এছেছমেণ্ট ষ্টেণ্ডাৰ্ডাইজ এছেছমেণ্ট নৰ্ম ৰেফাৰেন্স এছেছমেণ্ট শুদ্ধ উত্তৰ অবজাৰভেশ্যন বেছড এছেছমেণ্ট নেক্সট Which of the following is an example of formative assessment? তলৰ কোনটো formative assessment এটা উদাহৰণ annual examinations, weekly quizzes, national level standardized test, final project submission. শুদ্ধ উত্তৰ weekly quizzes. Next, Bloom's taxonomy is primarily used in assessment to what? Bloom'sৰ যিটো taxonomy বুলি concept আছে এইটো primarily ব্যৱহাৰ কৰা হয় কেনে ধৰণৰ মানে কি assessmentৰ বাবে develop test administration guidelines set benchmark for grading, classify learning objectives into cognitive levels, design test formats for summative assessment. শুদ্ধ উত্তৰ classify learning objectives into cognitive levels. Next, when a student evaluates their own work, it is referred to as what? যেতিয়া ষ্টুডেণ্ট এজনে নিজে নিজৰ কাৰ্যক ইভালুৱেট কৰে বা মূল্যায়ন কৰে তাক আপুনি কি ক'ব peer evaluation, teacher led evaluation, self assessment নে summative evaluation self assessment বুলি কোৱা যাব next the process of identifying the strengths weakness opportunities and threats of a student's learning progress is known as what যেতিয়া এজন ষ্টুডেণ্টে শিকি থাকে তেতিয়া সেই সম্পূৰ্ণ প্ৰক্ৰিয়া যদি আমি তেওঁৰ ষ্ট্ৰেংথ কি উইকনেছ কি অপৰচুনিটি কি থ্ৰেট কি সেইবোৰৰ বিষয়ে জানিব বিচাৰো তেতিয়াহ'লে তাক আপুনি কি ক'ব SWOT এনালাইসিস ফৰ্মেটিভ ইভালুৱেশ্যন ডায়াগনষ্টিক এছেছমেণ্ট পাৰফৰ্মেন্স এপ্ৰেজেল শুদ্ধ উত্তৰ SWOT এনালাইসিস নেক্সট which assessment tool is best suited for evaluating creative writing skills
তলৰ কোনটো ক্ৰিয়েটিভ ৰাইটিং স্কিলছ ইভালুৱেট কৰিবলৈ ভাল হয় কোনটো টুল এছেছমেণ্ট টুল MCQs rubrics true false questions objective tests শুদ্ধ উত্তৰ rubrics next which among the following is not a function of assessment in education তলৰ কোনটো এছেছমেণ্টৰ কাৰ্য নহয় শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত promoting competition among students monitoring learning progress providing feedback to learners and teachers improving teaching strategies শুদ্ধ উত্তৰ promoting competition among students next the reliability of an assessment tool refers to what reliability of an assessment tool বুলি ক'লে কি বুজায় ability to measure what it is intended to measure consistency of results over time relevance to the curriculum practicality of use শুদ্ধ উত্তৰ consistency of results over time next the term authentic assessment refers to what authentic assessment কি বুজায় A. Test conducted in controlled environments. B. Assessments based on real-world tasks and scenarios. C. Exams with only objective type questions. D. Peer-reviewed test papers. শুদ্ধ উত্তৰ Assessments based on real-world tasks and scenarios. Next, the feedback loop. Feedback loop বুলি concept এটা আছে assessmentত কি লক্ষ্য লৈ মানে এইটো কৰা হয় rank students for competitive purposes, provide guidance for improvement in learning, compare student achievements across schools, evaluate the effectiveness of the curriculum. শুদ্ধ উত্তৰ provide guidance for improvement in learning. Next, which of the following is not an example of informal assessment? তলৰ কোনটো informal assessmentৰ এটা উদাহৰণ নহয় Teachers' observation during class activities, verbal questioning during a lesson, classroom discussions, a mid-term examination. শুদ্ধ উত্তৰ a mid-term examination. Next, what is the primary focus of competency-based assessment? Competency-based assessmentৰ primary focus to কিহত থাকে? Ranking students based on scores, measuring mastery of specific skills or knowledge, evaluating against a norm group, testing general intelligence. শুদ্ধ উত্তৰ measuring mastery of specific skills or knowledge. Next, what is an essential feature of a rubric in assessment? Rubricৰ এটা essential feature কি হয় assessmentত? It consists only of marks or grades. It defines performance levels for specific criteria. It excludes qualitative feedback. It is used for objective type questions only. শুদ্ধ উত্তৰ it defines performance levels for specific criteria. Next, an assessment that allows students to use books and reference materials during the test is called what? এনে এটা assessment য'ত ষ্টুডেণ্টক কিতাপ আৰু অন্যান্য ৰেফাৰেন্স মেটেৰিয়েল ব্যৱহাৰ কৰিব দিয়া হয় এটা পৰীক্ষাত তাক আপুনি কি ক'ব ওপেন বুক এছেছমেণ্ট ক্লোজ বুক এছেছমেণ্ট ডায়েগনষ্টিক এছেছমেণ্ট কম্পিটেন্সি এছেছমেণ্ট ওপেন বুক এছেছমেণ্ট শুদ্ধ উত্তৰ এ সামেটিভ এছেছমেণ্ট ইজ অলছ' নন এজ হোৱাট সামেটিভ এছেছমেণ্টক আপুনি কি বুলি ক'ব প্ৰচেছ ইভালুৱেশ্যন আউটকাম ইভালুৱেশ্যন ডায়েগনষ্টিক ইভালুৱেশ্যন নে কণ্টিনিউৱাছ ইভালুৱেশ্যন শুদ্ধ উত্তৰ আউটকাম ইভালুৱেশ্যন নেক্সট An assessment designed to evaluate a student's ability to perform real tasks is called what? এনে assessment যিটো ডিজাইন কৰা হয় যাতে ষ্টুডেণ্টৰ ৰিয়েল কাম কৰাৰ জীৱনত যাতে এবিলিটি আছে নে নাই তাক ইভালুৱেট কৰে অবজেক্টিভ এছেছমেণ্ট নে পাৰফৰ্মেঞ্চ বেছড এছেছমেণ্ট নে ক্ৰাইটেৰিয়ান ৰেফাৰেঞ্চ এছেছমেণ্ট নে পিয়াৰ এছেছমেণ্ট শুদ্ধ উত্তৰ পাৰফৰ্মেঞ্চ বেছড এছেছমেণ্ট নেক্সট Which type of questions is most suitable for assessing recall of factual information? কেনে ধৰণৰ কুৱেশ্যন বহুত বেছি সুইটেবল হয় যেতিয়া আমি যদি কোনোবাই কিবা ফেক্চুৱেল ডিটেইলছ বা ইনফৰমেশ্যন মুখস্থ কৰিছে তাক টেষ্ট কৰিবলৈ লোৱা হয় ট্ৰু ফলছ কুৱেশ্যনছ এছে কুৱেশ্যনছ অপেন এণ্ডেড কুৱেশ্যনছ এনালাইটিকেল কুৱেশ্যনছ ট্ৰু ফলছ কুৱেশ্যনছ নেক্সট দ্য প্ৰাইমেৰী ডিফাৰেঞ্চ বিটুইন এছেছমেণ্ট এণ্ড ইভালুৱেশ্যন ইজ ডেট Assessment or evaluation or major primary difference to key. Assessment is judgmental while evaluation is not. Assessment is ongoing while evaluation is conclusive. Assessment is only for teachers while evaluation is for students. Assessment is formal while evaluation is informal. Uthautor, assessment is ongoing while evaluation is conclusive. Next, what type of learning does formative assessment encourage? Formative
এছেছমেণ্টৰ দ্বাৰা কেনেধৰণৰ লাৰ্ণিঙক এনকাৰেজ কৰা হয় কম্পিটিটিভ লাৰ্ণিং কণ্টিনিউৱাছ এণ্ড প্ৰগ্ৰেছিভ লাৰ্ণিং মেমৰাইজেশ্যন ৰট লাৰ্ণিং শুদ্ধ উত্তৰ কণ্টিনিউৱাছ এণ্ড প্ৰগ্ৰেছিভ লাৰ্ণিং নেক্সট which of the following is not a characteristic of summative assessment তলৰ কোনটো summative assessmentৰ এটা characteristic নহয় A conducted at the end of an instructional unit focuses on overall achievement, provides feedback for improvement and used to assign grades. শুদ্ধ উত্তৰ provides feedback for improvement. Next, a good assessment tool must be এটা ভাল assessment tool কেনেকুৱা হ'ব লাগে valid and reliable, simple and subjective, norm reference and subjective, long and detailed. শুদ্ধ উত্তৰ valid and reliable. Next, the primary goal of diagnostic assessment is to what? Diagnostic assessment কৰাৰ primary goal to কি? Rank students in order of performance, identify specific learning gaps and difficulties, summarize the knowledge gain, evaluate teachers' performance, শুদ্ধ উত্তৰ identify specific learning gaps and difficulties. Next, an example of norm reference assessment is norm reference assessmentor এটা উদাহৰণ কোনটো হয় তলৰ grading students based on individual performance, comparing students' score with a class average, allowing students to self-assess, evaluating skills using rubrics, শুদ্ধ উত্তৰ comparing a student's score with a class average. Next, which type of assessment involves comparing a student's performance to a standard or benchmark? তলৰ কোনটো assessmentত ষ্টুডেণ্টৰ পাৰফৰ্মেঞ্চটো কম্পেয়াৰ কৰা হয় এটা ষ্টেণ্ডাৰ্ড আৰু বেঞ্চমাৰ্কৰ লগত ক্ৰাইটেৰিয়ান ৰেফাৰেঞ্চ এছেছমেণ্ট ছামেটিভ এছেছমেণ্ট ডায়েগনষ্টিক এছেছমেণ্ট নৰ্ম ৰেফাৰেঞ্চ এছেছমেণ্ট ক্ৰাইটেৰিয়ান ৰেফাৰেঞ্চ এছেছমেণ্ট শুদ্ধ উত্তৰ নেক্সট দ্য প্ৰাইমেৰী বেনিফিট অফ পৰ্টফলিঅ' এছেছমেণ্ট ইজ হোৱাট পৰ্টফলিঅ' এছেছমেণ্টৰ প্ৰাইমেৰী বেনিফিটটো কি ইট ফ'কাছেছ অনলি অন অবজেক্টিভ ইভালুৱেশ্যন ইট encourages competition among peers. It showcases the learner's progress over time. It provides immediate feedback. It showcases the learner's progress over time. Next, a test with a high level of content validity ensures that এটা টেষ্ট য'ত হাই লেভেল অফ কণ্টেণ্ট ভেলিডিটি আছে ই কি নিশ্চিত কৰে The test measures what it intends to measure. The test includes all relevant topics in proportion to their importance. The test produces consistent results. The test is simple to administer. The test includes all relevant topics in proportion to their importance. Next, which of the following is an example of a summative assessment? তলৰ কোনটো summative assessmentৰ এটা উদাহৰণ classroom discussion, homework assignment, end of term examination, peer feedback during group work. শুদ্ধ উত্তৰ end of term examination. Next, formative assessments are typically used to what? Formative assessment সাধাৰণতে কিয় ব্যৱহাৰ কৰা হয়? Assign grades at the end of a term, identify learning gaps during the learning process, compare students to a standardized norm, summarize overall student performance. শুদ্ধ উত্তৰ identify learning gaps during the learning process. Next, the purpose of peer assessment is to what? Peer assessment কৰাৰ মুখ্য উদ্দেশ্যটো কি identify teacher effectiveness, allow students to evaluate their own work, encourage collaborative learning by assessing each other's work, provide standardized grades. শুদ্ধ উত্তৰ encourage collaborative learning by assessing each other's work. Next, which type of test provides insights into students' readiness for a particular course or grade level? তলৰ কোনটো টেষ্টে এইটো কথা জুখি চাবলৈ চেষ্টা কৰে যে ষ্টুডেণ্ট কিবা এটা কোৰ্চ বা গ্ৰেড লেভেলৰ বাবে ৰেডি হয় নে নহয় সামেটিভ টেষ্ট ডায়েগনষ্টিক প্লেচমেণ্ট ক্ৰাইটেৰিয়ান ৰেফাৰেঞ্চ টেষ্ট প্লেচমেণ্ট টেষ্ট শুদ্ধ উত্তৰ কনষ্ট্ৰাক্টেড ৰেছপন্স এছেছমেণ্ট আৰ বেষ্ট এক্সেম্প্লিফাইড বাই কনষ্ট্ৰাক্টেড ৰেছপন্স এছেছমেণ্ট তলৰ কোনটো অপশ্যনৰ দ্বাৰা ভালকৈ এক্সেম্প্লিফাইড হৈছে MCQs, true false questions, essay type questions, matching questions. শুদ্ধ উত্তৰ essay type questions. Next, the reliability of a test can be checked by reliability of a test কেনেকৈ চেক কৰিব পাৰোঁ administering it to the same group multiple times, ensuring it is aligned with curriculum standards, conducting it in a controlled environment, including multiple choice questions. শুদ্ধ উত্তৰ administering it to the same group multiple times. Next, what is the most important feature of performance-based assessment?
পাৰফৰ্মেন্স বেছড এছেছমেণ্টৰ মুখ্য বৈশিষ্ট্যটো কি focuses on theoretical knowledge, measures application of knowledge through tasks, evaluates against peers' performance, relies only on multiple choice questions শুদ্ধ উত্তৰ it measures application of knowledge through task. Next, rubrics in assessment are useful because they rubrics assessment খুব বেছি লাভদায়ক হয় কাৰণ grade automatically provide detailed criteria for evaluation, are subjective and flexible, simplify the assessment process by removing guidelines শুদ্ধ উত্তৰ it provides detailed criteria for evaluation. Next, standardized tests are characterized by what? Standardized test or বৈশিষ্ট্যটো কি uniformity in administration and scoring, use of essay type questions, focus on open-ended feedback, adaptability to individual student needs শুদ্ধ উত্তৰ uniformity in administration and scoring. Next, a test that evaluates students learning at the end of a chapter is an example of what? এনে টেষ্ট য'ত ষ্টুডেণ্টৰ লাৰ্ণিঙক ইভালুৱেট কৰা হয় চেপ্টাৰ এটা শেষ হোৱাৰ পিছত সেইটো কিহৰ উদাহৰণ diagnostic, summative, formative, norm reference শুদ্ধ উত্তৰ summative. Next, continuous and comprehensive evaluation CCE in short form ই কিহত গুৰুত্ব দিয়ে grading based solely on exams, holistic assessment of cognitive, emotional and psychomotor domains, eliminating all forms of assessments, only assessing the psychomotor domain শুদ্ধ উত্তৰ holistic assessment of cognitive, emotional and psychomotor domains. প্ৰিয় দৰ্শক হাই স্কুল আৰু হাই ছেকেণ্ডেৰী টেটৰ লগত জড়িত পেডাগজিৰ কিছুমান প্ৰশ্ন এই ভিডিঅ'টিত ডিছকাছ কৰিম পেডাগজি বিষয়ৰ এটি গুৰুত্বপূৰ্ণ অংশ ইনক্লুচিভ এডুকেশ্যন ইয়াৰ বিষয়ে এই ভিডিঅ'টিত মই MCQs ডিছকাছ কৰিম আশা কৰোঁ এই ভিডিঅ'টিৰ দ্বাৰা আপোনালোকৰ যদি কিবা ইনক্লুচিভ এডুকেশ্যনৰ লগত জানিবলগীয়া আছে নতুন কথা হেয়া আপোনালোকে জানিব পাৰিব আৰম্ভ কৰোঁ What is inclusive education? Inclusive education হয় কি Education for only students with disabilities নে Education that excludes students with special needs নে Education that accommodates all learners regardless of their abilities নে Education only for gifted students কি হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব Education that accommodates all learners regardless of their abilities য'ত সকলো লাৰ্ণাৰ সকলক একত্ৰিত কৰা হয় তেওঁলোকৰ সমৰ্থ যিয়ে নহওক কিয় Next, which of the following is a key principle of inclusive education? তলৰ কোনটো inclusive educationৰ এটি মুখ্য নীতি হয় segregation of students with disabilities, equal access to learning opportunities for all students, providing separate curriculum for students with disabilities, limiting resources to students with special needs. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব equal access to learning opportunities for all students. Next, the goal of inclusive education is to what? Inclusive educationৰ মুখ্য লক্ষ্য কি? Provide special schools for students with disabilities, integrate all students into mainstream classrooms, create a barrier-free and supportive learning environment, focus only on academic excellence. শুদ্ধ উত্তৰ create a barrier-free and supportive learning environment. Next, what does the term Universal Design for Learning UDL refer to? Universal Design for Learning কি বুজায়? Designing education for only students with disabilities, adapting teaching methods to fit only high-performing students, নে creating flexible learning environments that accommodate diverse learning needs, নে developing a single standard curriculum for all. শুদ্ধ উত্তৰ creating flexible learning environments that accommodate diverse learning needs. Next, which of the following acts promotes inclusive education in India? তলৰ কোনটো
এক্টে ভাৰতবৰ্ষত ইনক্লুজিভ এডুকেশ্যনক প্ৰমোট কৰে। দ্য ৰাইট টু এডুকেশ্যন এক্ট 2009, দ্য ডিজেবিলিটিজ এক্ট 1995, দ্য ৰিহেবিলিটেশ্যন এক্ট 1973, দ্য নেশ্যনেল এডুকেশ্যন পলিচি 2020। শুদ্ধ উত্তৰ দ্য ৰাইট টু এডুকেশ্যন এক্ট 2009। নেক্সট, what role does an inclusive teacher play? Inclusive teacher কি ভূমিকা লয়? Ensuring that only students with similar abilities are grouped together using differentiated instruction to meet the needs of all students, focusing only on the average performing students, encouraging students to work independently without interaction. শুদ্ধ উত্তৰ using differentiated instruction to meet the needs of all students. Next, which of the following is not a barrier to inclusive education? তলৰ কোনটো inclusive educationৰ barrier নহয়? Lack of teacher training, positive attitude toward diversity, inaccessible infrastructure, negative societal attitudes. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব positive attitude toward diversity. Next, what is the primary benefit of inclusive education? Inclusive education or primary লাভ কি হয়? Increase competition among students, improved learning outcomes for only high achieving students, development of empathy, collaboration and mutual respect, reducing the diversity of the classroom. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব development of empathy, collaboration and mutual respect. Next, in an inclusive classroom, the role of assistive technology is to what? যদি আমি inclusive classroomৰ প্ৰসংগত কথা কওঁ তেতিয়াহ'লে assistive technologyৰ ভূমিকা কি হয়? Provide exclusive tools for students with disabilities only, replace the need for teachers, support diverse learners in accessing the curriculum, focus solely on physical disabilities. শুদ্ধ উত্তৰ support diverse learners in accessing the curriculum. Next, which strategy best promotes inclusivity in a classroom? তলৰ কোনটো strategy বা কৌশলে inclusivity classroomত বহুত বেছি promote কৰে? Streaming students by ability, encouraging peer tutoring and collaborative learning, setting rigid expectations for all students, using a standardized teaching approach for everyone. শুদ্ধ উত্তৰ encouraging peer tutoring and collaborative learning. Next, the concept of inclusive education is based on which principle? Inclusive education is a concept. এইটো তলৰ কোনটো নীতিৰ আধাৰত সৃষ্টি হোৱা? Equality and equity in education, segregation of students based on abilities, exclusive education for gifted learners, uniformity in curriculum delivery. শুদ্ধ উত্তৰ equality and equity in education. Next, which of the following best describes the philosophy of inclusive education? তলৰ কোনটোৱে inclusive educationৰ philosophy ধুনীয়াকৈ বৰ্ণনা কৰিছে? Teaching methods should be the same for all students. Education should cater to the needs of diverse learners in one system. Special education should replace mainstream education. Only students with disabilities need support in schools. শুদ্ধ উত্তৰ education should cater to the needs of diverse learners in one system. Next, who introduced the concept of least restrictive environment in education? তলৰ কোনজনে এই কনচেপ্টটোক ডেভেলপ কৰিছে? কনচেপ্টৰ নাম least restrictive environment in education. John Dewey, Individuals with Disabilities Education Act IDEA, Lev Vygotsky, Jean Piaget. শুদ্ধ উত্তৰ Individuals with Disabilities Education Act IDEA. Next, what does inclusion mean in the context of education?
যদি আমি এডুকেশ্যনৰ প্ৰসংগত কথা কওঁ ইনক্লুজনে কি বুজায় placing all students in the same classroom without support, providing a supportive environment that meets diverse needs, segregating students with special needs into special schools, focusing only on academic achievements, শুদ্ধ উত্তৰ providing a supportive environment that meets diverse needs. Next, the Salamanca Statement 1994 emphasized what? Salamanca Statement যেটো 1994ত আহিছিল এটো কিহত গুৰুত্ব দিয়ে segregated education for children with disabilities, mainstreaming students with disabilities only if they excel, ne education as a fundamental right for all irrespective of disabilities, ne prioritizing gifted education over inclusive systems. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব education as a fundamental right for all irrespective of disabilities. Next, which theoretical framework is most associated with inclusive education? তলৰ কোনটো theoretical framework inclusive educationৰ লগত খুব বেছিকৈ জড়িত behaviorism, social constructivism, psychoanalysis, classical conditioning. শুদ্ধ উত্তৰ social constructivism. Next, in the context of inclusive education, equity refers to what? Inclusive educationৰ প্ৰসংগত equity কি বুজায়? Providing the same resources to all students, ensuring all students receive what they need to succeed, treating all students exactly the same, eliminating diversity in the classroom. শুদ্ধ উত্তৰ ensuring all students receive what they need to succeed. Next, the concept of inclusive education supports the idea of what? Inclusive education is a concept. এটো কি idea মানে support কৰে? Viewing diversity as a resource, not a challenge, focusing only on students with special needs, teaching through a fixed and uniform curriculum, limiting classroom participation for students with disabilities. শুদ্ধ উত্তৰ viewing diversity as a resource, not a challenge. Next, which international declaration promotes inclusive education? তলৰ কোনটো international declaration inclusive education promote কৰে? Universal Declaration of Human Rights 1948, Dakar Framework for Action 2000, Salamanca Statement 1994, Kyoto Protocol 1997. শুদ্ধ উত্তৰ Salamanca Statement 1994. Next, what is the role of teachers in inclusive education? Inclusive educationত শিক্ষকৰ ভূমিকা কি থাকে? To implement differentiated instruction tailored to each student's needs, to focus solely on high achieving students, to create a uniform learning environment for all students, to prioritize students without disabilities. শুদ্ধ উত্তৰ to implement differentiated instruction tailored to each student's needs. Next, what does differentiated instruction mean in the context of inclusive education? Inclusive educationৰ প্ৰসংগত differentiated instruction কি বুজায়? Teaching all students using the same methods, adapting teaching strategies to meet the diverse needs of learners, segregating students based on their abilities, providing extra resources only to students with disabilities. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব adapting teaching strategies to meet the diverse needs of learners. Next, the term Universal Design for Learning UDL in short is associated with what? Universal Design for Learning কিহৰ লগত জড়িত? A fixed curriculum for all students, designing flexible learning environments to accommodate all learners, creating separate learning tracks for students with disabilities, standardized testing for inclusive education. শুদ্ধ উত্তৰ B. Designing flexible learning environments to accommodate all learners. Next, what is the meaning of least restrictive environment? Least restrictive environment LREৰ meaning to কি?
providing education to students with disabilities in separate classrooms, integrating students with special needs into mainstream classrooms as much as possible, restricting access to mainstream education for students with special needs, limiting social interactions between students, integrating students with special needs into mainstream classrooms as much as possible. Next, the term Individualized Education Program IEP refers to what? Ki bujai. A general plan for all students in a school, a personalized plan designed to meet the specific needs of a student with disabilities, a program for gifted students only, a curriculum designed for physical education. Hudhautor hobo. A personalized plan designed to meet the specific needs of a student with disabilities. Next, what does the term inclusion signify in education? এই যে term inclusion শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত কি বুজায়? Exclusively focusing on students with disabilities, segregating students based on their academic abilities, educating all students together in a supportive environment, providing a different syllabus for every student. Hudhautor, educating all students together in a supportive environment. Next, the term equity in inclusive education refers to what? Inclusive educational ক্ষেত্ৰত education কি বুজায়? Treating every student in the same way, providing equal resources to all students regardless of their needs, ensuring all students receive the support they need to succeed, focusing only on students with disabilities. Hudhautor, ensuring all students receive the support they need to succeed. Next, assistive technology in inclusive education means what? Assistive technology inclusive educational প্ৰসংগত কি বুজায়? Gadgets designed for entertainment purposes, technology used to assist teachers in administrative work, tools and resources used to support students with disabilities in learning, advanced technology used only in special education schools. Hudhautor, tools and resources used to support students with disabilities in learning. Next, what does barrier-free environment refer to in inclusive education? Barrier-free environment ki bujai? Schools without any restrictions for students, physical, social and cultural accessibility for all students, schools with no rules or regulations, separate environments for students with disabilities. Hudhautor, physical, social and cultural accessibility for all students. Next, the term mainstreaming refers to what? Mainstreaming a শব্দই কি বুজায়? Removing students with special needs from general classrooms, placing students with disabilities in regular classrooms with minimal support, integrating students with disabilities into regular classrooms with proper accommodations, creating separate schools for students with disabilities. Hudhautor, integrating students with disabilities into regular classrooms with proper accommodations. Next, what is multi-sensory learning? Multi-sensory learning to ki hoy? Teaching that uses only visual aids, an approach that engages multiple senses like sight, sound and touch, a teaching method restricted to auditory learners, learning through one dominant sensory channel. Hudhautor, an approach that engages multiple senses like sight, sound and touch. Next, who is known as the father of inclusive education? Father of inclusive education বুলি কাক কোৱা হয়? John Dewey, Frederick Froebel. It doesn't have a single founder, it evolved through collective efforts. Lev Vygotsky. Hudhautor, it doesn't have a single founder, it evolved through collective efforts. Next, who is considered the proponent of zone of proximal development, which underpins social constructivism in inclusive education? G. Piaget, Lev Vygotsky, B.F. Skinner, Howard Gardner. Hudhautor, Lev Vygotsky. Next, who introduced the concept of universal design for learning in education? Kune anisile? David H. Ross, John Dewey, Howard Gardner, Maria Montessori. David H. Ross. Next, the multiple intelligence theory, which promotes the idea of catering to diverse learners in an inclusive classroom, was proposed by whom? Kune onaitu?
Lev Vygotsky, Howard Gardner, B.F. Skinner, Paulo Freire, শুদ্ধ উত্তৰ Howard Gardner. The proponent of experiential learning, which supports inclusivity by emphasizing learning through experiences, is what? কোনে এইটো আনিছিলে যি ইনক্লুজিভিটিক ছাপোৰ্ট কৰে এক্সপেৰিয়েঞ্চিয়েল লাৰ্ণিং? ডেভিড কল্ব, জি পিয়াজে, এলবাৰ্ট বান্দুৰা, এৰিকসন, ডেভিড কল্ব. Next, who is associated with the development of the ecological systems theory relevant to understanding the environmental context of inclusive education? Ecological system theory কোনে অনা যিটো ইনক্লুজিভ এডুকেশ্যনৰ মানে প্ৰসংগত বহুত সহায় হয়? ব্ৰন ফেন ব্ৰেনাৰ, লেভ ভিগটস্কি, জন ডিভি, জেৰম ব্ৰুনাৰ. ব্ৰন ফেন ব্ৰেনাৰ. নেক্সট, who is often referred to as the father of modern education and influenced the philosophy of inclusive education. কাক কোৱা হয় ফাদাৰ অফ মডাৰ্ণ এডুকেশ্যন বুলি? ফ্ৰেডৰিক ফ্ৰবেল, পিয়াজে, ডিভি নে মণ্টেছৰী? শুদ্ধ উত্তৰ ডিভি. নেক্সট, দ্য কনচেপ্ট অফ ডিফাৰেঞ্চিয়েটেড ইনষ্ট্ৰাকশ্যন ৱাজ পপুলাৰাইজড বাই হুম? ডিফাৰেঞ্চিয়েটেড ইনষ্ট্ৰাকশ্যন কোনে পপুলাৰ কৰিছিল? কেৰল এণ্ড টমলিনছন, হাৱাৰ্ড গাৰ্ডনাৰ, মাৰিয়া মণ্টেছৰী, লেভ ভিগটস্কি. কেৰল এণ্ড টমলিনছন. Next, who developed the idea of scaffolding, which is widely applied in inclusive education by teaching? Lev Vygotsky, Jerome Bruner, B.F. Skinner, G. Piaget, Jerome Bruner, শুদ্ধ উত্তৰ. The proponent of the pedagogy of the oppressed, emphasizing education as a tool for liberation and inclusion. কোনে পেডাগজি অফ দ্য অপ্ৰেছ এই কনচেপ্টটো আনিছিলে যাৰ দ্বাৰা লিবাৰেশ্যন মানে শিক্ষাক এটা লিবাৰেশ্যনৰ টুল বা ইনক্লুজনৰ টুল হিচাপে ব্যৱহাৰ কৰা হয়? পল ফ্ৰেৰি, এলবাৰ্ট বান্দুৰা, লেভ ভিগটস্কি, জন ডিভি. শুদ্ধ উত্তৰ পল ফ্ৰেৰি. নেক্সট, ইন উইচ ইয়েৰ ৱাজ দ্য সালামাঙ্কা ষ্টেটমেণ্ট অন ইনক্লুজিভ এডুকেশ্যন এডপ্টেড? 96, 99, 94, 2000. শুদ্ধ উত্তৰ 1994. The Individuals with Disabilities Education Act IDEA কেতিয়া আনা হৈছিল? 1965, 75, 80, 90, 1975. In which year did UNESCO publish the Education for All EFA Declaration emphasizing inclusive education? 1990, 1994, 2000, 2010, 1990. The Right of Children to Free and Compulsory Education Act RTE was enacted in India in which year? 2002, 5, 9, 12. শুদ্ধ উত্তৰ 9. The concept of universal design for learning UDL was first formalized in which year? 1990, 95, 2000, 2004. শুদ্ধ উত্তৰ 2000. Next, in which year was the Convention on the Rights of Persons with Disabilities CRPD adopted by the United Nations? 1995, 2000, 2006, 2010, 2006. Next, when was the Education for All Handicapped Children Act passed in the United States, which later evolved into IDEA? 1965, 97, 1975, 1985. শুদ্ধ উত্তৰ 1975. Next, the Dakar Framework for Action, which reaffirmed the global commitment to inclusive education, was adopted in which year? 1994, 2000, 2005, 2010, 2000. In which year did India ratify the United Nations Convention on the Rights of Persons with Disabilities UNCRPD? 2006, 7, 8, 9, 2007. When was the Persons with Disabilities Equal Opportunities Protection of Rights and Full Participation Act passed in India? 1995, 1995, 2005 to 2010. শুদ্ধ উত্তৰ 1995. Which of the following is not a feature of inclusive education? তলৰ কোনটো inclusive educationৰ feature নহয়? Celebrating diversity in the classroom, segregating students based on their abilities, providing equal opportunities for all learners, promoting participation and reducing exclusion. Segregating students based on their abilities to নহয়. One key feature of inclusive education is what? Direct উত্তৰলৈ যাওঁ. Flexible teaching methods tailored to diverse needs.